Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, марша догӀийла. Шадерш. Абу Къудам ву хьававе, ша хьаве, чувели. Абу Къудаме цӀа дуьхьал ладогӀар ду вай, иншааллахӀ, тӀаккха цул тӀаьхьа Абу Къудаме йиш яра, иншааллахӀ, хаттаршна жоп луш, иштта дистхуьлуш ду вай, иншааллахӀ. Абу Къудам, тхо хьоьга ладугӀуш ду гӀо, иншааллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. АллахӀ سبحانه وتعالى шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Баккъала и нах, боху АллахӀ سبحانه وتعالى, дезаш болу, лууш болу, Алло. бусулбачу нахана юккъахьа боьхалла ял. АллахӀа боху سبحانه وتعالى, баккъала а и нах шаьш дезаш берша, боьха долуш долу хӀума даржа бусулбачу нахана юккъахь, ийман диллинчу нахана юккъахьа, боьха долуш долу, эрча долуш долу хӀума даржа лууш берша, царна لهم عذاب أليم في الدنيا, дуьнен чохьа лазаме долуш долу Ӏазап хир ду царна, эхартахьа Ӏазап хир ду царна. ХӀара аяташ диссар бахьана Ӏелимнаха Ӏаишата пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хӀусамнана хилла, оцу мунафикъ наха оцу Ӏаишатан тӀе харцо кхоьллина, харц некъ цо лелабина бохуша, и доцург цуьнан тӀе кхоьллинчу хенахьа, лекха сийлахьчу АллахӀ Дала и цӀена хилар билгал а дина, цуьнгара цара бохуш дерг даьлла ца хилар билгал а деш, цул тӀаьхьа и хӀума даржа лууш хилла болуш болчу нахана хир болу бекхам билгал а боккхуша доссийна ду иза. ХӀара аятта Ӏаишат хьокъехь доьссина далахьа а, хӀара аятта я кхидолуш долу, муьлхха а долуш долу аятта иза и болх беш волуш волу стагана, цу аятан кӀел догӀуш долуш долу хӀума деш волуш волу стаганна муьлххачунна а догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча Къуръанангахьа лелаеш правила ю: العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب аьлла. Къуръане хьадеана долуш долчу аятан тергам бара иза, оцу хьадеана аяте хьаьжжина ду хьуна, и доьссина хилла долуш долу бахьананца дац хьуна иза аьлла. ТӀаккха хӀара аятта вай тахана хьахдар хӀун бахьана ду? Тахана бусулбачу нахана юккъахьа эрча дерг, боьха дерг даржа деша нах бу. Харцо тӀекхуллуш нах бу бусулбачу нахана. Я и харц дацахь а, боьха долуш долу, эрча долуш долу хӀума и нахана юккъе даржа деш бу. Ткъа и даржа дара тахана чӀогӀа атта а даьлла иза. Тахана хьан телефон чохь цхьа пӀелг тӀе таӀийчхьана, дуьне мел ду дӀадодуш ду хьан иза. Иза боккха кхерам болуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ سبحانه وتعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة. И боьхалла яржа лууш болуш болу нах аьлла цо. И боьхалла яржош бершам тӀех кхин а чӀогӀа хьакъ долуш бу. И боьхалла бусулбачу нахана юккъахь, ийман диллинчу нахана юккъахь и яржа лууш волуш волу стагга а, цунна дуьнен чохь лазаме Ӏазап ду цунна, эхартахь Ӏазап хир ду цунна. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. АллахӀана дика хаьа, шуна ца хаьа, боху АллахӀ سبحانه وتعالى. Иза АллахӀана дика хаьа бохуш дерг хӀун ду, шуна ца хаьа бохуш дерг? Оцу адамо цхьа харцо кхоьллина, цхьа харц дерг бусулба стагана тӀехь даржа а дина, цул тӀаьхьа цунна хилла долуш долу зе, цуьнан тӀаьхьало АллахӀана дика хаьа хьуна иза боху, шуна ца хаьа цунах долуш долу зе. Иштта кхечу агӀор аьлча, Ӏайшат хьокъехь аьлча, иза АллахӀа иза цӀена яра шуна оцу мунафикъ наха дуьйцуш долуш долчу хӀуманах боху. Шуна ца хаьа иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تؤذوا عباد الله ولا تعيروهم». АллахӀан лайшна зе ма де, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан лайшна зе ма де, и царна уьш юьхьӀаьржа хӀиттош долуш долу хӀуманаш а ма леладе. «ولا تطلبوا عوراتهم». Оцу бусалбачу нехан сакхташна тӀаьхьабовлий ма лела. Бусалба нехан сакхташна тӀаьхьабовлий ма лела. «فإنه من طلب عورة أخيه المسلم». Нагахь санна цхьаъ шен бусалба вешин сакхтана тӀаьхьа а ваьлла, цуьнан ледарлонна тӀаьхьа а ваьлла, и нахала даккха лууш, иза юьхьӀаьржа хӀотто лууш, и нахала вала лууш, иза лелаш валахьа, АллахӀ субхьанаху ва таӀала оцу стеган сакхт а, оцу стеган ледарло нахала йоккхур ю хьуна, «حتى يفضحه في بيته», шен хӀусам чохь иза валахьа а, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана мел чӀогӀа атта даржадо бусалбачу нахана тӀехь доцург. Бусалба нахана тӀехь харц дерг хуьлу, я бусалба стага дина доцуш долуш долу хӀума цо дина бохуша, и хӀуманаш даржадо наха, и боьха дерг. Цул а эрча дерг ду цхьа хьарам некъ лелош болуш болу нах баржабар, зударий баржабар, хьенех зина деш ю боху бохуша, и дӀай-схьайкхуьйсуша, и нахана юккъехь даржадеш, цуьнах баккхий бебеш, и даржа мел даьржа цуьнах самукъа долуш. Ткъа и санна болуш болчу нахана хаийла, АллахӀа бохуш дерг цу юкъа шаьш бохуш буй: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Шаьш дезаш берша боьхалла яржа, зина даржа, я вон долуш долу хӀума даржа, ийман диллинчу нахана юккъехь царна лазаме долуш долу Ӏазап ду хьуна. Тахана ахь ваха а вахана цхьа хӀума яржийна, хьенех зина деш нахаца лелаш ю хӀара аьлла, ахь иза дӀасакхоьссинехь, ахь хьайн оцу хӀуманна виъ теш ца валавахь, ахь бохуш долуш долчу хӀуманна ахь виъ теш ца валавахь, и хьенех зина деш ю аьлла, хьуна шариӀатехь 40 гӀаж тухуш ю. 80 гӀаж тоха езаш ю. И ду дуьнен чохь долуш долу, лазаме долуш долу, лазош долуш долу Ӏазап бохуш дерг АллахӀ Дала хӀокху аятенгахь. ТӀаккха тахана стагана бен ца хета, хӀунда ца хета? Цунна деш таӀзар доцу дела. Тахана шен луъург дуьйцуш а, шен луъург лелош а, шен луъург а даржош бу, цунна дин агӀора царна шайн догӀуш долу таӀзар деш доцу дела, хӀуъа а нахана юккъехь даржадо, хӀуъа а нахана юккъехь дийца а дуьйцу, хӀуъа а нахана тӀе кхолла а кхуллу. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». ХӀай нах, хӀай нах, шаьш маттаца ийман диллина, ийман шайн даг чу дахана боцуш болу. «لا تغتابوا المسلمين», бусалбачу нахана гӀийбаташ ма де боху. «ولا تتبعوا عوراتهم», церан сакхташна тӀаьхьа а валий ма лела. Бусалба нехан сакхташа, бусалба стеган сакхт нахала даккха гӀерташ ма лела боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Хьо нагахь санна хьайн бусалба вешин сакхт нахала даккха гӀерташ, цунна тӀаьхьа а ваьлла хьо лелахь, АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттор ву хьуна хьо, хьайн хӀусамехь хьо Ӏаш валахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза вайн тахана гуш а ду и масал царний. Нахана доцург кхуллуш, нахана тӀехь доцург дуьйцуш лелаш волу стаг хьо дӀахьаьжча, и ша нахана цо дуьйцуш долу хӀуманал а эрчо долуш долу хӀума леладеш караву хьуна и стаг. Цунна, цо-м тидам ца бо цуьнан, амма АллахӀ Дала иштта ша нахана тӀехь цо дуьйцуш долу хӀуманца шена бекхам бо цу стагана, шена хаа ца хууш. Кхечу аятехь АллахӀа боху, субхьанаху ва таӀала: «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا». И нах, боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, зе деш болуш болу, ийман диллина болуш болу боьрша нахана, ийман диллина хила болуш болу зударшна зе деш болуш болу нах, «بغير ما اكتسبوا», цара дина доцуш долчу хӀуманца, цара дина бохуш, бусалба нах, муъмин нах, боьрша стаг, зуда цӀена долуш долчу хӀуманах, царна тӀехь доцург дуьйцуш волуш волу стаг, «فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا». Иза цо билггала харц дерг кхоьллина, цо билггала долуш долу къа латтадина цо, боху шена АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Ибн Касир, Дала къинхетам бойла цунах, хӀокху аяташна тафсир деш боху: «وهذا هو البهت البين». Иза ду хьуна билггала долуш долу харцо кхоллар ду хьуна иза, «أن يحكى أو ينقل عن المؤمنين والمؤمنات ما لم يفعلوه». Оцу стаго дийцар, цхьана стаго дийцар, бусулбачу наха ийман диллина болуш болу боьрша нах хилийла, ийман диллина болуш болу зударшах цо дийцар ду хьуна, ما لم يفعلوه على سبيل العيب والتنقص. Цара дина доцуш долу хӀума дийцар ду хьуна иза, уьш сакхт бохуш, уьш лахара хетойтуш лелош долуш долу хӀума. Уьш лахара хетайта, уьш кӀеззиг хетайта, церан сакхт даккха гӀерташ лелош долуш долу хӀума, иза ву хьуна ийман диллина болуш болчарна зен деш верг, боху АллахӀ Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата дийцина долуш долу хьадисехь боху, Элчано шен сахьабашка хаьттира: «أي الربا أربى عند الله؟» АллахӀан гергахь уггар чӀогӀа риба, тӀех лакхара йолуш йолу риба хӀун ду хаьий шуна аьлча, сахьабаша элира: «АллахӀна а, Цуьнан элчанна а дика хаьа-кх», элира цара. АллахӀна а, Цуьнан элчанна а дика хаьа аьлча, Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أربى الربا عند الله استحلال عرض امرئ مسلم». ثم قرأ: «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات». Уггар а АллахӀан гергахь уггар йоккха йолуш йолу риба, уггар къа долуш долу, хьарам долуш долу хӀуманах ду хьуна бохург ду иза, ахьа хьайн бусулба вешин сий хьанал даккхар, хьайн бусулба вешин сий тӀе кхийдар, хьайн бусулба вешин сий дойуш долу хӀума дийцар, цул тӀаьхьа аят дийшира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا». Муъмин нахана, муъмин зударшна а зен деш верг, цара дина доцуш долчу хӀуманца цара бухӀтан дина хьуна, билггал долуш долу къа а латтийна хьуна цара шайна, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ӏумар, АллахӀ реза хуьлда цунна, Ӏумар ибн ал-Хаттаба халиф волчу хенахь, хӀара аяташ доьшуш чӀогӀа дагах кхетта хилла-кх цунна и аят. Бусулбачу нахана, ийман диллинчу нахана зен деш берчарна, царна къа ду хьуна цара дина долуш долчу хӀуманна аьлча, Убай ибн КаӀб волчу а вахана, цуьнга аьлла-кх цо: «Я Аба Мунзир, — аьлла цо, — и аяташ дешша ша, и аяташ ма чӀогӀа дагах кхаьччи, ма чӀогӀа дӀалаьцна ша цу аяташ. Ша оцу нахана тоха а туху ша, ша царна таӀзар до ша», — аьлла-кх цо, хӀунда аьлча Ӏумаран бакъо йолуш долу хӀума дара иза. Шен пачхьалкхехьа зуламаш ца леладайтар, шен пачхьалкхехь низам лардар Ӏумаран хьакъ юкъа догӀуш дара иза. ХӀеттехьа а шен Делах кхерар чӀогӀа долу дела, шен ийман чӀогӀа долу дела, ша нийсо чӀогӀа еш хилла волу дела, Ӏумара са сагатдина, ийман диллина болуш болчу нахана зен деш берш аьлла аят дешча ваха а вахана, аьлла-кх цо Убай ибн КаӀбига: «Ша ма ву оцу нахана тухуш а, цу нахана таӀзар деш дан дезачун», аьлча, «Хьо цу юкъа вогӀуш вац хьуна», аьлла цуьнга Убай ибн КаӀбас. «Хьо цу юкъа вогӀуш вац хьуна, хьо царна гӀиллакх Ӏамадеш верг ма ву хьо, хьо царна нийса дерг хьоьхуш верг ма ву хьо», аьлла цо. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха хӀара аяташ мунафикъ хьокъехь диссина хилла аьлла, и хӀун мунафикъ нах бу хьуна аьлча, пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударий шайн гӀуллакхе арабовлуш хилла, шайн хьаштало кхочушъян. Иштта и зударий арабевллачу хенахь, шайн дӀахьулбелла уьш боллушехь, уьш арабевлча, царна тӀаьхьабевлла, уьш царна дезаш доццушехь, царна тӀаьхьа а бовлий, царна иштта цхьа муьшкаш еш, царна, муьшкаш яр бохург ду, царна цхьа хӀинца тахана цхьа жахӀилчу наха муха леладо, зуда йоцуш гича я цхьа йоӀ йоцуш гича, цунна цхьа хичаш еш, цунна цхьа шок тухуш, я цунна бӀаьрг таӀ беш, иштта и хӀуманаш леладеш, мунафикъ наха иштта цхьа хӀуманаш леладечу хенахь, церан хьокъехь ду аьлла цхьаболчара аяташ АллахӀа диссийна долуш долу, и хӀума лелош хилла болуш болчу наха билгал долуш долу къа латтийна хьуна шайна аьлла. ТӀаккха Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيما رجل أشاع على رجل مسلم كلمة وهو منها بريء». Муьлхха а волуш волу стаго шен бусулба вешина тӀехь, шен бусулба вешин хьокъехь цо цхьа дош даржадахь, и цо даржош волуш волу стаг цӀена а волуш цу хӀуманах, цо и харц дерг тӀекхоьллина волуш волу и бусулба стаг цунах цӀена а волуш, иза оха дуьнен чохь цунна иштта даржа а лууш, цунах лаьцна и хӀума дийца лууш, цо и хӀума дахь, «كان حقا على الله تعالى أن يرميه بها في النار». АллахӀан тӀехь хьакъ ду-кх хьуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и стаг цо дийцина долуш долу хӀуманца и жоьжахати чу кхоссар. Цул тӀаьхьа и аят дийшира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дуьххьара деш долу: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Баккъала а лууш берш, ийман диллинчу нахана юкъахь боьхадерг даржа лууш берш, царна дуьнен чохь лазаме Ӏазап ду царна, эхартахь Ӏазап хир ду царна аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху: «من سمع سمع الله به يوم القيامة». Аьлча и бохург хӀун ду? Нехан сакхташ нахала а девлла, нахана юккъахь дийцар дезаш волуш волу стагга, тахана нахана юккъахь долуш долу сакхташ, нахана юккъе уьш даржа а даьржина, уьш дийца лууш, уьш даржош волниг, кханалечу къематдийнахьа долу халкъана хьалха АллахӀ субхьанаху ва таӀала йоӀ Ӏаьржа хӀоттош оцу стеган сакхташ нахала догӀур ду цуьнан. Тахана хӀара хӀума чӀогӀа вайна юкъахь даьржина хӀума ду хӀара. Стагга, вайна ма-хаъара, цхьа къа латоза я цхьа хьарам некъ лелабаза ца хуьлу аттачу хьолехь. И стагга дине а вогӀий, и динехь нисвелла, хьарам долуш долу хӀума Ӏаддитина, ислам дин тӀе а вирзина, и дӀахӀоьттинчу хенахьа, тахана аьттонаш бан ма буй, интернет ю, телефонаш ю, цхьана замангахь 10 шо, 20 шо хьалха оцу стеган цхьа хилла долуш долу сакхт, я цуьнан цхьа эрча долуш долу сурт, я цуьнан цхьа эрча йолчу меттахь и снимать дина йолуш йолу хӀума, и нахала а йоккхий, и стаг тахана цхьа ислам динан пайде хилча, шен къоман цхьа пайде ваьлча, ямартхоша, хьагӀан дайша, цхьа хӀума ца лалуш болуш болу, бусулбачу нахана дика хилча ца лалуш болуш болу ямартчу наха и стага сакхташ нахала даха буьйлало уьш. Хьенех иштта хилла ву, хӀара оккхахь иштта хилла ву, оккхахь сакъоьруш хилла ву, оккхахь я наркоман хилла ву, оккхахь я алкаш хилла ву бохуша, оцу стаго тоба а дина, Делан дуьхьа дохко а ваьлла, хӀора буьйсанна шена гечдар а доьхуш дитина хилла долуш долу къа, хьо тахана и къа кхайкхош ву хьо. Цундела хӀара ша долу хӀума стагана хаа деза, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуша, АллахӀ Дала йоӀ Ӏаьржа хӀоттор ма ву цхьана дийнахь. Тахана хьо дуьнен чохь ца хӀотта, кханалечу къематдийнахьа, уггара а де эшначу хенахьа йоӀ Ӏаьржа хӀоттор ма ву иза. Стаго тахана тоба а дина, дохко а ваьлла, дӀадаьлла долуш долу хӀума, цо АллахӀе шен хӀора буьйсанна гечдар а доьхуш, сагатдеш долуш долу къа, ваха а воде, цхьанхьа хьа а лохе, хьа а охке, иза нахала воккхуш, иза дӀакхайкхош. Тахана нахана юкъахь боьхадерг, эрчадерг даржадара иза цхьа Ӏадате а дирзина дӀахӀоьттина, хӀинццалца вайн къоман юкъахь цхьа эхье, бехке хеташ хилла долуш долу хӀумнаш тахана нахана юкъахьа нормально хӀума хеташ ду иза. Бен дӀа а ца хета иза. Зударшна гича а бен ца хета, ден-нанна гича а бен ца хета, воккхачунна гича а бен ца хета. Цхьана группа чохь балахь а цу чу а уьш кхуьссу, массо а метте йолу интернет чу а уьш хӀуьтту иза. СубхьаналлахӀ, кхин хӀун ду иза, боьхадерг даржа лаар бен. Оцу стеган сакхташ нахала а догӀуша, уьш даржа лаар бен. ТӀаккха хӀокху прямой оцу аятан кӀел ма воду и стаг, оцу кепара хӀума лелош волуш волу стаг. Иза мегар долуш хӀума дац иза. Цхьа хӀума хаа деза, оцу стаго ваха а вахана цхьана стеган сакхт, цул а эрчадерг ду зинаш, я цӀармат болуш болу зударий, я кхидолуш долу хьарам долуш долу хӀумнаш даржадар кхин а чӀогӀа доккхадерг ду иза. Тахана стагана мотт мега ша цхьа видео цхьанхьа дӀа а тесна, цхьа боьха эрча долуш долу хӀума, я цхьана стаго цхьана замангахь къинош летийна, цо тоба дина дохко ваьлла йолуш йолу хӀума, нахана йицъелла йолуш яц хӀума, нахана юккъе юханехь калла а яьккхина, нахана юккъе и калла а яьккхина, нахана юханехь и дага а ихойтуша, и нахана юккъе даржош бахьана хӀоттийна волуш волу стагга, цо хӀокху хьадисана ойла еза. Нагахь санна ахь цхьа эрча долуш долу, боьха долуш долу, нах къа латош долуш долу хӀума хьо бахьана долуш, и дӀа а дахьийтина, и даржа а дина, цул тӀаьхьа хьайн телефон цӀанйина, хьайн телефон чохь ца хилчахьана, хьайна хӀумма а ца хеташа, хьайн чурчангахь кхин тӀехь хетар хиларца дӀа а яьккхина, я къайлах-къулах цхьанхьа левый аккаунт дина, левый ник яздина, цхьанхьа иза нахала а яьккхина, интернет чу а хӀоттийна, хьо паргӀат ваьллехьа, хьуна хӀокху хьадисан ойла йойла ахьа, хьо паргӀат ваьлла воций, къематде даллалц и видео ахь яржийна йолуш йолу, боьха йолуш йолу, эрча йолуш йолу лелаш мел ю, хьан шоччуьнга хьийзаш юй. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا». Цхьана стаго нагахь санна цхьана дикачу хӀумане адам кхайкхахьа, цхьана дикачу хӀуманна тӀекхайкхахьа, масалан, духьа ламаз дар хилойла, тахӀажжуд ламаз дар хилойла, Къуръан дешар хилойла, я муьлхха долуш долу суннатан цо цхьана Ӏамалан, дикачу Ӏамалан, цхьана дикачу балхан цо тӀенисвина, я цхьа дика долуш долу хӀума цо нахана юккъе даржа а дина, Оцу цо даржийна долуш долчу хӀуманца оцу наха Ӏамал еш мел ю, оцу наха еш йолуш йолу Ӏамал оцунна тӀаьхьа мел вогӀучунна цунна ял хуьлуш ю хьуна, и Ӏамал еш болчарна цхьа а хуьлуш зе доцуш боху. ШолгӀа долуш долу дакъа: «ومن دعا إلى ضلالة», тиларе кхайкхинчо, тиларе, эрча долуш долчу бидӀате я боьха долуш долу хӀума даржо, Ӏалашо йолуш и нахана юккъе дӀахӀоьттичо, «كان عليه من الإثم», цунна къа хир ду хьуна, «مثل آثام من تبعه», и хӀумане хьоьжуш я и цо аьлла долуш долу хӀума деш къа мел латош волуш волчу стагана хуьлуш долу къа, церан къан цхьа а эшам боцуш, оцу стагана изза и къинош хьакхочур ду хьуна. Цундела хӀокху хӀуманна ойла ян еза дика бусулба стаго. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «Банкрот мила ву хаьий шуна?» — аьлла-кх цо сахьабашка. «Банкрот вахнарг мила ву хаьий шуна?» Аьлча: «Я РасулаллахӀ, шегахь цхьа а даьхни, доьзал цхьа а боцуш верг ву-кх шайн гергахь иштта цхьа банкрот верг», — аьлча: «ХӀан-хӀа, — аьлла цо, — и вац шуна. Къаналерчу къематдийнахь лаьмнаш санна ша йина шорта Ӏамалш йолуш, хьа а валийна, хьенехан тоьхна, хьенехан зулам дина, хьенехан доцург кхоьллина, гӀийбат дина, и ша долу диканаш дӀа а деккха, шегахь кхин цхьа а дика дисна а доцуш, жоьжахати чу кхуссур верг, и ву шуна билгал волуш волу банкроте вахнарг», — аьлла. Цундела тахана хӀораммо ойла ян еза, ша цхьа хӀума даржочу хенахь, и шегара дӀадаьллачхьана паргӀат а ваьлла, Ӏа ца веза иза. Ахь бахьана хӀоттийна боьха долуш долу хӀума бусулбачу нахана юккъе даржа. ВаллахӀи, хьо АллахӀан гергахь жоьпаллехь ма ву хьуна, и хӀора а стаго хьажа а хьожуш, и хӀора а хӀума карладаьккхина, и хӀора а къа нахана юккъехь дӀагуш мел ду, ахь дӀагайтина мел ду, и хӀора цуьнга дӀа мел хьажа болуш болу бӀаьргах къа хьуна хир долуш ма ду, и даржийна волуш волчу стагана. ТӀаккха кӀеззиг хӀуманаш дац уьш. Тахана бен дӀа ца хета наха, накъосто яийтинера я, вевзачо яийтинера я, хьенех зина деш ю боху, хьажахьа хӀокху видеог бохуш, и видеош дӀасакхуьссу, масалан, цу тӀаьхьа билггала цхьа хӀума а ца хуьлу, я цуьнан хьавало теш вац цуьнан. Ткъа АллахӀан гергахь жоп дала дезар ма дуй цунах? Вай ма-аллара, шариӀат далахьара ма оцаьрга къамел дойтур дацара. ШариӀато бохуш долу 90 гӀаж, 80 гӀаж шен букъа ма кхеттехьа, ша цхьана харцо а кхоьллина, бусулба зудчун тӀехь я бусулба стагана тӀехь зина деш ву, я нахаца лелаш ву аьлла, харцо а кхоьллина цо виъ теш вала ца вори, цунна букъ бохбийр бара. И букъ бохбича, 80 гӀаж тоьхна, юха цунна дог догӀур дацара и тайпа хӀуманаш дийца. Тахана шайн луъург дуьйцуш бу, хӀунда аьлча цхьа а таӀзар доцу дела. Амма керстанийн хьокъехь, керстанахьа шайн кхерам хир болуш долу хӀума лардо. Я ша туьрма чу вуллур волуш долу хӀума а лардо, шегара кехат хьадаккха мега аьлла хеташ долуш долу хӀума а лардо, ур-атталла шена 100 рублей штраф тухур ю аьлла долуш долу низам а лардо. Хаза нехан санна чӀогӀа. Керстанаха вахьадихкина долуш долу. Амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала вахьадиллина долуш долу низам а и лардан вай лууш дац тахана, оццала атта доллушехь. Нахана бен ца хета АллахӀ хьокъехь, дин хьокъехь долуш долу хӀума, иза мух-муха хилчи, АллахӀ дозанаша хедийчи вайн бен ца хета. Амма тӀагӀуто, керстанаха вахьадихкина долу дозанаша оцу дозанна тӀе улле ваха а ца ваьхьаш, оцу улле ког баккха а ца ваьхьаш, чӀогӀа лардо. Тахана и санна долуш долу хӀума шариӀате даьккхича, я шариӀате тӀебаккха лууш бац цхьаболуш болу нах. Суна хӀокхунна тӀе ван ца лаий, я суна вукхунна тӀе ван ца лаий, я суна иштаниг везий, я суна вуьшниг везий бохуша, хьо шариӀате ца ван бахьанаш ду ахь лехьош дерг. Хьо кхин цхьа а хӀума а дац. Хьуна хӀун бен ду, Дала а, пайхамар бохуш долчу хӀуманца хьуна кхел еш хилча, шариӀате а вахана хьайн хьакъ хьаэца. Тахана маттехь ду шариӀат деза, пачхьалкх хила езар бусулбанех, маьрша пачхьалкх езар, вай къам маьрша хила а леар, хӀара а леар, валлахӀи, маттехь бен дан ма дац дукхахболуш болчу нехан. ХӀунда аьлча шена тӀе ма кхаьччахьа, и меттехь билгал долу иза, хьо мел чӀогӀа деза хьуна шариӀат, хьо мел чӀогӀа муьтӀахь ву, хьо мел чӀогӀа реза ву АллахӀан шариӀатана. Тахана шариӀатехьа, шариӀат, и цундела коьрта долуш долу шариӀат Ӏалашо вуй, оцу шариӀатский суда ницкъ хилар ду. Цигахьа ницкъ болуша, бусулба пачхьалкхехь йолуш йолу шариӀат ловзарш леладойтур дацара оцу нахе, хӀокхунна тӀе ваха лаий, я суна вукханахьа ваха лаий, я суна цунна тӀе ваха лаий бохуш. Тахана тӀагӀутский судо ваха а вахана хьуна неӀаре цхьа кехат ма деънехьа, суде тӀевоьлла хӀара-хӀара хӀума ду хьуна аьлча, цхьа минот тӀаьхьа вуьссан кхоьруш дӀа а воде, дӀаваханчул тӀаьхьа оцу судан хьалха корта вахьа а таӀбой, делахь цунах къахетар дацара те сох цхьа миска ваьлла, таӀавелла, даима а охьатаьӀна, цхьа къахетта а вуьтур вац теша цара со бохуша, цигахь ма хуьлу хьо муьтӀахь. АллахӀан шариӀатана хӀунда ца хуьлу хьо муьтӀахь? АллахӀан шариӀате кхайкхича-м хьан даа доцучу бахьана ма ца хуьлу, тӀагӀут суьде кхайкхича-м лаьтта ког ца кхочуш дӀаводе дӀа ма хӀутту хьо. ТӀаккха мичахь ду вай шариӀат дезам боху вай, вайн шариӀат хила а лаьа боху вай? ВаллахӀи, хьакъ ма-дду, шариӀат дӀахӀотта реза боцучу наха ма маттехь бен и доцуш. Цундела и санна болуш болчу нахана безаш бу и шариӀатан ницкъ, шариӀат хьукам дан. Хьан ца вогӀуш верг лерг тӀе а лоцу хьавало шариӀате. Цуьнга ловзарш ца леладайта, шен луъу-луъург ца леладайта, низам ца дохадайта. ТӀаккха тахана керста наха охьайиллина хӀун ю ца хууш йолу закон лардеш хилча, АллахӀан дин хӀунда ца лардеш ду, шариӀат хӀунда ца лардеш ду? Ахь теттина нахана тӀе харцонаш а кхуллуша, нахана юккъахь хьайн луъург эрча мел дерг, боьха мел дерг даржа а деш, лела а лелаша, цул тӀаьхьа хьо шариӀате кхайкхича, шариӀате тӀе ца богӀуш бу цхьаберш. Суна ца лаьий, со хӀокхунна реза ваций, со вукхунна реза ваций, суна хӀара хаза ца хетий бохуш. И меттехь вайна хьан билгал долу, вай хьакъикъат юй, вай действительно вайна и мел чӀогӀа деза, вайна билгал долу иза. Яха сийлахь волчу АллахӀа лардойла вай бусулба нахана тӀехь доцург кхолларх а, бусулба нахана, бусулба нехан сакхташа нахала дахарх а. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен ислам дин тола а дойла. والحمد لله رب العالمين. Амин, амин, я АллахӀ. АллахӀ реза хуьлда, Абу Къудам. Абу Къудам, тӀаккха хаттаршна жоп дала аьтто буй? Хаттарна жоп лур ду хуучунна, иншаАллахӀ. Абу Къудам, цхьа дехар ду, вай мелла а цхьа хӀара хеттарш дукха хуьлу, цхьа и максимально цхьа доцу и жоп дала хьажар хуьлу, цхьа дукха дах ца деш, цхьа долу хаттарш хуьлу, цхьа сиха жоп далур долуш. Цхьа мелла а иштта дӀаваха хуьлу, аьтто ма бу. Вежарий, кхуза микрофонаш хьалатинарш буй, цаьрца хеттарш дий ас тӀаккха меттехь, хьадахкийтинарш а, Дала мукъ лахь, кечвар ду иза цхьа деша. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьо гӀийла хеш ву чӀогӀа, хӀинца вистхиларг вари? ЧӀогӀа гӀийла хеш ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дика хеш вуй со? Суна-м вац хьо дика хезаш. Кхечарна муха хеза? Абу Къудам, хьуна дика хезий иза? ГӀийла хезаш ма ву иза, хезаш ма ву иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дала мегар дуй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, де и важа, дӀавогӀна вац со. ХӀинца, Абу Зайд, аса чу масийтаза даийтинера дац, кхин жоп ца лар суна цунах, масалан, хӀокху Европе Ӏаш а волуш, хьо цхьа уллера маьждиг чу воьду хьо, масалан, цига чу хьалха волуш волу саг, делкъан, малхбуза долу ламаза хьалха волуш волу сага, тӀехьажан цхьа бусалба саг сифат долуш ца хуьлу-кх, масалан, юьхь тӀе лезо хьийкхина дац, цхьана а ву, цхьа бусалба сагах тӀаьхьахӀотта желание йолуш ца хуьлу-кх саг. Иштта моментехь, масалан, со масийтаза и саг нисвелча, маьждиг чуьра араваьлла дӀавахана со, цунна тӀаьхьахӀотта, ну, иштта цхьа шеконашкахь хилча, масалан, цхьа сифат ца хилча, цуьнан кхин а ца хилча, цхьа, ну, иштта Далла гергахь муха хьал ду, масалан, цунна тӀаьхьа ца хӀоттар, иштта саган ламазан. Реза хила. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Маьждиг чохь волуш волу стаг ламаз деш, масалан, ламаз девзаш хьалхаваьлла волуш волу стаг, иза нагахь санна мастурул хьал олу-кх цхьа. Цу стеган хьал девзаш вац хьо, цуьнан Ӏакъидат, я и ширк, куфралла деш ву ца хаьа, амма ламаз деш ву гуш ву хьуна иза. Ламаз бусалба стага ма до ламаз, керста стага ца до маьждиг чу, я имам ца хуьлу керста стагах. ТӀаккха, масалан, маж, ша хӀинца маж дӀаяккхар, иза куфралла ду аьлча, иза куфралла ма дац, и маж дӀаяккхар хьарам ду иза, къа а ду иза. Нагахь санна харжам хилча, и стаг хьалха а валуьйтур вацара, къинош летош волуш волу стаг, маж дӀайоккхуш волуш волу стаг. Ну, иштта меттахь ламаз деш хьалхаваьлла стаг ву, хьуна цунна хьал ца девза, хьуна хууш дерг ду, и стаг ламаз деш стаг ву, хьуна. Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз дан деза. Цунна хьал ца девзаш. Нагахь санна билгалвели хьуна иза цхьа керстаналла деш, бусулба воцуш, цхьа хӀума цу стагехь дуй, тӀаккха тӀаьхьа хӀуттур вац цунна, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Хаттар дан мегар дарий ас? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Мегаш ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вош, со чалха. Уккха цхьа турецкий ресторан юккъузахь Инстамбул олуш йолу. Церан хьал муха ду аьлча, лах чохь подвалера ду кху, подвал чохь ламазан чоь ю церан. Цу нисса лекхахь, да, оцу лекхахь, цунна тӀехь, первый этаж тӀехь эр ду кху, мала хӀуманаш ю-кх церан, разный къаркъа ду, кхега, вообще, в общем, да, мала хӀума ю-кх церан цахь. И цу кӀелахь ламаз дан мегаш дуй, цу хьокъехь хӀун эр дара ахь, ваша? АллахӀ реза хуьлийла хьуна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Цу чу ламаз дар хьуна цхьа галдаьлла дац, хьан ламаз нийса ду. АллахӀ реза хуьлийла, ваша. Абу Адам, хьажал, цхьа хаттар ду кхуза. Каково положение человека, донесшего врагам Аллаха на мусульманина, собирающегося принести пользу умме и навредить врагам Аллаха? Короче, мотт тоьхна волу саг вац керстанахьана, бусалба сагана, бусалба нахана пайда бан гӀерташ волу. Цуьнан хьал муха хир ду боху хьо? Делахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьалха къовсам бу, и достоверный ду, дац яра. Делахь, хьадиса, бусалба стаг вер тӀехь, бусалба стаг вер тӀехь, ах дош аьлла, дакъа лаьцна волуш волу стагга, кхалеш къематдийнахьа шен хье тӀе яздина, АллахӀа къинхетамах дог диллина стаг вара аьлла, иштта хье тӀе яздина йолуш валор ву и стаг аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вайн ма хаъара, не то что керста стагана гӀо дар, керста стагана гӀо а деш, бусалба нахана дуьхьала болх беш и стаг валахьама, бусалбачу нахана мотт бечу керста нахана гӀо деш иза валахьа, иза ма керста нахана гӀо дар юкъадогӀуш хӀума ду иза. Музахаратул мушрикин ва муӀаванатухум Ӏалал муслимин аьлла долуш йолу накъид да, дин чуьра аравоккхуш долу белхаш дуьйцуш хьахош ду-кх бусалба нахана дуьхьала керста нахана гӀо дар, царна тӀехӀоттар. ТӀаккха не то что керста нахана тӀехӀоттар, даже бусалба стагана шина стаго а даже вовше гӀо а деш, цаьршимма вовше и стаг ве план йоккхуша, цо хӀара стаг вийнехьа, шиъ хилойла уьш, ворхӀ хилойла уьш, бен дац, уьш хӀора массо а шариӀатехьа, уьш казнить беш бу, вийна волуш волу стагана дуьхьал. Аллаху аӀлам. Вежарий, хаттар долчо хаттар де. Так, кхин дац, тӀаккха хьажал кху боху. Была семья, боху, муж решил жениться ещё раз. Жена поэтому ушла домой. Отец мужа поставил ультиматум дать ей развод. Сын это проигнорировал, за что отец от него отказался. Доллар ваьккхина боху. Этот сын мусульманин, мать русская, приехал из России подростком к отцу в Чечню. Прожил там полжизни. Отец во время одной из последних приватных бесед до ссоры, без свидетелей мужчин, только одна женщина, обещал оставить за сыном квартиру при любых обстоятельствах. Но умер, не сдержав слова и фактически отдав её другим своим детям. Имеет ли этот сын право на квартиру, учитывая, что он рождён вне никаха? Но ему было обещано. И каков правовой статус его жены, ушедшей самовольно, без уважительной причины и талака? Кхийтарий хьуна хаттар? Иза цуьнан масийтта ду оцу юкъадогӀуш хӀума дан, ну, шена и наследствох дерг долуш дер ду-кх цуьнан важно дерг. И наследство цуьнан нагахь санна цо ша хьабохуш дуй, никахь доцуш дуьнен чу ваьлла. Вай хьалха муха хилла, шабашке боьлху бохуш, дӀа а боьлхуш, оцу мечашкаш царна Ӏа а Ӏаш, раз пурах царна, цаьрга и бераш деш, юха цхьаболчара хьан цӀа дала дора-кх уьш, Россехь вина кӀант вуй, йоӀ юй бохуш. Иза шариӀатехь цуьнан бераш лоруш дац иза. И никахь дина шариӀатехь хила ма-деззара, и дуьнен чу ваьлла, и доьзалхо вацахь, и дей я кӀентай бохуш отношенеш церан хуьлуш яц, цуьнан наследство кхочур яц цунна. ХӀунда аьлча иза цуьнан бакъ волуш волу шариӀатехь кӀант вац, и да вац и шиъ. Ткъа цо цхьа обещать динера я ела мега аьллера аьлла, иза цунна цо хьаелла, ша дийна а волуш, масалан, цунна совгӀатана цуьнан дола яьккхина, иза ца хиллехьара ша дарий, так, иза дӀадаьлла хӀинца. Элирий, бохурий тӀехь диссина ду иза цхьа билгал доцуш. А вуьшта как наследство цунна кхочуш яц. Валлаху аӀлам. ТӀаккха важа и цӀене, важа цо кхин цхьа зуда яьлла аьлла, зуда дӀаяхар, цуьнах лаций цхьа доцца ала. ТӀаккха цуьнан хаттар чу. И хӀума чӀогӀа ду тахана нахана юккъе даьржина, стаго зуда ялийча, боларниг йоде дӀайоьдуш. Вообще зудчун дӀаяха бакъо яц, шена дага ма-деана ара а иккхина, зудчо дӀайоьдуш яц. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу хьадис кӀел йоду иза. Ялсамане хьожа кхетар яц цунна цхьа а бахьана доцуш, я развод еха бахьана доцуш, еха йолуш йолу. ТӀаккха тӀе зуда ялийнера аьлла, шариӀатехь дӀаяха бакъо яц цуьнан иза. Цуьнан цӀа яха бакъо яц, муххале и цӀа яханехь, цуьнан майра цунна реза а воцуш, буьйса йоккхуш валахь, вуьйшуш валахь, цуьнан цӀийнда цуьнан оьгӀазвахана а волуш, и зуда малайкашийн неӀалт кӀелахь ю иза. И шен цӀийнда реза валлалц. Аллаху аӀлам. Так, следующий хаттар ду. ЙоӀ маре ца йоьду, ша реза йолниг нисваллалц боху. Цо сатуьйсу, Аллахах кхоьруш волуш, бер а доцуш, шега исламский университете доьшийтар долуш, ле шеца цхьанна доьшар долуш волчуьнга. Иза цуьнан лаам хастаме хуьлу, ле боху, я, аьлла гӀертар, я оцуьнан динах кхетам нийса ца хиларна ду иза боху. Иштта и хӀума, и цуьнан и ойла иштта хилар, и лаам цуьнан хилар, и дика ду я гӀо ду бохуш хоьтту кхо. Бер ца хуьлуш, бер доцуш дешар боху кхета ца кхеташ. Хьажал, йоӀ маре ца йоьду, ша резиг нисваллалц. Цо сатуьйсу, Аллахах кхоьруш волуш, бер а доцуш, суна ца цӀийнде бер хилар боху хир ду кхо. А бер доцуш шега ислам, сперва дешар дуй, и хьалха доккхо, видимо, бераш а ца хуьлуьйтуш вначале. Хьата сан и хаттар ваша хала дац ахи. Да, иза иштта чӀогӀа дешалуш хилча, маре ца йоьдуш, тӀаккха бераш хир дац, цунна новкъа лоьцуш, майра а хир вац, шен дешча цхьаьна ял ма ю. Обязательно майра а волуш, цуьнан царна деша дезаш ма дац иза. Вац цхьана дӀа а яхана дешалуш хир ю кхин. Цара хӀун боху, тхо бахьана шешшина доьзалхо дуьнен чу валале цкъа деша а дешна, исламская. Иштта негат долуш, доьзалхо ца хилийтуш. Иштаниг веза бах. Кхетий шу? То есть, цундела шен маре ца йоьдуш, хӀара Махьмуд деза цо. Никахь до цаьршимма, Азла букъа да. Никахь до цаьршимма, амма доьзалхо пока хилийтур вац вайшимма олий, ойла хуьлу церан, Ӏилма Ӏамор ду вайшимма олий. Иштта цӀийнда везаш ю кхеран, одним словом. Дала тӀаьхьа кхиийла кхеза, кхин вайр ду цунна. Иштта условия хӀоттаяр или же ишттаниг лохуш зуда Ӏар, муха ду иза дийца, ца коротко. Условия, масалан, хьалаьцначунца кхуза масийтта вопрос хуьлу цига, доьзалхо ца хилийта бахьана дан йиш ю аьлча, бахьана дан йиш ю, доьзалхо ца хилийта бахьана дан йиш ю, нагахь санна зуда а, майра а шиъ реза а долуша, цхьа дешаран, цхьана хӀуманна пайденна, не къоьллах кхоьруш, то есть доьзалхо дуьнен чу валахь мацалла лийр ду, дан хӀума хир дац, таро хир яц бохуш болу кхетам царна мегаш дац иза, хьарам ду. Амма шайн цхьа дешар, деша гӀерташ я цхьа сиха катоха, шайн цхьа Ӏилма хьаэца аьтто болччохь нисделла цхьа доьзалхо ца хилийта бахьана дан йиш юй цаьршинна аьлча, шиъ реза а долуш бахьана дан йиш ю цаьршинна. Юха тӀаккха муха дийцча цхьа генара хӀумнаш ду уьш, цхьа зударший цхьа романтикай, цхьа мечташ, иза е, важа е, СаӀудехана деша, оккхехана деша, иштта майра, вуьшта майра, цхьа хӀума хаа деза зударшна. Тахана Ӏеха атта ло зударий. Зударий Ӏеха атта ло, масалан, цхьа охьа а хиъна, цхьа хьехам беш стаг хилахь, иштта охьа а ховш, мечтать деш, делахь цуьнан зуда елахьара ма чӀогӀа, цо Ӏилма а Ӏамадеш, ма чӀогӀа къаьхьа де хир дара. Хир дац шуна. Мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамадар хаьа, мел чӀогӀа хӀуъа дийцар хаьа, и лардеш, дин лардеш ца хилча стаго, иза бен дац шуна иза. Цундела нехан чохь хӀун долу, нахана тӀе а хьоьжуш, цхьанне дена хуур дац шуна. Цу чохь хӀун долу, и чохь хӀун стаг ву, масалан, цу чохь хӀун деш ду. Цундела и догӀу цхьа эрна хӀумнаш, цхьа мечташ шайн, романтика шайн дӀа а яьхна, зудчо пайда, масалан, цо тахана бийр болуш болу пайда хӀун бу? Цо цхьа доьзалхо ислам дин тӀехь кхиавайча, боккха пайда бу-кх иза цо. Ткъа маре яханчул тӀаьхьа зудчун цхьа хӀума деза, цӀахь йолчу хенахь цо ца деш долуш долу хӀума, шен паргӀат йолуш, мукъа а йолчу хенахь цо ца деш долуш долу хӀума, маре яхча цо иза дийр ду боху, иза жизнехь бакъ дац. ХӀунда аьлча марехь йолчу-м шен цхьа дегӀ леладо, маре яханчул тӀаьхьа цига гӀуллакхаш хуьлу, цига майра а хуьлу, цига цул тӀаьхьа доьзал гучуволу иза ламаз, шен хенахь ламаз дича а доккха гӀуллакх долуш хьоле долу цуьнан гӀуллакх. Цундела цхьа генара хӀумнаш ду уьш зударша обычно лелош дерг. Хаттар дан мегар дай, личку цхьа шун ваша даийтинера соьга ши хаттар. Цхьаммо даийтинарг хаттар дан ца мега, соьга хьадаийтта деза и хаттар. Абу Зайд, ас дан мега хаттар? Абу Зайд, цхьаммо хаттар даллай, Абу Къудамас аьллачунна тӀе алайтахьа ши-кхо дош, вариант елахь. Алло, алло. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. И хаттар деш волу йиш яц аса хӀунга. Вай весет цунга, Ӏилма долуш волу стаге маре гӀо алар ду, нагахь санна ша Ӏилманца шовкъ йолуш елахь. Зударша цара Ӏилма Ӏамайчи, цаьрга шайгахь долуш долу Ӏилманах цаьрга пайда ца бало, хӀунда аьлча зудчун предназначение и яц. Абу Къудамас вай вешо ма-аллара, баракаллаху фихи, доьзалхо вацахь а, майрачун хьакъ ду зудчун лело дезаш. Майрачун хьакъ ду, гӀуллакхаш ду, некъ хуьлу, кхидерг хуьлу. Цундела и цхьа хӀума довза доладеллачул а зуда, цунна шен пхи ламаз, шен тӀехь необходимо долуш долу Ӏилма дуй, ламаз, марха. Суна хаьа, майрачун хьакъ лардар, и Ӏилма Ӏамайча зудчун кхачам бу-кх. Цундела, иза Ӏилма Ӏамош волу мутаӀеллимиг яха яхана вай ваша ву Абу Къудамас ма-аллара, цунна доьзалхо вина, и доьзалхо цунах къонах йоӀ хила йила я кӀант хила йила, и кхиа ма везара. Цо кхиор, и ю-кх цуьнан предназначение. И шайн цӀийнан да а лелош. Со вели, Дела реза хуьлийла. Хаттар далуш цхьаъ велахь вистал. Со вара хаттар далуш, мегий? А, мега. АллахӀ реза хуьлда, Абу Къудам, хӀара хаттар иштта дуьххьара хезаш дац суна, ас цхьа жима тамаш беш хӀума ду хӀара. И муха эр ду цунах? И зуда ялийна а йоцуш, я йоӀ маре яхана а йоцуш, и вайшинна доьзалхо хир вац, я доьзалхо пока ларлур ду вай. Олий цара, цу шимма вовшийн иштта дуьйцу те, я шайн баккхийчаьргахула дӀасадуьйцу те цара, муха хӀума ду иза, хӀунда чӀогӀа эхь хеташ хӀума ма хета иза, и дийца иза. И мегаш ду иза иштта, и хӀумаш дийца? И дийца йиш яц де, и тайпа долуш долу хӀуманаш ма, майрачуьнга хуьлуний, то есть майрачуьнга боху ша йода аьлла, общаться деш, и хӀуманаш, эвхьазло ма ю иза иштта дӀадийцар. Ну, и шайн дагахь дерг хир ду цара, хьан хетарехь дуьйцуш дерг иштта, шайн Ӏалашо ю, шайн ниет долуш дерг иштта мегар дуй те шайна, масалан, аьлла. Ну, зудчо, ахьа ма-аллара, майрачуьнга, я ша майрачуьнга чу ду ша Ӏалашо йолуш волчу стаге, кӀанте, и дийцар иза, в общем, хаза дац, и мегар долуш хӀума, и оьзда хӀума дац иза, иза эвхьазло ю. Аллаху аӀлам. Цхьа хаттар ду. Суннат ламазехь, сужудехь нохчийн маттахь доӀа дан мегар дуй боху? И вопрос, Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш вопрос ду иза. И доӀа хьокъехь. Сужудехь, масалан, ламаз тӀехь доӀа дан мегий кхечу маттахь, Ӏарбойн маттахь доцуш аьлла. Цхьаболу Ӏеламчу наха суннат ламазехь мегар ду, фард ламазехь мегар дац аьлла билгалдина. Цхьаболчара и суннатехь даьхкина долуш долу доӀанаш дуй, суннатехь, циге сужудехь деш долу даьхкина доӀанаш. Уьш Ӏамош, Ӏарбойн маттахь Ӏамош волчу хенан чохь оцу юккъахь дан мегар ду аьлла. Цхьаболчара мутлакъана массо а хьолехь мегар ду аьлла. Иза оцу шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифиса олу иза доӀа, дан мегар ду олий кхечу маттахь, шена хууш болчу маттахь. Валлаху аӀлам. Так, хьажал хьо боху. В нашей стране есть один чеченец, он делает намаз, он не делает намаз, делает зульм чеченцам. В частности, кинул несколько человек на деньги, посягает на честь некоторых людей, которые не могут его достать. Когда я пытался с него спросить и сказал ему, что твой ислам под сомнением, ты не делаешь намаз и ты делаешь фитну. Он утверждал, что он мусульманин. Является ли гибой предупреждать братьев, чтоб избегали этого человека, боху? Ламаз, вай дукха дийцина иза, ламаз дитина, ламаз деш волуш волу стаг, иза бусалба ца хилар. Тахана, субханаллахӀ, кхин цхьа а еш Ӏамал ца хилча, ахь муьлхачу хӀуманца АллахӀ веза боху хьайна. АллахӀ веза боху ахь, и АллахӀ хьайна везаш хилча, и реза ву, хӀун хӀума ду ахь деш дерг, хӀара хӀума ду-кх соьга аьлла. Тахана дуьненан хӀуманца масал далийча, хьайна дукха дезаш долу хӀума, я хьайна дукха езаш йолу тӀаьхьа йоӀ хуьлу олий, цунна и реза гӀерташ, цунна ца леладеш хӀума ма ца дуьту стаго. Я шен зудчунна, масалан, шена дукха еза олий, цунна подаркаш оьцуш, цунна цхьа хӀуманаш леладеш, я кхидолуш долу шена дукха дезаш долу адам цхьа действие йо-кх оцу адамо. ХӀунда аьлча, шена и мел чӀогӀа дукха деза и адам дӀахаийта. Маттехула баьхча кхачам ца хуьлу цунна иза, дегӀан меженца, цхьана действица дӀахаийта цо иза. ТӀаккха тахана АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьайна дукха веза бохуш хилча, хьо бусалба ву бохуш хилча, муьлххачу хӀуманца гойтуш ду ахьа АллахӀ хьайна дукха везар. И хьайна АллахӀ дукха везар, АллахӀ бохург деш хьо хилара дуьххьара дӀагойтуш, оцу ислам динан бух, иза ламаз ма ду. И ламаз хьоьгахь дацахь, хьо бусалба вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма даккхара. Ламаз дитара керстанал ду иза аьлла. ТӀаккха цхьаъ и ду, шолгӀа, и стаг иштта ямарта стаг валахьа, и ламаз деш валахьа, боху вай. И ламаз деш валахьа, нагахь санна нах кхуьйсуш, нахана ямарта волуш, нах Ӏехабеш, я шен барт лар ца беша, осал стаг иза валахьа, цуьнца хӀума лело воллуш волу стагана цунна дӀахаийта йиш ю иза, иштта тешаме вац хьуна иза аьлла. Я дош лардеш вац хьуна иза, я нах аферист ву хьуна иза аьлла, масалан, зулам цунах хьадолуш дуй, иза дӀахаийтара, бусалба стаг иза хилча, иза гӀийбат лоруш меттиг яц иза, валлаху аӀлам. Сан хаттар дан мегий? ХӀаъ, де. АллахӀ реза хуьлда хан ялар. ХӀокху Фатхьуддин аьлла вазинчу валла реза хила хьуна ваша. Ахь аьлла долу хӀуманах хатта лууш вара со. И къаьстина цуьнга дала мегаш ду и хаттар? Дия, дия, вистхила. Оцу зударшна иза ца оьшу аьлла элира-кх оцу тӀехь, дӀахезначара, дукхах болчара мало йийр юй те? Шайн кхин хӀума ца оьшу, цӀийнден хьакъ дӀадала хала дац аьлла. То есть хӀусамда даиман балхахь некъахь ву тахана вай долуш долу хьолаца. Чувоьрза йиш йолуш ца хуьлу иза. ТӀаккха зуда оцу доьзалца чохь юьйш хилча, цо хӀун дӀахьоьхур ду цунна? ХӀун Ӏамадийр ду цо цунна? Абу Къудам, алахь? Ца олу дера, ахь аьлла ма ду, хьоьга деш хаттар ду. Сайн гуш дерг эр ду, ас цхьана жайна тӀе тевжина, цхьана тӀера эр дац ас, вай аьлла. Хьан дуьнен опыт царна жоп луш ву йо? Дера ву-кх, бакъ ма ду иза. ХӀара шуна хаийта бохучу цхьа хӀуманаш дика девзаш ву шуна иштта. Цо агӀор Ӏилма долуш ву шуна дика. Ламаз, ламаз. Цхьа хӀума дац. Зудчо Ӏилма Ӏамадар аьлчи, дукха нехан коьрта чохь хӀун хуьлу сразу, и цхьана университете лелаш, Ӏуьйранна дӀа а йоьдуш, суьйранна чу а йогӀуш, цхьа оцу кепе дуьллу дац и Ӏилма Ӏамадар дан. Ваьлла хӀинца просто дагадоуьйтуш вара со. ХӀаъ, баракаллаху фик. Ахи, вай цунна, вай аьлларг, цо шен ламаз, масалан, Ӏамайча, пайхамар хьадис муха ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу хьадис маьӀненгахь деанарг, зудчо шен пхи ламаз лардича, мархи бутт цо кхаьбча, шен майрачун хьакъ цо лардичи, цунна кхайкхар догӀур ду-кх хьайна лууш йолу ялсаманин неӀарх лугӀуна а чу гӀо аьлла. Цхьа молла ма багӀара хьадалийна хьуна далил. Цундела и ламаз дуй, ламаз цунна хаьий, Делан дуьхьа мел доккха Ӏилма ду хаьий хьуна и ламаз, массаьрга а боху ас вайга, вуно чӀогӀа доккха Ӏилма ду иза. Вайна ламазах хууш дерг, масалан, бабу салат, ламазан дакъа аьлла долуш долу, фикъхан чу раздел Ӏамийна воцуш волу стаганна, ламаз эца а эца дӀа а хӀоьттина, хьайн, масалан, хьайн дас я хьайн молло, я хьайн цхьана книги чохь цхьа юьйцуш гина йолуш йолу дакъа, айхьа ламаз дина аьлла хета хьуна, амма ахь баккъалла а хьо Ӏилма Ӏамо воллой ламазах лаьцна, валлахӀи, хьуна билгал дер ма ду хьуна, хьуна ламаз дан хууш ца хилли. Иштта марха а ду хьуна. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хьадисехь аьлларг, оха вай вашо Абу Къудамас ма-баххара, вай хӀинца шадолу хӀума подробно дуьйцур дац, вайна гина а, вай зийна хӀуманаш ду уьш. Дешна зударий буй, цара царний Ӏиттаделла долуш долу хӀуманаш. Деша а деш, магистратураш яьхна. Кхетий шу, магистратури, университеташ яьхна. Цул тӀаьхьа магистратураш яьхна болу зударий буй, царна просто лела ца хууш гина вайна. Даже угӀаре атта а шен чохь тӀехь лела а ца хууш. Цундела цо, масалан, цо хӀун Ӏамор ду боху хӀинца, оха вешо, цо хӀун Ӏамор ду боху шайн доьзалшна. Цо хӀун Ӏамор дуй? Цо гӀиллакх Ӏамор ду, оьздангалла Ӏамор ду, ларам Ӏамор ду, гӀиллакх дуй, гӀиллакх. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хаза гӀиллакх долуш волу стагана ялсаманин лекхара декъехь цӀа хир ду аьлла, шена тӀелоцуш ша. Кханалерчу къематдийнахь Аллахьах ийман дилла дӀадаьккхинчул тӀаьхьа хаза гӀиллакх хилла терзан тӀехь деза хӀума хир ма дац аьлла, дукха чӀогӀа, чӀогӀа дийцина ду-кх и хаза гӀиллакх дуй. И Ӏамор ду-кх цо, масалан, шайн доьзалхочунна. Ламаз Ӏамадехьа вай ма-баххара, марха Ӏамадехьа вай ма-баххара. ТӀаккха, масалан, хӀинца боху-кх, хӀинца вай вашо эли, майрачун хьакъ хала дац, вай делор ду-кх, и шен майрачун хьакъ кхочуш ца далуш, к великому сожалению, даккхий де деш ца боху вай, 95% аьлча харц хир долуш зударий бу-кх, шен майрачун хьакъ кхочуш ца далуш. Со вели. Дийца дуккха а дара иза Абу Къудамас ма-баххара. Цу агӀорхьа Ӏилманаш вайгахь дан а дара, оццул кхачам хир бу. Цхьа хӀума тӀетухур дара ас цунна, Алла реза хила. тахана Ӏилма Ӏамадар аьлча доьзалхона хӀун хьоьхур ду, доьзалхона хӀун Ӏамор ду оцу нанас аьлча, цхьаъ делахь, тахана хаза нехан санна чӀогӀа аьттонаш бу АллахӀа вайна бина, вай цунна хам бахь, цунна шукур дахь. Амма кӀеззиг берш бен оцу хӀуманах пайда оьцуш бац тахана, кхин гена ваха а ца везаш, телефон ю-кх, хӀора керахь ю иза, хӀора берехь ю, жимчохь ю, воккхачохь ю иза, валлахӀи, муьлххачу дӀа йолуш йолу нанаса шена лаахь а оцу телефон чохь пайда байталур ма бу цунна, телефон чохь Ӏамадайталур ма ду цунна дукха хӀума нанна. ХӀинца хьалха замангахь хилла болуш болу оцу наной, масалан, къонахой кхиабина, Ӏелим нах кхиабина болуш болу наной буй, цара шайгара Ӏилма дӀахьоьхуш кхиабина бац шуна дукхахберш. И наной я дика наной хиларна, дика зударий уьш хиларна, АллахӀа дика лайш уьш хиларна, дика дерг шайн берашна Ӏама лууш сатуьйсуш хилла церан. Сатийсам хилла церан. Цундела цара шайн доьзалхо Ӏелим нахана тӀе дӀа а хьуш, Ӏелим наха дӀа а луш, Ӏилма Ӏамадойтуш, оцу Ӏилман тӀехь кхиабеш хилла цара иза. И цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, и цхьа хьалххе хилла табиӀинаш хилла вуьйту я моьттуш ву со, и цхьа чӀогӀа чолакх хилла-кх и. Чолакх хилла иштта и белш варта йоцуш, цхьа варта йоцуш хуьлу-кх и корташ дӀа чубоьжна. Иштта и болуш и шен доьзалхо хилча оцу нанас весет дина-кх цуьнга: хьенех, хьох нах кхаьрдар бу хьуна, хьох нах кхаьрдар бу хьуна, боьлур бу хьуна, Ӏилма Ӏамаделахь, оцу Ӏилманца АллахӀ Дала сий дийр ду хьуна, хьан лакхавоккхур ву хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа цо Ӏилма Ӏамадина, къоди хилла-кх и цу замангахь. И къоди хилла и цунах лаьцна дуьйцуш хӀун бу, и кхел еш вахийча къоди, и воцчу чу веана волуш волу стаг цунах кхоьруш Ӏара а ваьлла. Оццала цомгуш ву, инвалид ву иза, делахь АллахӀ Дала оцу Ӏилманца сий дина лакхаваьккхина иза. Цундела оцу наноша тахана цаьргахь Ӏилма царна Ӏамадан дезий хаьий царна тахана? Ӏилма Ӏамадан дезий наношна хаьий шайн доьзало? Ӏилма Ӏамадеш меттигаш юй оцу доьзале Ӏамадай? Циге и дӀабала бахьана дан деза цо. ВаллахӀи, тахана шен чохь Ӏаш яхьа, оцу шен берана пайдехь долуш долу хӀума Ӏамадайта йиш ма ю оцу ненан. Тахана цхьа низам хӀоттийна шен бере. Цунна цхьа урокаш, тахана онлайн урокаш ю, тахана даа доцуш хӀума дац, возможность хаза нехан санна дукха ю, делахь а тахана бусулба йижарша дукха йолуш йолу деш болуш болу болх хӀун бу? До цхьа блогершийн цӀенош чохь хӀун доллуй я, цара хӀун оьций, уьш мича гӀуш буй я, тӀаккха церан тӀедухуш дерг, церан кога духуш дерг, цара юуш ерг, царна тӀаьхьа охьа а хевшина, уьш наблюдать беш, церан статусашка хевшина Ӏаш бу, берана дӀаелла цхьа отдельно телефон ю керахь, новкъарло ца йитта шениг ша кегочу хенахь. И всё. Юха цхьа хӀума аьлча, хӀара хила ца деза, важа хила ца деза бохуша, юха цхьа даккхий къамел до. То есть ахь тахана хьайн действи ю, цуьнца гуш ма дуй ахь деш дерг. ТӀаккха тахана мел дукха Ӏилма хилчи а, дийр ма дац цо, и возможность хилча тахана цо и возможность использовать еш ца хилча, цо и шегахь хилчи а дийр ма дац, кхин сов даьккхина хӀума. Цигахь Ӏилма хилар, ца хилар да а дац, цигахь желание хилар ду, цигахь АллахӀ Дала тавфикъ далар ду. Оцу зуда хилойла иза, стаг хилойла иза дикачу хӀуманна. Цунна тавфикъ ца лой АллахӀ Дала, валлахӀи, оцу зудчуьнгахь мел дукха Ӏилма хилчи, оцу стагигахь мел дукха Ӏилма хилчи, цунах цхьа а хӀума далур ма дац цуьнга. Со ваьлла шу. Абу Къудам, хьажа дӀа хӀокху боху. Фатима ма яхана дӀа, тӀе зуда яло гӀирташ, Ӏали, АллахӀ реза хила цу шинна. И ма ца дуьйцу аш, шен дег жалоб дина цо Фатимас боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ цӀа Ӏад йита аьлла-кх, айхьа зуда яла елле Ӏалига. Иштта тхо мел дина-кх вайга, дай, и бакъ ду я бакъ дац, бакъ делахь муха ду иза? Цаьргахь дала хьадис хир ду хьуна хӀинца. Хир ду шайна дезаш дерг дика хаар массарна. И хьадис суна хаам ца хаьа, хьажа ца хьажахь, цуьнан достоверность. Суна цкъа а хезна дац, хӀокхо хьадис ду ца боху, хӀокхо иштта цхьа хууш санна, шиггара хьадуьйцу санна, хьадийцина ду хӀокхо, суна цкъа а хезна дац и хӀума хӀокхо дуьйцург. Видимо, и цхьа зударшна юккъахь цхьа керла хьадисаш долчух хир ду. Суна хеза и зударшкара. Зударшкара хеза. ТӀаккха боху хир ду. Абу Зайд, цуьнга чӀогӀа интересно иза ду, иза цуьнга и бух хӀун бу, цуьнан далил хӀун ду аьлла хаттана цуьнга. Мичахь яра, вайн мичахь карор дара те иза? И хьадис дала, и хьадайта, и сообщение шайтан, цуьнан шена хаа хир ду-кх ша, мила елахь, велахь ца суна. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Баттам мегар дарий? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, де. Жимма дехо хила а мега, но нийса ца алахь, кхетар хир ву-кх аша. ХӀинца зуда ялар хьокъехь тӀе а вахана, йоӀана тӀе а вахана, цуьнга общаться дан йиш яц, и ховш ду вайна. ДӀа хьо церан дена, вашана а хьо дӀа тӀе вахча, цара вообще хьо галваьлла саг ву, дика галваьлла олу, цунах лаьцна. Муха хӀун дича долош дерг нийса долий, цӀена долий? Хаза хир дара, муха долийча бахьа хир дара те? Цу зуда ялар хьокъехь муха дара, вист ца гори цхьа? Дела, и зуда ялийча цул тӀаьхьа кхин вопросаш ма дуй цигахь шорта. Ас хьуна ахь ладугӀур далахь, хьуна пайдехь дерг хьоьхур дара, аса хӀокху чу кхуссу хьуна аса. И зуда яло харжар тӀера дуьйна дӀа оцу зудчуьнца мел долуш дерг вижар, гӀаттар, бисте кхаччалц. Иншаллах, вай цунах лаьцна урок ю жайни чуьра. Ахь ладоьгӀча пайда хир бу хьуна, Дала мукъ лахь. Аса хӀокху чу кхоьссина хьуна, аса хӀокху канал чу со чу ваьлла долу. Дела дуьхьа ду-кх, Дала мукъ лахь, Алла реза хила. Кхин цхьаъ хатта мегар дарий ас? Хезарг. Хезира суна дуьйцу масийттаммо, хӀинца, воьду кхо цуьнан да, я ваша а волуш, хӀинца йоӀ билгалъяьхча, цуьнга хьажа, кхоуза хьажа мегаш ду олуш а хеза суна. Юха хьожучу хенахь, цуьнан вешиний, цуьнан дений хьалха ма-леллара, иштта цуьнга хьажа мегаш ду аьлла а хезира суна иштта. Иза нийса-м ца хета суна, масийттаммо аьлла дера, и билгалдоккхур дарий ахь цунах лаьцна? Иза нийса мнение яц, гӀийла мнение ю, иза зудчун хьалхара мас, пхьарс хӀума гайта мегаш ю, и воьдуш йолчун бохуш дерг. Иза далил долуш чӀогӀа хӀума дац иза. Дика хӀума а дац иза. Зудчунна гайта йиш, цуьнан юьхь ю ялочун, юьхь ши куьг. ТӀаккха дукхахьолахь адамийн тӀе бӀаьрг хӀуттуш ерг юьхь ю адамийн. Оцу юьхьца билгалдолуш ду цунна и адамна ша реза ву я вац. Ткъа кхидӀа долуш долу хӀуманаш, цуьнан дегӀа тӀехь цхьа сакхт дуй, даций, я и хӀун лозуш ю, яций бохуш дерг, иза оцу зударшкахула йиша ялахь, нана ялахь, масала, хьо яло гӀерташ волниг, иза цаьргахула хаа йиш йолуш хӀума ду, иза хьайна интересно долуш долу хӀума. Мегаш ду, Алла реза хила, къамел дечу канал чу кхоьссина бара. ХӀаъ, кхоьссина, ссылка кхоьссина, никахь лаьцна, зуда ялорх урокаш ю. Мегаш ду, Алла реза хила шуна массарна. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Хаттар дала йиш ю ваша. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, де. Хаттар фикъхах, фикъх царна ду, хӀинца уместно ду и кху чу ваьлла дукха хан яц. ХӀаъ, муьлхха хаттар де, проблема яц суна, хаттар. Мегаш ду. Сан хаттар муха ду. Тхо доккхалийчара тӀе дохучу хенахь, ламаза эцна, юха тӀе, юха луьйчу-кх стаг. ТӀаккха цхьана хезира-кх суна, бехке меттиге куьг Ӏоттийш дац аьлла луьйчу хенахь, ламаз эцчул тӀаьхьа хьо луьйчу хенахь. Эцу хӀуманах, ну, нийса ца кхетта со или муха ду? И хӀума объяснить де дарий аша? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадисаш ду, иза цо шен лийчар тӀедоьжча, лийчар тӀера муха доккхуш хилла билгалдеш, Бухари чохь масийтта хьадис ду. Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, дуьххьара шен бехке меттиг цӀанйо, бехке меттиг цӀанйо, ламаз оьций, цул тӀаьхьа луьйчара иза аьлла, дегӀа тӀе хи дуттара цо иза аьлла. Иза кхоччуш долуш долу ламаз куц ду иза, лийчаран куц. Вуьшта аьлча, масалан, лийчара иза доккха дерг ду, долу дегӀа тӀера хи даккхар ваджиб хила долуш долу хӀума ду-кх иза, зудчуьнца Ӏийна хилойла иза, я буьйсанна гӀанна бар хилойла иза. Ламаз эцара иза жима дерг ду. То есть ламаз оьцучу хенахь определённо цхьа меженаш йиллачхьана ваьлла хьо дегӀа тӀера. Юьхь я, масалан, ши куьг, ши пхьарсай, кортайг, ши ког. Иза кхидолуш долу дегӀ дилла дезаш дац. ХӀара жима дерг ду вай, хӀара доккха дерг ша долу дегӀ дуьллуш лийчар ду. Цигахь правило ю, и доккха, и жиманиг дуй, и жима лийчар, то есть жима хи тӀера даккхара, оцу доккхачун кӀел дода иза аьлла. Масала, хьо ният дина, хьайна тӀера фард хи даккха ламазан цӀена хила аьлла ният долуш хьо лийчича, хьан ламаз керахь хуьлуш ду, бехке метте куьг ца гӀуттуш, лийчичхьана. Аллаху аӀлам. Мегаш ду, то есть ламаза эц, хьо лийчинчу хенахь, ну, ламаз дан мегаш ду-кх тӀаккха, Алла реза хила цунна, иза хетар. В дороге сзади меня сигналила машина. Я не был виноват, просто человек нетерпеливый. Потом он, видимо, переоценил свои силы, подъехал справа и начал меня чему-то учить. Я не сдержал эмоций, оскорбил и накричал на него, от чего он испугался и уехал. Он был мусульманином. Я пожалел, что оскорбил и обидел его, но я его уже не найду. Как мне покаяться за это? Ведь он, скорее всего, держит на меня обиду, хоть и сам начал, боху. Абу Зайд, хьан хала дац, хьан юха ца дезаш, хьо гӀуллакх доцучух чу а ваьлла. Хьо хуьлуш дерг хила. Ас децан, хьажал, да, да. Абу Къудам. Ша машина хьавогӀуш, шена тӀехьа там сигнал туьйра бах. Юха шена тӀаьхьа а кхиъна, ша цхьана хӀуманна Ӏамо гӀерташ, чу гӀерташ, иштта валлаш вара бах. Юха ша и оскорбить веш, дуьхьал чугӀортийна, и кхеравелла дӀавахара бах. ХӀинца ша тоба муха дан деза бах, иштта бусулба стаг вара иза, шена оьгӀазвахар хир ву иза, ша хӀун дан деза бах, шена Аллахьа гечдайта. И карор вац шена. Аллахьа, иза цунна тӀе нисло юххалаш, къинтӀера вала, къинтӀера воккхур ву цо, амма къинтӀера ваккха аьтто бацахь, Аллахьа шена гечдар дехчарна, не то что иза, муьлхха долуш долу, вай летош долу къиношах, вайгара дуьйруш долчу хӀуманах Аллахьа гечдар доьхуш хила дезаш ду-кх вай. АстагӀфируллахӀ, я Аллахь, ас гечдар доьху хьоьга, ас тоба до хьоьга олуш, бусулба стаг. Иза кхачам бен ду-кх цунна, иншааллахӀ. Абу Къудам. Вистхила. Абу Къудам. ТӀаккха цо бохуш долу, цо сагатдеш долу, оцу хаттаран, масалан, шена карор вац бохуш хилча, шена я юха цу стаганна а гечдар дехча хаза хир дуй цо? Хир ду, хаза боху. И санна долуш долу хӀума, стаг, масалан, ну, кхузахь-м цо цуьнан хьакъ ца даьккхина, цо хьакъ-м кхочушдан дезаш дара, вуьшта и стагана цо, не то что цо цхьа хӀума дича, цо цхьа хӀума ца динехь а, шен бусулба вешина цо къайлаха деш долуш долу доӀа, шен бусулба вешина хууш доцуша, малайкаша оцу стагана до аьлла иштта доӀа, цо шен бусулба вешина деш долуш долу доӀа. Цуьнгара дика хир ду-кх иза цо цунна деш. ИншааллахӀ, АллахӀа цунах бахьана дина цо цунна халахетийтара, цунна меттахӀотто йиш йолуш. Немцы поздравляют, так, с Рождеством Иса пайхамар, алейхиссалам, дуьнен чу валар даздо цара. Типа они говорят: «С Рождеством вас!» Я им отвечаю: «Вам того же». Можно ли им так отвечать? В их праздниках нигде не участвую, боху. Мегаш дац иза. И керстанеха праздникаш дуй, цаьрца уьш поздравить бан мегаш дац. Просто тахана бусулба нах леладо, и хаза дац, и гӀиллакх дац, и бохуш. Тахана гӀиллакх муха дац иза, хьуна хьан дино магош ца хилча, и муха леладо керстагца? ТӀаккха цундела царна хӀуъа бен ца хета-кх. Бусулба нах тахана шайн хьакъ ма ду, шайн лело ма дезара дин ца леладо, цхьа хӀума хилчахьана, ша верг цхьа карзах волу, ух, бусулба дин хаза дӀагайта дезий, хӀара дан дезий, важа дан дезий бохуша, маслахьат дацарий бохуш. ДӀа ойла йича тахана, вай лелош долу дин, вай мел нах ийман дуьллуш ду, вай хаза дӀагойтуш ду бохуш долчу хӀуманца, мел нах дине богӀуш бу, масалан. Цундела цхьа даже хӀинца цхьа хӀуманах бахьана хила йиш йолуш ду-кх и стаг дине ван. Цо даже Дела шен дуьхьа, сан дино магош дац суна иза аьлла, цо цуьнга аларо оцу стаге ойла яйта мега иза. Просто керстанах реза хир болуш долу агӀо иза вай бакъо ма яц, уьш реза хир, царна хазахетар дац. Масалан, тахана цуьнца поздравить ву ахь, кхана цхьа кхин хӀуманца поздравить ву ахь, кхана а хӀинца цхьа хьарам долуш долу, куфралла долуш долу хӀуманца поздравить вуьйр ву ахь иза, хьо керстаналла чу гӀур ву тӀаьххьара тӀаккха. Юха и хьадис Абу Зайдас хьатесна суна, вай хьалхо хьахийна долуш долу, зударша даийтина долу, Абу Зайд. И хьадис, Абу ЖахӀали йоӀ ялор хьокъехь долуш долу хьадис дарий те цо хьахдинарг? И дона цигахь, иза, и хьадис, и ахь суна даийтинарг. И хьадис дагадеанера суна, и цӀе яханера аьлча, цундела. Так. Кхузахь и, хьажал, цигахь масийтта кепара ду моьттуш ву со. ХӀокхунна Абу Зайдин яхьийта, хазон, Абу Зайд Ӏаларо аьлча, вист хилла шу. Абу Къудам, цхьа ши хаттар дан мегар ду? Оцуьнга Абу Зайдиг билгалдоккхуьйтур ду вай чу ваьлла. Мегаш ду? Ассаламу алайкум. Хаттар, хӀинца хьо Ӏаш волчу юьртара кхечу юьрта, цхьа, допустим, 35 километр хуьлуьйту хьо. Мусафир ламаз тӀе озош дан мегар дуй? Дала, 35 километр иза сафар хуьлуш расстояние яц иза. Расстояница а я тахана нехан Ӏадатехь вай лаьрчи а тахана 35 километр стаг дӀавахча, иза мусафир лоруш, суна хууш, иштта меттиг яц, валлаху аӀлам. Ӏелимчу нехан иджмаӀ ю или цхьа барт ца хилла къовсам болуш хӀума дуй? Мича тӀехь? Именно эцу 35 километр тӀехь, допустим, цига балха воьдуш ву, дийна Ӏуьйранна ван, дийна вассара. ТӀаккха мусафир ламаз делкъий, малхбуза ламазий, например. ИджмаӀ мича тӀехь ю боху ахь, ца кхийтира со. И 35 километр дан ца магар тӀехь. ИджмаӀ яц. Мусафир ламаз хьокъехь иджмаӀ йолуш дац иза. Ну, мегаш дац, кхин дац иза. Суна мегаш ду аьлла хеташ вац 35 километр расстояница ламаз дан мегар. Дукха болу Ӏелам наха 80 сов километр ю цигахь хьахийнарг. Цхьаболчара, Ибн Таймияс цара Ӏадатехь наха, масалан, цхьа новкъа волу тхо, тахана хьо араваьлча, цхьа хьайн новкъаца, хьайна оьшуш долу хӀума хьаоьций, цхьа новкъа волуш вуй хууш, араволуш. То есть наха, нехан Ӏадатехь цхьа мусафир хуьлуш, некъахо лоруш йолуш йолу барам бу аьлла цара иза, километраш яц иза аьлла. ТӀаккха тахана суна схьа 35 километр почти хӀора дийнахь почти дукха болуш болу нах лелаш йолу расстояние ю иза. Валлаху аӀлам. Аса хӀунда бахара, суна муха хезира, хьан юьртара кхечу юьрта хьо воьдуш валахь, я хьо кертара араваьлча хьайн цӀийнан вахана гуш дацахь, хьо мусафир лоруш ву олуш. Иштта хезнера суна, тӀаккха аса и ламаз иштта динехь, и хӀун дан деза аса тӀаккха, юха дан дезар дуй аса? Ну, ахь ца хууш динехь юха дан дезар дац, ну, ахь дуьйцуш долу цӀено гуш доцучу хенахь мусафир ламаз дора бохуш дерш, иза сафар дӀайолаелла йолуш йолу расстояние ю хьуна иза. То есть цӀено гучара къайла ма даьлла мусафир хуьлу бохург дац иза. Хьо цхьана гена некъ эцна воьдуш ву, хьо Ӏаш волчу меттера дехьа ваьллачу хенахь хьо мусафир дӀаволалуш ву бохург ду иза. Хьо цӀенош тӀехьа ма ваьллехь мусафир хуьлу бохург дац иза. Кхетта хьуна, Алла реза хуьлда. Абу Къудам, хӀинца нагахь санна, аккхахь суна йина йолу шина тайпана дара иза. Цхьаболчара и километрашкахь юстуш расстояние яра, вукхара хӀинца хьо Ӏаш волу юьртара юьрта вахча, гӀала хийцича, юрт хийцича, хьо сафарехь лоруш ву аьлла, цхьацца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца цо сафарехь ламаз дина меттиг, расстояние цара лелийча, со гал ца ваьллехь, 5-6 километр тӀехь сафарехь ламаз дина аьлла. Иштта иза а далош, Ибн Тайми фатва дара цига дуьйцуш, хьо пайхамар суннатех кхетта велахь, хьо и кхетта велахь, хьан шеконаш яцахь, Расстояние яц цигахь, юьйцуш ерг хала хийцчи а ду аьлла. Цунах лаьцна хир дара. ХӀинца ас ма-аллара, 5-6 километр иза бохуш дерг. ТӀаккха а гой хьуна километраш. То есть цигахь уже противоречие хуьлу и дуьйцуш болчарна. Километраш лаьрра яц олу, юха 5-6 километр дехьа ваьлча, дан мегаш ду олу, масалан. То есть иза цигахь и даьхкина долуш долу хьадисаш, Ӏелимнаха суна хууш дерг иза муха хьахадина ду. И меттиг юй, масала, хьо цхьана гӀала чохь Ӏаш ву, цу гӀалара цхьа 2-3 километр дехьа вели, кхо, ну, хьан воьдуш расстояние гена ю, примерно цхьа 100 километр хилойла цхьа, или цхьа кхин дукха хилойла, я цхьа 80 сов километр хилойла. И цигахь иштта дина ду и ламазаш аьлла иза. То есть 2-3 километр, 5-6 километр, иза мусафир хуьлуш вац иза. Аллаху аълам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Умар Шавол. ХӀинца хьадис а. Аша и хьахош хезира суна, шейх Мустафа Ӏадави. Цо цу хьокъехь къамел деш, как раз ладугӀуш вара со. Цо муха хьахдо иза, хьадис долуш ду, делахь ФатӀима цуьнгара дӀаяханера аьлла дац. Хьадисехь деанарг муха ду, Сахьихь Бухари чохь, Муслим чохь деана ду иза. ТӀаккха Ӏали, радияллаху Ӏанху, иза Абу ЖахӀли йоӀ яло гӀерташ хилла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза аьлла, ша пурба ца ло цуьнан йоӀ ялае аьлла. ХӀунда аьлча Абу ЖахӀал Делан мостагӀа ву, ша Делан пайхамар ву. ТӀаккха Делан мостагӀин йоӀ, Делан пайхамаран йоӀ, уьш вовшах кхета йиш яц. ТӀаккха шейх Мустафа Ӏадавис цигахь шархь муха до уьш вовшах кхета йиш ца хиларна. Оцу хьадисангахь Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна ФатӀимата минни», аьлла, ФатӀимат соьх ю аьлла. Суна аьлла долу вон хӀума цунна олу, цунна аьлла долу вон хӀума, суна аьлла долу вон хӀума тхойшинна вовшах аьлла санна хуьлуш ду иза аьлла. ТӀаккха цо хӀун боху цигахь? Нагахь санна цо Абу ЖахӀли йоӀ ялийна хиллехьара, зударий юккъахьа шайн хӀоцунах и вовшах и хьагӀ хилар бахьана долуш, цо ФатӀиматана яппарш йинехьара, цунна реза йоцу хӀумаш дийцинехьара, Делан Элчанна вон хӀума дийцинарг хир яра иза, Делан Элчанна тӀе харц цо кхоллар, Делан Элчанна лерра, иза куфралла ду боху цо. Цундела и бахьана долуш, яъни цигахь бахьана хилла цо иза Ӏелига, радияллаху Ӏанху, иза яло ша хьуна пурба ца ло хьуна аьлла. И делахь цо хӀун аьлла цуьнга, ялош елахь, шен йоӀ ФатӀимат йита а йитий, тӀаккха ялае аьлла цо цуьнга иза. Иштта цигахь хилла долу и дожар, иза шен бахьана царна хилла ду иза. Валлаху аӀлам. То есть исключение ю-кх иза от общего. Исключение ю ала мегар ду-кх цунах, да, хӀунда аьлча Делан Элчан цигахь цо, шейх Мустафа Ӏадавис цигахь хьадалош долу бахьана хӀун ду, цо и цуьнан йоӀ ялийча, Абу ЖахӀли йоӀ ялехь. Юха иза ФатӀиматан ле йолахь, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, луьйш ерг хир ю иза аьлла. Амма ФатӀиматан иза лехьа, и Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, лийна санна хир ю аьлла. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? ФатӀимат шех ю аьлла цо. Шех цхьа дакъа ду иза аьлла. Шена олуш долу вон цунна олуш хуьлуш ду, цунна олуш долу вон шена олуш ду аьлла. ТӀаккха кхузахь цхьамма а билгалдолу хетарехь. Иза цу ФатӀиматигара хьадогӀуш хӀума дац иза. АллахӀ реза хила цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху-кх. Иштта ду-кх и дуй, хӀинца вукхунна дерг вообще муха дара, и зудчуьнгара ма дарий, дас иза хадийттеш, ша Ӏийр яц, ша дӀагӀур ю бохуш дерг, хӀара вообще цхьаьна догӀуш хӀума дац, даже сравнивать дан. Дала ФатӀима, цхьайолу риваяташка деана, ФатӀимаца Делан Элчанна тӀе а яхана, иштта Ӏела, иштта цуьнан йоӀ яло гӀерташ ю хьуна аьлла, цо цуьнга бала белхийна аьлла деана. В любом случае. Аша аьлларг Массарна тӀедугӀуш дац кхин доций, массарна мегаш хӀинца, масалан, да ву, цуьнан йоӀ марехь ю, тӀаккха цуьнан йоӀана тӀе ялош зуда ю-кх, масалан, кхин цуьнан цӀийндас ялош, зуда ялош ву. ТӀаккха со ваха а вахана, иштта, пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам, и условиш хӀиттийра, и ца магадара, и ахь деш делахь, сайн йоӀ юха ялор ю баха, суна бакъо луш хӀума дац кхин доций. Бакъо дац, бакъо яц иза. Цхьаболчара, цхьаболу Ӏеламнаха никахь далли дуй, никахь далли, масалан, дас шен йоӀ маре дӀалучу хенахь валис. Иштта чохь услови хӀоттаеш мегар ду олу, делахь а цо услови хӀоттаеш муха дича а, ялош верг шен лаамехь ма вуй. Ахь иштта кепара услови хӀоттош елахь, тӀаккха мара дӀайолуш ву аьлла йоьхна. И услови хӀоттор йоцчунна тӀе ван йиш йолуш ву иза. Так, следующий хаттар ду тӀаккха. ХулуӀ ехча зуда йитан лоруш юй, майрачо йитан ца хилча а? И хӀума чӀогӀа тахана моде даьлла, хулуӀ йо боху зударшна, довза а девзина дош хӀинца. И хулуӀ зудчо ехча, то есть хулуӀ боху ду, зудчу агӀора ша шен долар яккха ша ала дехар ду-кх и майрачуьнга, цхьа бахьана цига далахь нагахь санна. Бахьана доцуш, цуьнан шариӀатехь бахьана доцуш бакъо яц и баха. Юха оцу стаго иза ца еллехь, и хулуӀ стаго ца еллехь, ша шена цо иза дойла а дац, ша шена еш яц иза. Стагой, зудчой деш ду иза. Майрачуьнга цо ехча, майрачуьнга, масалан, барт бо, ша ялочу, масалан, урдона делла хила долуш долу ахча цхьа дакъа хилойла, ша дерг хилойла цо юхадерзадо, иза цо долар йоккху, Ӏад дуьту цо иза. Иштта шинна агӀора хила дезаш ду иза. Так стаг зудчо еххийра аьлла, иза маьрша йолуш яц иза. Валлаху аӀлам. Так, следующий хаттар ду. Какое положение? Абу Зайд. ХулуӀ хьокъехь цхьа жима тӀетуху дара ас. И цхьаболчара массарна пайденна хилийта боху. Цхьаболу зударша я зудчо стага а хӀун до? Масалан, стага шиъ тӀалакъ елла хуьлу зудчунна, кхоалгӀа тӀалакъ лахь а юхаялла йиш ма яций. ТӀаккха цаьршинна, масалан, вовшах цхьа там хуьлий, дӀасакъаста дагадогӀу. ДӀасакъаста дагадеъча, шайшинна договориться до. Ахь соьгара хулуӀ еха, ас хьуна хулуӀ лур ю, типа хулуӀ бохуш дерг, иза и тӀалакъ яц, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла долчу хӀуманна тӀе а товжий. ТӀаккха и тӀалакъ ца хиларна бахьана долуш, юхаяло дагадагӀахь, юхаяло йиш хир ю шен боху санна, керла никахь деш санна, никахь возобновиться деш санна. Иза нийса кхетам бац. Дукхах болу Ӏеламнаха и хулуӀ, иза тӀалакъ ю аьлла цара. Масалан, стага зуда цкъа а йитан яц, оцу зудчо шен цхьа бахьана царний, масалан, цуьнгара и хулуӀ ехахь, оцу стага елла-кх цунна и хулуӀ, хулуӀ хӀун ю иза? И зуда маьрша йитар ду-кх иза. Яъни шен куьйга кӀелара дӀа а йоккхий, шен куьйга кӀелара дӀа а йоккхий, шен зуда йолчуьра цо Ӏадуьту-кх иза, юьтуш тӀалакъ луш яц цо цунна, делахь, и бахьана хӀун ду и хулуӀ алар цунах? Оцу зудчо шен делла хила долу махӀар дуй, зудчун делла хила долу махӀар, оцу зудчо олу ша хьуна, хьуна делла хила долу махӀар юхало, ша Ӏаддитта олий. ТӀаккха и Ӏаддитар эцу меттехь цунах хулуӀ олуш ду. Делахь и хулуӀ дукхах Ӏеламнаха иза тӀалакъ лору аьлла. Масалан, стаг цхьа зудчунна тӀалакъ елла яц, цо и хулуӀ йина Ӏаддитахь, иза цкъа тӀалакъ йоьжна лоруш ду царна дукхах болчу Ӏеламнахана гергахь. Цундела иза цхьаболчара шайн цхьа, хӀун цунах, шайн дагахь цхьа хитраш лелош, юмнаш леладо. Юха и хулуӀ йоьхучу хенахь иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и йоьхуш тӀееана хилла йолу зудчунна сразу елла яц иза цо. Цо цкъа дуьххьара собар дина, билгал дина, боккъала хӀунда езаш ю иза аьлла. Оцу стагигахь бехк стаг бу я бац аьлла. ТӀаккха доцца дийцича, иза моде даьлла хӀума ду иза тахана. Делахь цхьа хӀума хаа деза, и хулуӀ еллачул тӀаьхьа иза тӀалакъ юй, валлаху аӀлам. Абу Зайд. Да, Фатхуддин. И моде далар бахьана хӀун ду хаьий шуна? Зударшна Ӏилма дукха хаар ду. Доступ. Да, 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 доступ, и доступ хилар ду. ТӀаккха хӀинца вай ваша ма-аллара, чӀогӀа моде даьлла ду, ша хулуӀ еха ма еххахь зудчунна, ша йитина ю моьттуш, дальше етта йолало, ша уже йисина ю, ша йолу привилеги шен карахь, вай вежарша ма-аллара, цо хулуӀ ехначул тӀаьхьа стаго ша хьуна ца ло аьлча, дӀаяьлла-кх цунна хулуӀ, всё. Цунах цхьа а тергал еш яц, нагахь санна цхьа шариӀато къобалдеш бахьанца вукхо ехна яцахь иза. Хьо цхьа цатам хиллера аьлла, тӀе зуда ялийнера, кхидерг хиллера аьлла, цунах тергал еш яц-кх. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хаттар дан мегар дарий? А, дел. Играш хуьлу разный, цига чохь а масийтта киллинчул тӀаьхьа, короче, цхьа игра чохь а божественно олу. ТӀаккха иза игра ловзар ширк хир дуй? Абу Къудам, хезаш вуй? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Хаза ма хезира суна, бакъдерг кхетам ца кхетий суна, муха хуьлуш ду иза. Игра ловзуш, киллаш йоккху, убийствош. ТӀаккха хьо бахьана долуш, чохь а, игра чохь а божественно олу, на английском godlike олу, но божественно боху ду-кх иза. ТӀаккха и ловзар, игра ловзар ширк хуьлий, дин чуьра аравалар? Абу Къудам, ахь йина результат юьйцу чохь, цу тӀехула хьо хастош, ахь йина поступок божественно олий хьо хасто. Оцу миссех олуш ду-кх и, получается, дуй? ХӀа, ахь хӀинца, масалан, цхьа результат йоккху дика цу чохь. Ахь отлично, хорошо олуш, иштта ца олу ахь динарг. Иштта божественно олий ахь динарг ду хьуна, иштта хастово хьо. И бах цо. Да, суна гӀанца цунна жоп. Бакъдерг дийцича. Цо в любом случае, дика хӀума дац и. Йина убийствош бахьанехь олуш ду-кх цо и божественно. Короче, как цо нисбан хастош, иштта как-то, хьо дог-ойла хьалайоккхуш дац, действительно къахьега дина аьлла хьоьдуьйтуш. Убийствош яц, дика хӀумаш бац, ца деза. Игрокаш бу хойш беш. Ник а яц цуьнан дика, Абу Зайд. Да, да, баккъал киллер волчух тера ду. 99-й. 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 Абу Зайд. Да, да. Ас ала мегар дарий сайн гуш дерг по этому поводу? Элчан хьадис, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, хьанал дерг билгал ду, хьарам дерг билгал ду, цаьршинна юкъахь шеконехь дерг ду аьлла-кх. ХӀинца мел кӀеззига хӀокху вешо хоьттуш дерг шеконехь долу хӀума ду-кх иза. Мел кӀеззига талла даьккхича ма, действительно, Абу Къудамас хӀинца ша цхьанна Ӏилманца тӀекхиъна ца хиларна элира цунна иштта, шена ца хаьа аьлла. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь кхидӀа шеко йолуш долчу хӀуманах ларвелларг, цунах генаваьлларг, цо шайн дин лардина, цо шайн сий а лардина аьлла. Амма шеко йолу хӀума кхидӀа лело воьлларг, и хьарам хӀума лелайначух терра ву боху. Хьарам хӀума лелайначух терра ву. Цундела и хӀума Ӏаддитар гӀолехь ду, бусалба стагигахь догӀуш хӀума дац иза. Бусалба стагигахь цхьана а агӀор догӀуш хӀума дац иза. Кхин хӀумма а дацахь, аьрна хан яар юкъа доьду хьан иза, кхин хӀумма а дацахь. Цул, цунна меттана цхьа гӀолехь долуш долу, цхьа жайна дешар царна далахь, Къуръан дешар царна далахь, хьо машгӀул вар гӀолехь хир ду хьуна, валлаху аӀлам. Оккха цхьа хаттар ду, иза хьан дешар дара ас, шкур дарча. Деша. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, боху кхо. Ша со цхьана заман чохь такфирангахь генаваьлла вара. ТӀаккха со мел генаваьлла вара ас ца дуьйцу ма-дарра, амма хӀинца со дукха хьолехь шуьга ладогӀар бахьанехь дуккха а хӀуманна ойла а йина, со нийса кхета хӀинца оцу такфир хьокъехь а нисвелла аьлла гуш ву суна сой. Амма сайн накъосташна юккъехь ас насихьат дича, хьарам долу хӀума хьарам ду, хӀара ма де, важа ма де аьлчи, Цара со хьалха такфирангахь генаваьлла хилар тӀехтохий, ас аьлларг тергал ца до. Иштта хьолехь муха хуьлу иза, ас хӀун дан деза? Английский букванаш яздина дина хӀара. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Вай товса цхьа жима хьаха а дира иза вай. Дуьххьара дӀайолаелча эфир. Цу юккъахь стаг цхьа галваьлла велча, вай нахана юккъахь чӀогӀа вон хӀума ду иза. Цхьана стага цхьа галваьлла хилойла, цхьа къа дина хилойла цо. И хӀума тӀехдеттар дуй. Цунах кхарда а кхаьрдаш тӀехдетто вай наха иза. Я цхьа моьлуш лелла, я цхьа наркоман хилла стаг дине а веана, хаза бусулба стаг хилла. Дала, пайхамар бохург дӀа а деш, лардеш дӀахӀоьттича, цунах кхарда а кхаьрдаш, хӀокхунга хьажахь, наркоман хилла хӀинца, молла хилла хӀокхунах бохуш. Иза кхераме хӀума ду иза, хӀунда аьлча цунна шена АллахӀ Дала вай хьадисашкахь билгал ма-даккхара, иза цуьнан сакхта АллахӀ Дала иштта юьхьӀаьржа волуш хӀума ду иза. Цу нахана, нехан сакхташа билгал гучудохуш лелаш хӀума, дуьйцуш лелаш хӀума. ТӀаккха цхьана хенахь и стаг, масалан, цхьа тилар чохь хиллехь, цхьа бидӀат чу воьжна-кх иза, цо ма-аллара, такфирехь генаваьлла, иза а бидӀат ду, масалан, бен дац иза, мичча агӀор иза далахь а. ТӀаккха и тахана иза нийса кхетам тӀе веана хилча, нийсонна тӀе веана хилча, иза шен догӀу ша тилар чохь хилла долуш долу такфир дуьйцуш ма вац иза кхузахь. Иза кхузахь Дала а боху, пайхамара а боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча иза тоъа дезаш доцу стагана. Къуръан, суннат тӀера и хӀума диканиг хӀара ду шуна, вониг хӀара ду шуна аьлла, хӀума деш хилча, и тӀе ца лаца бахьана ду иза лелош дерг. И санна болуш болчу нахана и цхьазза галваьлла воцучу стага дийцча а карор дара цунна алам. Иза-м иштта вара, важа-м вуьшта вара бохуш. Ткъа цундела вай кхера дезаш дерг хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен даг чохь мискъала зарратал куралла ерг ялсамане гӀур вац аьлла-кх цо. И аьлча сахьабашна новкъа деана иза, халча даьлла иза, цара аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, иштта хазниг тӀедогӀа, хазниг кога догӀа, иштта дезаш хуьлу тхо. Иза куралла хир юй тхан?» аьлча, «ХӀан, – аьлла цо, – и яц куралла». Куралла хӀун ю хаьий шуна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, батарул хьакъ ва гӀамтун нас аьлла. Батарул хьакъ ва гӀамтун нас. Бакъдерг тӀе ца лацарра я, ша нахал лакхара хетарра я. Нах шел лахара хеташ, нахана тӀехула хьежарра я, шега бакъдерг аьлча, бакъдерг тӀе ца лацар, и ю шуна куралла аьлла. Цундела иза кхераме хӀума ду иза. Хьоьга Дала, пайхамара хӀара боху хьуна, боху цхьана стага, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа и тӀе ца лацар, и куралла яра, цу хьадиса кӀел ваха кхерам болуш хӀума ду иза. Хьуна цхьана стага и билгал динчу хенахь, до цхьана хенахь цуьнан хилла долуш долу къинош я цуьнгахь хилла долуш долу цхьа тилар а бахьана, иза хьуна бахьана дац, цуьнгара хӀума юха ца детта. Нагахь санна, хьоьга и хӀума олучу хенахь, иза нийса кхетам тӀехь валахь, хьо санна бусулба ваша иза валахь. Валлаху аӀлам. Какое положение человека, который умер из-за быстрой езды, экстремального вида спорта и тому подобное? Является ли он тем, кто совершил суицид, боху? Вай хаттар жоп чохь тховсийта, со эфир хьаллатале как раз делла жоп дара оцу хаттарна. Машен чӀогӀа чехкахкар дезаш ву шаьш, самоубийство лорур ю иза. Иза самоубийство. Иза самоубийство хир яц боху Ӏелимнаха, хӀунда аьлча цо стаг вен Ӏалашо, шен дегӀ ден Ӏалашо йолуш деш хӀума дац иза боху. Самоубийство хӀун, интихьар олу цунах Ӏарбойн маттахь, ша шена вен лууш, шен дуьненан хӀуманна, дуьне кӀордина, я цхьа хӀуманах дог даьлла, я цхьа хуьлий, цхьа оьгӀаз вахана, Делан дуьхьа шен са дӀадалар доцуш, цхьа кхидолуш долу дуьненан хӀуманаш, баланаш бахьана долуш, я цхьа гӀайгӀа бахьана долуш, я цхьа ахча дӀадалар бахьана долуш, я тӀаьхьа йоӀ маре яхар бахьана долуш, масалан, я зуда дӀаяхар бахьана долуш, цхьа тахана керста нахана юккъахь даже цхьаболу бусулба нахана юккъахь лелаш хӀуманаш ду-кх уьш. Хийла нах хатаронаш хилла, нах шаьш банкроте ма баханехь, шаьш шайн байина, шайн доьзалш байина дукха меттигаш ю-кх керста нахана юккъахь. То есть интихьар, самоубийство, иза динехь ерг цо шен дегӀ дер ду, шен лаамехь шен ла лууш, шен дегӀ де лууш, цо дегӀ дер. Иза доккха къа ду иза. Бусулба стагана даккхий къиношах доккха къа ду иза. Амма и машен чехка а хаьхкина, масалан, цхьана авари цо йинехь, цара хӀун боху, то есть авари Ӏалашо йолуш, я ша лазо Ӏалашо йолуш, я вен Ӏалашо йолуш хохкуш яц иза боху хаьхкинчо. Цундела иза и интихьар, и самоубийство санна хир дац иза. Амма дозанал совваьлларг лорур ву иза боху. То есть шен дегӀ кхерамалле кхоьссинарг ву-кх иза. Шен дегӀ кхерамалле кхуссуш, иза дика дац. Кхерам шен дегӀан кхераме долуш долчу хӀумане, шен хӀаллакьхиларе, шен дегӀ товжадар и кхоссар. Цундела цо нагахь санна и санна меттехь, цо машен чехка а хаьхкина, шен хахка ца езачу барамехь, цо цига я цхьа зулам дой, цо цига стаг вой, я цо цига цхьа кхидолуш долу зе дахь, шариӀатехь иза бехке лоруш ву. Ца хууш, вай стаг вер муха ду, лаамехь дерг ду, лаамехь стаг вер ду, гӀалат ла ца лууш, ца хууш стаг вер а ду. Иза ца хууш стаг вийначу санна лоруш ву иза, цо стаг вехь иштта меттехь, масалан, оцу стагана тӀехь дият ю, 100 эмкал такха езаш ву иза, тӀаккха кафарат ду цунна тӀехь, кафарат лай хьалхавитар ду, лай хьалхавита лай вацахь, шина баттахь марханаш кхаба дезаш ву, тӀекӀел цхьа а юккъара ца далош. Аллаху аӀлам. Абу Къудам. Ассаламу алейкум. Масалан, цхьа некъ бу-кх буй, цигахь ограничение скорости 50 километров в час. Юртачухула дӀабоьдучу некъ бу иза. И машен хохкучунна хаьа цигахь школе догӀуш бераш хила йиш юй, дукха хьолехь дуй, арабевлла нах хуьлий. Цо дӀахохкий дуй хьуна, царна тӀетуху и машен. ТӀаккха а ца хууш лоруш ду и дуй? ХӀаъ. ХӀунда аьлча цо адам де Ӏалашо йолуш хохкуш ма яц иза. Да, цо, цундела кӀелхьарвалуьйтуш а вац иза, ну, специально нах байнарг лоруш вац иза. ШариӀатехь просто хахка а лиъна дӀахаьхкира аьлла, цо тоьхна стаг ма вийна Ӏад вуьтуш вац иза. Цо цигахь долуш долу низам лар ца дарна, шариӀатехь иза вен ца ваьхьа а, хӀунда аьлча лаамехь нарочно стаг вийнарг бен вуьйш ма вац, и галваьлла ца хууш стаг веллехь а, масалан, цуьнан керахь иза вуьйш вац, амма цо дият луш ю, 100 эмкал токхуш ю, цо стаг вийнехь а, и шен кафарат дала дезаш ву иза. Ассаламу алейкум. Абу Зайд, хаттар дан мегар дарий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀаъ, мегар ду. Абу Къудам, ахь цхьана вешин жоп луш мусапир хьокъехь. Цхьа юкъаметтигаш чу, как раз чуваьлла нисделлера со. ХӀинца цхьа хаттар дара сан, хӀинца ала дашна со Мартан тӀехь Ӏаш ву. Но гӀала балха лелаш ву со. И цхьа брат ву иштта, цхьа бух балош. Цо и мусафир ламаз цигахь хӀинца дӀакхаьчча, и цигахь тӀетӀуш ламаз дан мегар ду аьлла гӀалахь, иштта деш дара ламаз. И санна юкъе дацара ахь соьга, и санна лаций, доцца. Алла реза хила. И мусафир ламаз дуй, иза инзаре чӀогӀа разногласиш йолуш вопрос ду иза. Разногласиш хӀунда ду цигахь? Цигахь билггала пайхамаргара, алейхиссалату вассалам, хьадисца хӀоккхул де я, хӀоккхул расстояние ю аьлла билгалдина доцу дела ю и разногласиш Ӏеламнахана юкъахь. Цигахь асхьабашкара даьхкина бес-бесара дешнаш ду, масалан, денош хьокъехь ду, тӀаккха расстояние хьокъехь ду. Расстояние Ибн Ӏаббас, Ӏабдулла ибн Ӏумар цаьргара деанарг цхьаболчара ву аьлла, цхьана дийнахь бусай некъ беш болуш болу некъ бу иза аьлла цара. То есть цхьана дийнахь бусай некъ беш ерг ю, цхьаболчара шина дийнахь бусай некъ беш йолуш йолу расстояние. То есть гӀаш хилойла хьо, я эмкалахь хилойла хьо. Кхетий хьо? Я гӀаш хилойла хьо, я эмкалахь хилойла хьо, ахьа ара а ваьлла беш болуш болу некъ и расстояние ю аьлла цара мусафир хуьлуш дерг. Асхьабашкара даьхкина дешнаш ю уьш. ТӀаккха, цундела цу тӀе доьгӀна, Ӏелимнаха шина дийнахь примерно и 80 сов аьллачара километр, иза шина дийнахь, примерно оццул некъ бо боху адамо, шина дийнахь бусай, иштта са а дохуша, шен новкъа ваьлла водучу хенахь. ТӀаккха цхьаболчара иза, и сафара, элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хӀума дац, цигахьа нехан Ӏадате юхадоьрзуш ду, наха шайн гергахьа мусафир лоруш йолуш йолу, некъахо лоруш йолуш йолу меттиг ялахьа, иза и ву некъахо боху цара. Цундела со тӀетевжаш верг эр ду-кх аса, иза и 80 сов километр хилар, я, ну, 80 сов хилар иза ду, ну, масалан, я кхин 70 хилар, масалан, я 60 йолуш цхьа некъ хала болуш, масалан, я цхьа хьал хеттича-м ша ду иза, цу ларар. Ну, основное, ас лелош дерг суна, ас хьаэцна дерг иза суна 80 сов километр аьлла, оцу тӀехьа мусафир ламаз до ас, масалан. Ну, цхьа стагга цхьа кхечу тӀе тевжинара мусафир хуьлуш расстояние ю, хӀара иштта лоруш ю аьлла, цо цхьа нагахь санна цхьа аьллачун, цхьа Ӏелимнех вахьадиллина цхьа мазхӀаб, цхьа некъ иза балахьа, цуьнга деш дерг нийса дац, цо бохур дац. Амма цундела хаа дезарг, разногласие йолуш долу вопрос обычно жоп лучо ша хьаоьцуш долуш долу, ша тӀетевжаш шена гӀолехь хеташ долу хӀуманна тӀе а тевжий жоп ло цунах. Амма и бен кхин хӀума дац, цу тӀехьа точка бу боху дац иза. Ну, Урус-Мартанера гӀала суна ца маса километр цига цхьа, валлаху аӀлам, цхьа мусафир даже. Вай нахана юкъа Ӏадатехь мусафир лоруш расстояние ю иза примерно. Да, 30 ю-кх иза. Ну, 30, суна примерно 30 километр мусафир ца хета. 30 километр дийнахь, почти хӀора дийнахь бу наха некъ. Хаттар дан мегар дарий? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Эцу мусафирах лаьцна кхин тӀетухур дара-кх ас, йиш елахь. КъинтӀера валахь, брат. ТӀетоха. Например, хьо Европехь хилча, хьо Европехь хӀинца пока что Дублинский процесс ю дӀайоьдуш. То есть Дублин шуна хӀун ю хаьа ца хаьа суна. Ну, Дублин мича хьена, ну, кхара депортировать йиш ю. ХӀокхахь и хьал хилча, хӀокхахь болчара, цхьацца болчара, цхьана вежарша хиттина, цара Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, цхьа мнение ю бара, ахьа и мохк хаьржина бацахь, хьайн ламазаш тӀе а везна дан йиш йолуш ву аьлла. То есть даже дац дина, даже сократить деш дан йиш йолуш ву аьлла. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь боху дан? Кхин цхьа хӀума а ду вайна хаа дезаш, цхьа мнение ю бохар, хила мегий бохуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна, дин лело йиш яц стеган. Нагахь санна шена билггал цхьа хуучо, деш волчо, цхьана стаго цхьа билгал а даьккхина, иштта, иштта хӀара некъ бу, кхузахь хӀокху Ӏелам наха хӀара аьлла аьлла хилча-м ша ду. Ну, тахана цхьаболуш болчу нехан хьал муха хуьлу, цхьа мнение ю боху, Ибн Таймия мнение ю боху, я цхьа Ӏусаймин мнение ю боху, цхьа хьенех мнение ю боху бохуша, оцу мненеш яц, уьш ма фикъхьангахь дукха ю. ХӀунда аьлча ша йолу мнение хьаоьцуш а яц. Даже любой хӀуманна тӀехь цхьа мнение карор ю хьуна, иштта аьлла цхьа кароьш, масалан. То есть это не значит, и мнение хьаэца цуьнан бух бина дӀахӀуттуш ву стаг. Разногласие йолуш долу вопрос дуй, разногласие максимально оцу разногласие чуьра аравала хьажа везаш ву хьо. То есть маьрша дерг хӀун ду хьуна, разногласие чуьра аравалар ду. То есть, масал далийча, примерно 50 километр аьлларш бу, 80 километр аьлларш бу. ХӀара 50 километр аьлларш буй, цара 80 километр хилчи а лоруш ма вуй мусафир. Просто хӀокхара минимальный хьаэцна хӀокхара. Масалан, пример ю-кх вай ялош. 50 минимальный хьаэцна, вукхара максимальный 80 ю боху цара. ХӀара 80 йолчара 50 ца лору, масалан. Ну, хӀара 50 еш буй, кхара 80 лору иза. Цундела иштта цхьа, ну, как пример ялош боху ду-кх вай, грубо говоря, и цундела и разногласие юй, оцу чуьра дӀа маца волу хьо. То есть 80 сов ерг а хьаэцча, оцу шинне мнение тӀера, разногласие чуьра дӀаволу хьо, массара а бохург дина хуьлу-кх хьо. Цундела и санна долуш долу хӀума максимально оцу разногласие чуьра дӀавалар иза маьрша дерг ду. ТӀаккха, хьажалахь, цхьаъ и ду, шолгӀа ламаз ма дуй иза. И ламаза, АллахӀ Дала ламаза муъмин нахана шен хан билгал яьккхина тӀедиллина ду ша боху. Основа ю вай. То есть, любой хӀумангахь вай хӀун до, цхьа шеко вай яла ма яьллехь, основа юхадоьрзуш ду-кх вай. То есть, ламазангахь вай основа хӀун ю? И ламаза шен-шен хенахь дар, шен-шен ракаӀат дар, Ӏуьйраниг шиъ, делкъаниг диъ, малхбузаниг диъ, маьркӀажаниг кхоъ, пхьуьйраниг диъ. То есть, иза основа ю. ХӀора дийнахьа, хӀора замангахь дан дезаш долу. Амма хьо мусафир хилча, АллахӀ Дала и сафар хала йолу дела, «السفر قطعة من العذاب» аьлла-кх, и новкъа валар, и сафар Ӏазапах цхьа дакъа ду иза. Иза хала ду, некъаца чохь волуш санна ца хуьлу, хала ду ламаз эца а хала ду, шен-шен хенахь ламаз дан а хала хуьлу, цундела АллахӀа хьуна атта деш а, хьоьх къинхетам беш а, атта дина и ламаз. Ну, хьан шеконаш ю, вуй те со, вац те со, иштта хуьлий те, вуьшта хуьлий те со бу. Хьан шеконаш елахь, шеконаш дӀа а яьхна, хӀокху хьан основа хӀун ю, оцу тӀе верза веза, основа хӀун ю, хьан ламаз шен-шен хенахь дар, шен-шен ракаӀат дар ду. Цундела хӀинца ахьа вопрос тӀе юхадирзича, и вопрос мохк лацар бохуш дерг. Иза дукхахболу Ӏеламнаха хӀун боху цигахь, хьо цхьана метте дӀа а вахана, масалан, диъ дийнахь сов цигахь со Ӏийр ву аьлла хьан намерени хилча, хьо мусафир волчуьра дӀаволу боху цара. Иза тоже разногласие йолуш вопрос ду, и денош билгалдахар. Церан шайн далил лаьцна хӀума ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Макка вахар. Цигахь цо царна кхо де буьйса хан ялар цигахь Ӏа, Мадинате дӀабахана болчарна. ТӀаккха цхьаъ и ду, и далил лаьцна, и кхо де буьйса, ну, диъ де гӀуллакх, в общем. ТӀаккха шолгӀа йолуш йолу мнени Ибн Ӏаббасигара, или Ибн Ӏаббас, или Ӏабдуллах ибн Ӏумар, ши путать ву ас, цхьамма 19 де аьлла, вукхо 15 де аьлла. То есть 15 дийнахь Ӏийр ву аьлла, цхьана метте дӀа а вахана, 15 дийнахь со цига Ӏийр ву аьлла, хьан намерени елахь, 15 де дӀадаьлча мусафир волчуьра дӀаволу аьлла. Или вукхо 19 де аьлла, 19 де дӀадаьлча мусафир волчуьра дӀаволу. То есть иза уже саца намерени хилча долуш долу денош ду цара билгалдаьхнарш. Юха цхьаболу сахьабашкара ду, Азербайджане баханчу хенахь, Ӏабдуллах ибн Ӏумар вара цу юккъахь, со гал ца ваьлла. Уьш цигахь биссина хилла-кх уьш, ах шаре сов бевлла, цигахь ламазаш дац деш хилла аьлла ду цара. ХӀунда аьлча церан цига бахара изначально цигахь цхьана саца цхьа хан яккха ниет ца хилла церан, цигахь цхьа ло диллина хилла моьтту суна, цхьа хӀума а хилла, бисна-кх уьш циге. Цигахь уьш бисинчу хенахь цара ламазаш дац деш, мусафирш санна ламазаш дина церан. Цундела нийсо дерг хӀун ду, валлаху аӀлам, хьо нагахь санна цу метте соцур ву аьлла, уже или цхьана баттахь, шина баттахь кхуза Ӏийр ву аьлла, хьо Ӏан везаш ву, хьо хууш валахь, хьайн ламаз шен-шен хенахь дар ду. Амма хьо тахана цига дӀавахана, тахана йист йолу, кхана йист йолу, тахана йист йолу, кхана йист йолу бохуш, хьан гӀуллакх кегаделла йист ца йолуш хьо Ӏаш валахь, хьайн цигара хьо дӀаваххалц, хьо мусафир волуш санна ламаз дийр ду, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда. ХӀокхахь города юххехь ялахь, 10 километр юххехь ялахь, цига вахча, ламаза хила мелла тӀаьхьадуьсуш хан йогӀу суна. Новкъахь кхузахь миччанхьа ламаз эца вариант ца хуьлу. ТӀаккха поэтому со тӀаьхьадуьсу и ламаз, тӀаьхьа богу, цхьа сахьт даже хила тӀаьхьадуьсуш меттиг еана суна. Эцу меттехь хӀун дан деза аса? Ламаз эцча керахь лаьттахь? Ну, по-разному лаьтташ, ца лаьтташ хуьлу. Ламаза и кхин цхьа хӀума ду бусулба стагана. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза, муъмин, бакъволуш волу муъмин стаго бен керахь латтор дац ламаз аьлла. Ламаз керахь латтор тӀехь хир вац аьлла. Бусулба стага шен ламаз даима керахь латтош хила везаш ву. Цунна дика дерг и ду, мичча хенахь а шен ламаз хан хилча ламаз дан, я, масалан, Къуръан Ӏаэца Къуръан деша, я муьлхха долуш долу, цо деш долуш долу ламаз керахь долуш дара, иза цунна дика ду. Ур-атталла Дела хьахош ваха а хиъна, астагӀфируллахӀ бохуш иза валахь а, муьлхха долуш долу ма ламаз керахь хилара, иза дика ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцуш волуша, салам делла-кх цуьнга цхьана сахьабичо, салам делча, салам хьа а ца эцна, ламаз эцна ма ваьллехь а, тӀаккха хьаэцна-кх цо салам. Ша ламаз керахь доцуш АллахӀ хьахо ца лиира шена аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Салам далар Ӏибадат ма ду иза, АллахӀ хьахор ду иза. Цундела ламаз керахь лаьтташ валахь а, шен ламаз керахь хилийта хьажа веза бусулба стаг. ХӀунда аьлча мичча хенахь а ламаз эца аьтту ца хуьлу, хи ца хуьлу, кхидерг. Ну, ламаз дан йиш хуьлу. Цундела хьан ламаз керахь хилча, 10 километр, хьо тахана чуьра ламаз эцна араваьлча 10 километр, и вообще гена меттиг яц иза, масалан, араваьлча. И ламаз дан аьтту хир бу хьан. ДӀакхаьчча дойла иза, я 10 километр-м хьо дӀа а вахана, хьан веачи ламаз хан дӀайолу меттиг яц иза. Масалан, ша хьо гӀаш воцуш вацахь. Цундела и хӀума дац, цхьа вай ваьш дӀанисдан дезаш хӀумаш ду уьш. И ламазаца дерг, ламаз эцар дерг цхьа кхузахь аьтту ца хуьлий, вукханахь аьтту ца хуьлий бохуш, цхьа наха цхьа мало ю оцу дукха долуш долу хӀуманаш тӀехь. До базарахь мах беш болу зударий санна, сарахь чу ма баханехь дечара, пхиъ ламаз Ӏуьйраниг-м даа дой, балха болу уьш, сарахь чу ма баханехь дӀа а хӀуьттий, тӀек-тӀекӀара и ламазаш до, ламаз дан аьтту бац бохуш. Дика ду делахь, сарралц яа хӀума ца юуш, Ӏай, ца Ӏа, яа хӀума яа меттиг карайо, хан карайо, дера карайо-кх. ТӀаккха и 2-3 минот ламаз деш йойуш йолу, цунна хан хӀунда ца карайо те бусалба стагана? Иштта хӀума ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум салам. Абу Къудам, цхьа хаттар дара, со иштта йоккхачу городехь ву, болх беш водитель. Ткъа обычно ас Ӏуьйранна ара волчу хенахь ламаз эций, цхьа чекх са ца гуш йолу носкеш юй, цуьнца масх деш леладо ас, иштта хьолехь муха ду те, мегар дуй те? Чекх са ца гуш носкеш ю боху аша? Да, да, чекх са гуш яц. Чекх са гуш яцахь, магадо иза. Дукха юттӀай носкеш ца хилчахьана, ламаз эцна тӀейоьхна хила еза уьш. Хьаьркал хьалайолуш хила еза. Абу Къудам, кхин цхьа хаттар дара, и мусафирах лаьцна. И хӀинца первый ара волчу хенахь дуьххьарлера точка ду-кх, и 85 иштта хилча, дац ца деш, до ас и мусафир ламаз дац. А тӀаккха дийнахь а 200-300 километр некъ бан безаш вариант хуьлу водитель болх беш. Иза хьолехь тӀаккха муха хьал ду те цуьнан? И 200-300 километр хьо Ӏаш меттера араволий некъ беш хуьлу? Ну, иза шахьарехь хуьлу-кх, араволуш хуьлу, хьайн районе воьдуш хуьлу-кх, тӀаккха цхьанхьа 30, 40, иштта адрес хуьлу-кх, иза заказ хьаэца езаш. Цигахь вообще-то расстояние муха лоруш ю, цхьа от А точка буй, А тӀе до дехьа дӀавоьдуш расстояние, А, Б. То есть направление и ю расстояние лоруш ерг мусафир хуьлуш. Вуьшта-м, масалан, хьайн урамехь хьийза йиш йолуш ма ву цхьа 100 километр дийнахь. И мусафир ма ца хуьлу, масала, или хьан юьртахь доставщик болх беш ву-кх, примерно, ну, юрт ма гӀалайтахь, цхьа район жима йоккха. Примерно 2-3 километр, 4 километр некъ болуш меттиг ю, цу, примерно цу дийнахь ахь маситта доставка йичи, маситта километр вовшах кхета. То есть ахь некъ и шоччуг хьовзъяр расстояние яц цигахь ерг. Расстояние хьо волчу меттера, хьан направление, хьо воьдуш йолуш йолчу метте направление хилара, и ду иза, мусафир хуьлуш йолу расстояние. Хьо нагахь санна хьайн Ӏаш волчу меттера цхьа рейсе хьо дӀавоьдуш, гена некъ беш хьо дӀавоьдуш валахьа, тӀаккха уже мусафир хир ву. Примерно цхьа хьайн чуьра ара волу, цхьа точка ю 40 километр. 40 километр иза цхьа хӀума охьа а иллина, кхин дӀа дальше примерно тоже кхин цхьа 40-50 километр важа хӀума охьа илла ваха везаш ву. То есть иштта и хиларчи тӀаккха мусафир хир ву. Коьртаниг хьо Ӏаш волчу меттера дехьаваьлла хилар ду. Вежарий, и сафарех долу и хаттар дац, иза дукха ю цунах лаьцна лекцеш. Иза вай чӀогӀа хан йойу цунах. И даиман и цӀа дӀадолуш дац и хаттар. Иза, видимо, хӀунда ду, и чӀогӀа ихтилаф йолуш и вопрос хилар бахьана долуш. Цундела иза интернет чохь материалаш ладоьгӀна шена цхьа вывод йина, иштта хӀума ца дахьа. Оцу чохь, Telegram чохь, хьехамаш аьлла группа ю, оцу чохь лекцеш ю цунах лаьцна тоже Абу Ӏузайфас йина. Некъахо аьлла поиск яхьа, иншаллахӀ, хьакарор ю шуна, чохь ламаз дерг дийцича. Хьажалахь, Абу Къудам, кхуза хаттар муха ду. Ӏедал балха вахана, шу санна болчу нахана информаци луш, цхьана бусалба стагана зе ца деш, болх бан мегаш дуй, бусалба нахана информаци латтош, цӀера хьолах лаьцна любой хӀума точно дерг передать деш. ТӀаккха Ӏедал балха аьлла иштта сацийна вай, Ӏедал болх буьйцург хьан хетарехь, и полици, и болх буьйцучух тера ду-кх. Мегаш дац иза. Иза цхьа амир волуш, цхьа жамаӀат йолуш хӀума хилча, цо примерно как цхьа шпион вохуьйтуш, цхьа мисси тӀеуьллий вохуьйтуш ву, и санна стаг информаци даккха. А так цига балха а вахана, балха а хӀоьттина, со бусалба нахана информаци лур ю ас бохуш, Ӏа йиш йолуш вац шегара стаг. Аллаху аӀлам. Хаттар дан мегар дарий? Сабар делахь, и цхьа хӀокхара хаттарш цхьа жима дӀадоьшу вай. ТӀаккха хаттар динарш бац, цара сабар дича дика хир ду. Цхьацца хаттар деш вай чекх ца долахь, цхьаболчара масийтта хаттар дина гӀолла, вукхеран хаттаршна хан ца тоьу вайн. Так, Ӏуьйра ламазан будильник ца юьллуш, хьо хьала ма гӀаьттина дийр ду аьлла, цхьа а бахьана ца деш, и шен-шен хенахь дан лаьа, но и вообще къобал хир дац бохург бакъ дуй? Кхийтарий хьо хаттар? Иза Ӏелимнаха хьахдо иза, оцу Ӏусаймин, Ибн Баз, церан деш фатваш ю кхаъ, цара цхьаболчара иза деш керстанал хир ду олу цара. Цо, масалан, ша самма ваьллехь дийр дара иза аьлла, я Ӏуьйра ламаз 5 даьлча ду, 8 ма даьлла будильник хӀоттадо цо, цу хенахь ламаз дийр ду аьлла. Иза чӀогӀа кхераме хьал ду цуьнан иза. Доккха къа ду иза, Дала Къуръан чохь билгал а дина иза, ма дакъазло ю ламаз деш болчарна. الذين عن صلاتهم ساهون, и шайн ламазаш дуй, оцу ламазах ледарло еш берш. Ӏелимнаха цигахь тафсир деш хьахдо иза, ламазаш шен хенал тӀаьхьа туьттуш берш аьлла даш хьахдина иза. АллахӀ Дала кхерам тесна цигахь, ламаза тӀаьхьа туьттуш волуш волу стагана. Цундела иза бусулба стеган, цхьа а кепара бусулба стеган сифат дац иза. Балха вода иза, масалан, 7 ма даьллехь, 8 ма даьллехь, балхахь хила аьлла, оцу хьаькамо хӀоттийна долуш долу низамца, и 8 даьллачу хенахь, и мел чӀогӀа наб йогӀуш валахь, и мел чӀогӀа меца валахь, хӀуъа а далахь, цомгуш валахь а, хала атта дӀа а вода оцу балха тӀе, дӀа ма хӀуттий шен отметке ша хьавеана олий. ТӀаккха суна ма хаьа тахана, АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу хӀума, оццул цхьа кӀеззиг а цхьа лардар муха хир ду бусулба стеган? Тахана и ламаз доцург лар тӀехь вай кхин деш цхьа а ма дац. И ламаз тахана шен хенахь деш ца хилча стаго, тӀаккха хӀун хир ду цунах? Иза бакъо яц, иза доккха ду иза ламаза дӀатӀиттар. Вай ма-аллара, цхьаболчара керстанал хир ду иза аьлла, цо шен ламехь а иза иштта. Цо иза дитахь, я цуьнан къобал хир дац аьлла, цо и дичи. Аллаху аӀлам. Спроси насчёт зоопарка. Можно вообще делать такой парк с тиграми и так далее? И что, если умереть от одного животного? Считается это как самоубийство, бо? Зоопарке вон цигахь тигр а, зӀамо ве, самоубийство санна хир ду. Кхин жима хьалха хилла долу хаттарх хир ду кхара машенахь. Да, вайн цхьа хӀума хаа деза, самоубийство хӀун ю вообще? Ӏарбойн маттахь интихьар олу цунах. Стаго ша вер ду иза. Ша вей хууш, ша вен бахьана хӀоттор ду иза. Масалан, цхьа топ чхьаъ а, цхьа хьетӀе а хӀоттийна, тапчаш лаг озайх цо, масалан. Я до цхьа лекха этаж тӀе хьала а ваьлла, дӀа чу кхоссавелира иза. Иза ду иза, самоубийство и ю. Амма, масалан, цхьана цхьа вахана хьо, и хьо, масалан, зоопарке воьдучу хенахь, хьо цига аьтта ягӀур ма вац, цо хьайна не то что вуьйр ву аьлла, цхьа катухур ю, хьайна хиъча цу керта гӀур ма вацара хьо. Цундела самоубийство бохуш долу хӀуманна юкъа ца догӀу иза. Амма цигахь цхьа кхерам балахь, иштта цхьа случайш хилла цигахь, тиграш катоьхна, вийна, тӀаккха лалур ву-кх иза цига. Шен дегӀ цига хӀаллакьхуьлуш долу, кхераме долуш долчу метте ца таса. لا ضرر ولا ضرار. Хьайна а зе ма де, я кхечун зе хуьлуш долу хӀума а ма де, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Зайд, ваьлча хаттар дайтара. Хаттар де, тахана дина дац, ма цунца хаттар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Аца, бехк ца бала, сафар тӀе юхадогӀур дара вай. Ваша, сафар тӀе юха ца догӀу, и сафар вопрос дац, иза вай дукха дуьйцучи, и даиман и дийца доладеча, цхьа сахьт хан дӀайоьду иза сафаран. И юха-юха дуьйцуш ду иза, иза, хьайна тӀехиъ лууш велахь, Абу Къудамас аьлла йолу лекциг иштта ладогӀа дика дуй. Ас окху чу кхуссу суна, со чу ваьлла каналица. Иншаллах. Ца оьшу аса Абу Къудамас, цхьа нах дац цуьнан лекцеш дуккха, сайн дахарехь дуккха дийхина. Иштта оцу хьокъехь лаьцна лекци яц, цхьа шен тайпа хаттар ду. Мегар дан дуьтур вай тӀаккха бехк ма бина. Делайте иштта цхьа хаттар. Хаттахь, иштта хаттар делахь цхьа нахана ца хууш. Бакъдерг иштта. Жайнашкахь дийцина дацахь, жоп дала гӀур ду марчо. Хаттахь. Ажа, сан ваша, сан хьал муха ду хьуна аьлча, могушаллех гӀоьттина дуй, и ламаз эцарх, масала, и сайн ницкъ кхочу барамехь, дукхахчу хьолехь и карахь лела латтадо ас иза. Ну, ца хуьлуш даьлча карахь, ца даьлча ца долуш меттиг хуьлу. ТӀаккха, масала, новкъа, некъа, цхьацца меттигашкахь нисло со, хӀинца условиш ю-кх вайн любой автобан тӀехь, заправкехь сецца кхечахь. Со сайн чохь а воцуш, иштта условиш суна нисъелча, суна по пояс раздеться ца дича, соьга ламаз ца ийцало, масала, цу хьокъехь муха цхьа агӀо юй те? ХӀинца заправкехь по пояс раздеться дина. Дан йиш ю сан, ма-дарра аьлча, делахь хӀинца вай хӀара, вай керста махкахь лелаш, а бусалба махкахь цхьа условия хир яра хьуна, милла хилла. Делахь кхузахь цхьа вай хаьа кхойне, цу чу вахча, цхьа ма хеттар дац кхин аьтто. ТӀаккха цхьа хало хуьлу суна, и ламаз шен хенахь ца дар нислуш, дӀататта нислуш, и шен мусафир некъахь воцуш, даже генаваьлла а воцуш, масала, иштта цхьа ситуаци ца. Иштта хаттар дара сайн, ламаз эца аьтту, в связи со состоянием здоровья ситуация осложнит, просто проблема ю-кх сан, цунах цхьа дала жоп хир дара. Ваша, сан канал бот йогӀун, оцу чохь цхьа хӀума яийтча, ас хьуна чохь, иншаллах, жоп лур ду хьуна сайн хуучу барамехь. Мегар ду, Дела реза хуьлда, саьтта ю тӀаккха. Мегаш ду, иншаллах, жоп лур ду хьуна. АллахӀ Дала маршалла дойла хьуна, массо а бусалба стагана. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Харцина. Хеш ву сан ваша. Васвасани доьзна ма дац хьан и, даций? А? Васвасани доьзна ма дац хьан и, доций? Васвас доьзна дац, физически могушаллица доьзна ду. Всё. Мегар ду тӀаккха. Дала гӀоле йойла. Обычно ши бахьана хуьлуш ду, иштта хьолехь, цхьаъ васвас хуьлуш ду, важа цамгар царна хуьлуш ду. Лазийна ву со. Кхийтира со. Дала маршалла дойла, ахь бот чу яийтча, жоп лур ду. Амин. АллахӀ маршалла дойла, АллахӀ собар лойла. Дела реза хуьлда массо а бусалба стагана, дойла маршалла. Абу Къудама, хьажал хьо, хӀинццалц гӀусл деш, Ӏоврате куьг Ӏотта ца мега ца хаьара. ХӀинца дуьхьал хези суна. Ас хӀинццалц дина ламаз кхочуш хуьлий сан боху тӀаккха? Кхочуш хуьлу, иншаллах. Со ца хууш динарг. Вуьшта разногласие йолуш вопрос ду иза, цхьаболчара ламаз духий, ца духий аьлла. Шинний хьадис ду. Цхьа хьадис, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бехке метте куьг Ӏоьттича, иза ламаз ду аьлла, цхьа дерг, цхьана хьадисехь иза, и хьоьх цхьа кусок ю иза, хьоьх цхьа дакъа ду иза аьлла деана ду. Цхьаболчара и хьадис вукху хьадисо дӀадаьккхина, иштта къовсам болуш ду иза, цундела гӀолехь дерг оцу хӀуманах ларвалар ду. Аллаху аӀлам. Мегар дарий цхьа хаттар, дан мегар дарий ас сайгара? Де, де. ХӀинца Абу Зайдас делла долу хаттар дац. ХӀинца суна хӀун аьлла хета, оцу тайпа хаттарш шен аьтто белахь цхьа интимный хаттарш эр ду-кх вай. Адамо цхьа адаме личный далар гӀолехь хета суна, дала деза аьлла хета суна, уккхул дуккха нахана юкъахь ца луш. Иштта суна хетар, тӀаккха иштта хаттар хезча цхьа резкий реагировать ас дар цхьа не то хетар, нормально ду иза. ХӀинца, масалан, шен къоман Ӏадаташкахь долу цхьацца долу хӀуманаш, бусалба дин дуьхьал дацахь, и къоман Ӏадаташ лардар гӀолехь долуш ду-кх. Оцу категори юкъа догӀий окху тайпа хеттарш а, дан, цхьа отдельно стаге лично дар гӀолехь долуш доцуш, нахана юккъехь дан ца дар гӀолехь долуш, иштта цунна жоп ло. Ансар, иза муха ду хаьий хьуна, цхьана агӀора и санна долуш долу хеттарш а дар дика ваха ду нахана юккъехь. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь а дукха хӀуманаш дийцина-кх вайна, дуккха меттигашкахь а ца дийцина шайн цӀераш йохуш а. Шайн ма-дарра цӀераш ца до, АллахӀа гӀиллакхехь билгалдаьккхина-кх иза. Даже зудай, майрай дуьйцучохь, иза шуна духар ду, шуна царна духар ду. Кхидерг, кхидерг, иштта цхьа хазачу дешнашца билгалдаьккхина вай ислам динехь долуш долу хӀума. Ткъа вай а тахана, вай маттахь а, алхьамдулиллахӀ, иза ала далуш хӀума ду иза. Тахана цӀераш йохуша, бехке меттигаш юьйцуша ца дичи а, вайга иза билгалдаккхало, бехке меттиг аьлча, цунах вай кхеташ ду, цигахь а цхьа, вай цхьа гӀиллакхана дуьхьал догӀуш хӀума ду аьлла ца хета суна вай Ӏадатана, хӀунда аьлча и хӀума, и хатта личку дага а ца догӀу стагана, масалан, цхьаъ далахь. ТӀаккха гой хьуна цхьаъ, цкъа хезна дац боху иза. Тахана суна цхьа хаза стаг вуй те аьлла хета суна, масалан, и вопрос. ТӀаккха и хаза стаг хуьлу я кхидолуш долу цхьацца хӀуманаш хуьлу, эвхьазам хуьлу уьш, делахь а, и ма-дарра церан цӀераш ца йохуш, и кхечу маттахь аьлча, хийла хӀуманаш ду хьуна нахана и хатта эхь хеташ, нахана юкъахь и дуьйцуш доцу дела, и хатта эхь хеташ, наха шен хало еш, леладеш. Хийла оцу гучубовлу кху наха цхьаъ а, цхьа кӀеззиг хӀума дара, и хӀума бахьана долуша, масийтта шерашкахь луьйчуш леллера и, масалан, ша лийча веза моьттуш. Цундела цхьа динехь долуш долу хӀума дуй, иза оцу юкъа ца догӀу иза. Вай ма-аллара, вай оцу хӀуманашийн цӀераш йохуша, я цхьа подробносташ юьйцуша, вай дуьйцуш дац иза. Динехь хьуна ца хиъча ца догӀуш долуш долу хӀума иза хьахдара иза, валлаху аӀлам, иза цу юкъа догӀуш хӀума дац иза. Мел цхьадерг хьахдан дезаш хуьлу нахана юкъахь. Абу Къудама, хьажал хьо, если купить платный курс, можно его кому-нибудь показать? Владелец курса, например, в Телеграме говорит, что его курс аманат, но ты заплатил за него деньги, боху. Кхетий вай хаттар? Кхета. Иза хаттаршна жоьпаш долуш дара, нах реза ца хуьлу просто. Иза хӀинца доцца жоп ло боху, доцца гӀуллакх ца хуьлу цунах цхьадолу хаттарна. ТӀаккха да, нет аьлча, тоам ца хуьлу цунах цхьаволчун. И вопрос аманат дан йиш ца хилар, нийсо дерг а, иштта меттехь аманат дан йиш ца хилар ду. Йохкар, эцар еш хӀума елахь а, ахь, масалан, хьайн курс мах белла, юхкуш ю ахь иза. И йохкинехь а оцу стеган собственность ю иза. И стаг шена цо лаахь, шена дӀалойла цо иза, шена лаахь, гойтойла цо иза, амма цхьа хӀума лардийр ду цо, цунах бизнес йийр яц цо. Хьан бизнес ю иза, хьан алап ду иза, иза ахь цунна дӀайоьхкича, и юхкуш лелар вац иза. Хьан рицкъ дуй, цу тӀехь шен рицкъ даккха гӀертар вац иза. Амма и дӀагайтар а я, масалан, оцу шен чохь волчуьнга гойтур цо, я шен накъостана иза ялар а я, иза мегаш ду, иза и условиш хӀиттайча, Ӏелимнаха, иза и услови, и ша и йохкар, эцар ма дуй, иза шиъ а доьхна ду олу цара, цхьаболчара. Единственное, цхьаболчара цуьнан и услови ялахь хьаларийр ю аьлларш бу, ну, нийсо дерг а и услови хӀотто мегаш ца хилар ду. Дукхахболчара аьлларг иза ду, валлаху аӀлам. Если жена говорит: «Дай мне развод», и муж отвечает: «Хорошо, даю тебе этот развод», то развод считается действительным? Хаттар ду, вопросительный знак ду в конце. Иза развод хир ю. Зудчо шена развод ло боху, стаго ша хьуна развод ели аьлча, иза развод хир ю. Всё, и дон доцца жоп. Против сихра... Чул чёткий развод хилла яц. Яц. Против сихра мне передали бумагу с священными текстами. И эту бумагу должен положить в воду, то есть в сосуд, чтобы слова, текст растаяла в воде. И должен пить эту воду. Спроси у него, дозволено ли это в исламе, боху. Иза дарбан юкъадогӀуш хӀума ду иза, я цу хӀуманна тӀехь болх беш болуш болу шайхаш, Ӏелимнаха леладеш, иза, то есть шайн практике шайна зеделла долуш долу хӀума дуй, цунах пайда болуш, иза иштта деш ду иза. Цигахь ца мега аьлла хӀума дац, Аллаху аӀлам. Вежарий, хаттар дазвег вуй, и велахь, цо хаттар де. ТӀаккха хӀокху чу цхьа хаттар ду даийтина, иза через одежду Ӏавратах куьг йоьттича ламаз ду-кх или после душа ламаз, я ца гатцани Ӏаврат йолу метте гатхьахча. Иза дика хаттар ду, цхьана агӀора вай тахана дийцинчун тӀе. Иза, и бехке метте куьг Ӏотталар бохуш дерг, цунах лууш дерг дерзина долу куьг ду шуна иза. Дерзина долуш долу куьг юккъахь пардо доцуш. Амма пардо долуш, масалан, гатанца хуьлийла, бехчалгаца хуьлийла, хӀуманна тӀехула хуьлийла цуьнан куьг Ӏотталарх, и ламаз цуьнан керара долуш дац, духуш дац. Валлаху аӀлам. Зуда йитинчул тӀаьхьа и юхаерзош вслух аьлла дацахь, и дола яьлла ца хуьлу бохург нийса дуй боху. Зуда юхаерзош дашца аьлла дацахь боху цо. ХӀинца йитина, масала, со муха кхета кхунах? Йитина цо иза, йита аьлла, дош аьлла цо. Юха, видимо, шен важа и хан дӀаяьлли, и кхо бутт дӀабалли, и юха ерзайо аьлла, и дешнаш обязательно ала дезаш дуй боху цо, иштта доцца аьлча, иштта ду-кх и аьлла дацахь, цхьа кхин цхьа, суна цхьа кхин цхьа агӀо ю, и дешнаш ца олуш, со юха ерзийна ца олуш. Аьлла дацахь, ваьлла-кх иза, ша дийриг дина. Мукъаяьлла иза. И зуда мукъаяьлла-кх бохура сан цо, и дешнаш ца аьлла, Ӏиддат дӀаялале. Не, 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 хӀа, иштта дац цунна, сабар дела, нийса ца кхетта. Цо боху хӀун ду хаьий? Цуьнан, допустим, зуда йитина аьлла цо. Кхо бутт дӀабаьлла бац, примерно, цхьа бутт хан дӀаяьллачу хенахь, цо обязательно и ша юха ерзайо хьо ала дезаш ду, или кхин цхьа действица и билгалдала йиш йолуш ду, иза юха ерзийна аьлла. Обязательно цо аьлла дацахь, юха ца йирзина боху, бакъ дуй боху цо. Хьажал. Зуда йитича юхаерзо йиш йолуш, цхьазза, шозза йитина йолуш йолу зуда, иза юхаерзо йиш йолуш ю. Кхозза йитина зуда, сох цуьнан долар яьлла, иза вайна хууш ду, кхечахьа маре яхна, цо йита а йитина хӀума хилахь, цул тӀаьхьа бен иза юхаялош йоций. То есть первый, второй раз зуда йитича, и зудчун Ӏиддат ду, и Ӏиддат шен цӀийнан де хӀусамехь лардан дезаш ду. Оцу зудчун Ӏиддат хьайда хуьлуш йолуш йолу зудчун Ӏиддат иза цунна кхозза хьайда хилар ду. То есть кхозза хьайда а хилла цӀанъялар ду. Иза не обязательно кхо бутт хилар, может ши бутт хила а тарло иза. Может кхо бутт сов хила а тарло иза зудчун хьоле хьаьжжина, и лазар шена маца хуьлуш ду хьаьжжина. Амма хьайда доцуш йолуш йолу зуда, жима стаг хуьлийла иза, я къанъелла зуда хуьлийла иза, цуьнан кхо бутт бу билгалбина шариӀатехь. Оцу хенан чохь, оцу Ӏиддат йолуш, и вай юьйцуш йолу хенан чохь цо и зуда, ас хьо юхаерзай аьлча, дашца юхаерзор а хуьлу, действица юхаерзор а хуьлу. Дашца юхаерзор иза ас хьо сайна юхаерзай алар ду. Иза Ӏелимнахана юкъахь къовсам боцуша, и зуда цуьнан дола йолуш ю. И Ӏиддат дӀаялале цо и дешнаш аьллехь. Амма цо и дешнаш ца аьлла, зудчуьнца юкъаметтиг хили-кх цуьнан. Действица, дашца а доцуш. И действи хилча, и зуда цуьнан юхаерзайна лору, ца лору аьлла, иза разногласи йолуш вопрос ду. Нагахь санна цо и юхаерзо Ӏалашо йолуш, нийят долуш, цуьнца шен зудчуьнца ма-хиллара цуьнан юкъаметтиг хилахь, и зуда цуьнан дола йолуш ю, цо маттехула дӀа ца аьллехь. Амма цо ваха а вахана шен дегӀан лаам кхочушбархьама, и зуда юхаерзо нийят доцуш иза динехь, и зудчуьнца юкъаметтиг цуьнан хиллехь, и зуда цуьнан дола йолуш яц. Валлаху аӀлам. Муха кхийтира? Нормально кхетта. Окху цхьа хаттар, Абу Зайд. Важный дара окху, Абу Зайд. Кхо хӀун боху, Ӏедал белхалой Ӏачу кертахь повар болх бан мегий шена, предложить бинера бах, ойла еш ю ша. Магане мегар дац, шен чохь яа хӀума еш Ӏад тӀеяла. Шен доьзална, шен майрачунна. Валлахь. Боьрша нахана юккъе яхана, тем более не то, что цигахь кхидолуш долу хӀуманна, зуда муха Ӏийр ю циге, боьрша нахана юккъе хиъна, цига царна яа хӀумаш еш ю бохуш, болх беш ю бохуш. Иштта бохург дац цунна иза, Абу Къудама. Цо хӀун боху хила, муха хуьлу, масала, цхьа хьал долуш муртад ву, масала, шен семья царна Ӏаш ву иза. Церан поварш хуьлу, там, домуборщица хуьлу, иштта нах ма хуьлу церан. Эццехь царна яа хӀума еш болх бан мегар дуй бохург ду цуьнан иза. Абу Зайд, хӀинца ахь дуьйцучехь, язйи кхо, оцо ма боху бах ша, бах кхо. Цундела боху. Цхьа личный адаман болх бар, служанка санна болх бар ду-кх и, дуй? Ду, ду, ду. Повар именно яа хӀума еш болх бо-кх цо церан кертахь хуьлу, допустим, семья хуьлу цу кертахь Ӏаш. Мо ши ваша хила там бу цигахь, кхетий хьо? Допустим, цу кертахь Ӏаш. Ну, иза цхьа хьал долчу нехан хуьлу-кх и поварш, домработницаш, иштта хьал дуй. Ну, иштта меттахь цхьа личный хӀума долчохь болх бан, хӀунда аьлча цигахь кхиболуш болу бусулба нах, масалан, бераш хуьлийла я кхидолуш долу да-нана хуьлийла цхьа бусулба болуш болчу нахана яа хӀума яр проблема яц. Вуьшта цхьа хӀума ду, керста стагана я дин чуьра араваьлла муртад стагана, масалан, зудчо хуьлийла, стаго хуьлийла, и сийсаз хуьлуш болу болх буй, то есть лахара хуьлуш болу болх бан йиш яц. ХӀунда аьлча бусулба стаг лакхара ву цу хӀуманал. Цо хӀун боху хаьий хьажалахь? Лекхара сотрудник ву бах цо. И волчохь сих-сиха нах вовшахкхета, цуьнан белхалой, цуьнан накъостий. Уьш вовшахкхетачу хенахь дӀа а яхана яа хӀума ян езаш ю ша бах. Дела, мегар ду аьлла ца эцу. Аллаху аӀлам. Иштта хьал хилча. Ас ала мегий? Дика, бина мукъам хаза бар ала. Имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунна, чувоьллина волчу хенахь, цунна неӀалар еш волчо цунна дина хаттар дац. Тахана маьждигехь имамо хутӀба дечу хенахь, зуламдайшна гӀо дина болуш болу нах буьйцуш хезира шена, зуламдайшна йолуш йолу бекхам царна хир бу аьлла. Ша ма вац царна гӀо деш верг аьлла хаьттина хилла-кх цо. Вайн массарна хезна ду-кх иза. ХӀан-хӀа, вац аьлла-кх имамас цуьнга, Ахьмад. Хьо вац зуламнахана гӀо деш верг вац хьо. Хьо хьой зуламхо ву аьлла цо. Хьо хьой ву зуламхо. Зуламнахана, зуламдайшна гӀо деш верг базарахь царна яа хӀума юхкуш верг ву, церан хӀума юьтуш верг ву, царна яа хӀума еш верг ву. Царна хидмат, муьлхха услуга ю царна оказать яр, иза муьлхха услуга царна оказать еш верг, и зуламхочунна гӀо деш ву. Цундела цо шен кхин болх лан беза цо. Делан мостагӀий ца кхобуш. Валлаху аӀлам. Нийса ду. Хьажа, кхидӀа структуре ваха волуш волуш велларг муртад хуьлу боху. Ваха цига ца ларина и. Аварина велира. Муртад санна велла хуьлу и. Но ламаз, марха дара цуьнан, дика кӀант вара и. Оцуьнан понятие яцара муртад дош ца довзар. 2009 годехь хилла хӀума ду боху хӀара. Действие йина мел йоцу хьукм дийр дац цунна. Действие йина мел йоцу хьукм дийр дац, дин чуьра араваьлла вара иза. Абу Къудам. Абу Къудам, ас хатта мега Абу Къудам? Цу тӀе. Мега, мега. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьадис дац, масалан, дика дан хьолада вуьйцу меттехь хьал ду цуьнгахь, хьолаца царна цо деш долу, нахана деш долу гӀо-накъосталла, тӀаккха шолгӀа верг и хьал доцуш ву, амма цунна долуш долчу ниятехь ву иза. Да, вуьш шен далхьара иштта и дика болх ша бийр бара-кх аьлла. Цунна йолуш йолу ял хир ю цунна аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа верг и шен хьал Дела реза воцучу агӀор хьовзош верг ву сакъерар тӀехь, хьай, масалан, кхидӀа долуш долчу вочу хӀуманаш тӀехь. Юха, амма цхьа кхин верг ву, и хьал дан а доцуш, да висча е далхьара, эцу хьенехо къоьручул ша къоьрур дара хьуна аьлла, цунна ниятехь верг, цунна йолуш йолу къа, цунна долуш долу къа цунна а хир ду аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла ма-хиллара шен хьадисехь ду-кх иза. Эцу юкъе а вахана хьал, вайна хьагуш долчу хьолехь. Масалан, хӀинца со кхеташ дерг приказ арадаларе хьоьжуш Ӏаш хилла-кх иза, человек. Иштта аьлча муха эр дара, Абу Къудам? И веллачул тӀаьхьа, конечно, цуьнан хьал хӀун ду хууш дац вайна, и веллачун цунах хӀун хилла хууш дац вайна. Но цунна предвестие эр дуй цунах оьрсийн маттахь аьлча. Затул Анват олуш хьадис ду-кх. До цхьа шайна дитт де аьлла, сахьабаш. Хьунайне дарий иза боьлхуш болуш. И Ӏамал йина мел йоцу хьукм ца динарх царна тӀехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а цара аьлларг доккха а лаьрра, Аллаху акбар аьлла, кхаьчна, цецваьлла цара аьлла долуш долчу хӀуманах, аша аьлларг Муса пайхамарига аьлларг санна хӀума ду аша дуьйцуш дерг, тхуна а цхьа Дела вехьа царна санна, церан Дела ма-хиллара аьлла. И цара цигахьа табаррук я беркат эца лууш, герз хӀума хьала а волуш, то есть ширк юхадогӀуш ду, жима ширк юхадогӀуш ду и ша. Цигахьа царна хьукм ца дина оцу, цара и действие ца йина дела. Цаьрга и мегаш дац аьлла, и мегаш дац билгал ма даьккхина, уьш бух кхетта цара, Ӏамал ца йина цуьнца. Иштта хьал ду-кх. Аса ният, муха хила ца вай. Абу Къудам, цхьа хаттар ду кхузахь, хьажалахь. Цхьана стага шегара декхар ахча даьккхина бах цо. Амма и декхар дуьхьал хьалуш цо хӀун бах? Ша хьуна урожай юй, и хьал ма яллинехь ши юхкур ю бах. Вуьшта 10 рублей мах болу хьаьжкӀа ша хьуна 8 рублех юхкур ю бах. То есть, а взамен он говорит, продаст мне кукурузу на определённую сумму, когда начнётся урожай. То есть урожай ещё не начался. Но когда начнётся урожай, кукуруза будет стоить 10 рублей, а мне продаст за 8 рублей, так как я помог ему и дал в долг деньги. Аллах реза хуьлда бах, иза риба хир ду, дац бах бу. То есть шега декхар даларна, цо дуьхьал и декхар хьалуш ду цунна, туьманах йолу хьаьжкӀа бархӀ соьмах юхкуш ю цунна. И декхар лучу хенахь беш барт бу цаьршимма иза? ХӀаъ, иштта бина бах барт. Цигахь правило муха ю, муьлхха долуш долу декхарра пайда тӀебахьаш долу, иза риба ю аьлла правило ю. Цундела и мегар дац иштта барт бан. Просто цу стаго цуьнга ала а ца олуш, цаьршимма барт ца беш, декхар а даьккхина, цул тӀаьхьа и декхар цунна дӀаделла, шена цо гӀуллакх дарна, цунна дуьхьал юха гӀуллакх деш, иза дар ша ду иза. А вуьшта оцу барта царна мегар дац. Абу Къудам, собар де. Ахчан метта, ахча долку хьалуш дац цо бах цо. ХьаьжкӀа ю бах цо луш ахчан метта. БархӀ сом мах хӀоттийна, 10 сом доьхуш йолу. То есть алсам луш. То есть цаьршинна барт хилла хӀума ду-кх и дуй, туьма доьхуш яра, ну, 8 сом лоруш ша хьуна хьаьжкӀаш лур ю цу мехах. Иза-м галдаьлла хӀума дац, цо цунна декхар дуьхьал цаьршинна барт болуш, цунна декхар дуьхьал, цунах догӀуш долу барам цунна хьаьжкӀаш ялар. Шен лаахь 2 соьмах лойла цо, 5 соьмах лойла цо иза. Кхин цхьа момент ю хьуна, Абу Къудамин. Суна нисделлера, ас цхьа накъосте духлуг ахча делла. Цо хьалуш хенахь, суна хьалуш дерг хьадели, кхин а цхьа жима кепек тӀе а ели, пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш декхар юхадерзочу хенахь хазачу кепара дерзадойла аьлла. ХӀара риба дац, хӀунда аьлча цу юкъа догӀуш ду хьуна аьлла. И муха ду? И цхьа а хӀума дац, иза мел ма шена дика динчун дика дарна юкъа догӀуш. Нагахь санна ас хьоьгара декхар даьккхина, цхьа а барт ца бина, ас хьуна декхар хьадахьаш совнах лур ду хьуна аьлла, я хьуна цхьа пайдан хӀума дийр ду хьуна ас, я хьуна цхьа гӀуллакх дийр ду хьуна ас бохуш, хьоьга декхар далай тумаш ца дийцина ас. Ас ахь суна декхар делла, суна гӀуллакх дина, ас сайн дина гӀуллакх ха а хууш, и декхар хьуна хьадахьа ас, и декхар дӀалучу хенахь ас хьуна цигахьа Вайшимма бина барт бацара, совнах лур ду аьлла. Цигахь хьуна ас луш долуш дерг, иза хьуна сагӀина ахь суна дина долуш долчу гӀуллакхана луш ду иза. Цига проблема изначально и долг доккхучу хенахь хӀоттош йолу условие ю иза. Совнах хьадахьар ду хьуна иза, كل دين يجر فيه نفع فهو ربا аьлла, со гал ца ваьлла, иштта яра правило. Муьлхха долуш долу долг шена пайда тӀебахьаш долу, иза риба ю иза. Цундела кхузахь и барт бар юкъадогӀуш ду, барт бечу хенахь дерг ду иза. Ткъа вуьшта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, пайхамаран некъ бу иза, шена стаго дика динчу хенахь, цунна дуьхьал дика деш хилла цо. Галдаьлла. ХӀокху вешин хӀума округлить деш, кху хӀун боху закруглить деш, хӀокху хӀун боху: я ему даю долг деньги, а он мне вместо денег отдаёт подешевле. То есть, йора хьалха цо хьаьжча. Проблема. Иза даже изначально обговоренный делахь проблема яц, йоций? Цуьнан барт хилла, цуьнан декхаран дуьхьал, оцу механ дуьхьала хӀоккхул ша хьуна хьаьжча лур ю аьлла. Хьаьжча лур ю хьуна аьлла хилар, цуьнан кхидолуш долу хӀума хилар иза. Барт ца еш барт. Цунна оцу хьаьжчех. Абу Къадан, и вопрос дари. Так, ваша, если амир по приказу вахичи таханлера хьолехь цига балха хуьттуш присяги еш, присяги еш хилча, амиро аьлчи мегар дуй кхин боху, хӀинца хьалха долу и цхьа хаттар дари цхьа, саг балхо мегар дуй аьлча ахьа. Ну, иза нийса боху цо иза цигахь, тоже хьажа веза цига, керстанал деш долуш долу, билггал керстанал долуш долу хӀумнаш цигахь ду дац. Юха тӀаккха и вопрос вай мича долу, уже маслахьатан керстанал дан мега ца мега бохуш долу хӀуманна тӀе. Вайна ма хаъара, маслахьатан керстанал деш дац. То есть и момент ду цигахь, цул тӀаьхьа учитывать де езаш. Нагахь санна билггал керстанал цига далахьа, цуьнан керстанал дайта цхьанне амири, цхьанне де бакъо яц. ТӀаккха вай хьолехьа, иза однозначно цига ваха ца магара, жоп хуьлучун иштта правилца. ХӀунда аьлча маслахьатан керстанал дан мегаш дац, а иза притвориться дар хуьлий, масала, допустим, сотрудники форма тӀе юхкъахь, или, допустим, цхьа подделка удостоверение дохь. Вот и ду цигахь мегаш дерг. Ну, балха а хӀоьттина, балха ву бохуша, царна присягаш луш, церан болх бан мегаш дац аьлла. Иштта нийса кхетий со цунах? Да. ХӀокхо делларг цхьа тамашийна хаттар ду, цӀа а хезна дац цунна. Суннат ламазан эцна долу ламазца фард ламаз дар хьукам муха ду боху? Ламаз оьцучу хенахь суннат ламазан я каждый Ӏибадатан шен-шен отдельно оьцуш дац. Ламаз хьайн фард ламаз эца аьлла ният долуш меженаш ю, цуьнца цхьаьна суннат до, цуьнца цхьаьна фард до. Ахь и суннат ламаз дан оьцуш долуш долу ламаз фард долуш оьцуш ма ду ахь иза. Цундела суннатана а, фардана а массо а меттехь догӀуш нийса хуьлуш ду иза. ХӀара цхьа тамашийна хаттар ду. Со Ӏедало дӀавигна дин бахьанехь, суннатехь лелаш ву аьлла, со вер нислахь, со джихӀадехь кхелхина лоруш вуй боху. Цкъа ас лур ду хӀокхуьнан жоп, иштта ситуация вайн нисъелла яц, вайна гина яц иза, а цхьа просто предполагать деш хила там бу иза. ТӀаккха кхидӀа Абу Къадама жоп лур ду-кх цунна. Ну, хила йиш йолуш хӀума ду иза, масалан, стага дин лелош ву, иза шен дин бахьана долуша таӀзар дина воькху иза, масалан. Иза, иншааллахӀ, иза шахӀид хир ву, من قتل دون عرضه، ومن قتل دون دينه فهو شهيد, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин бахьана долуш вийнарг, шен дин бахьана долуш вийнарг, иза шахӀид ву иза. Иштта хӀума ду. Кху боху ду хьана боху да. Кху боху хӀинца хьажалахь. Со Ӏедало дӀавигна дин бахьанехь боху, иза кху буьйцург, скорее всего, Украина хир ю. ХӀинца масала тахана хӀара, там, ваххабист ву олий, хьа а лоций, суннат лелош ву олий, Украине дӀавуьгу-кх. ТӀаккха цига Украинехь ша лахь баха цо. ТӀаккха ша гӀазотехь хир вуй боху цо. ХӀа, хир вац те Украине вигна аьлла гӀазотехь. Цигахь единственно цхьа хӀума ду, иза, и, масалан, вигна иза, действительно, икрах кӀелахь хиллий иза, чтобы цунна керста ву ца ала, масалан. Нагахь санна икрах, принуждение, бехкамаш цунна хиллехьа, вала, вола меттиг ца хилла, нуьцкъала дӀа а вигина, иза вийнехьа бехказло хир ю цунна, амма иза шахӀид хуьлуш вац иштта меттехь. Валлаху аӀлам. Кхин цхьа хаттар кхоллало кхузахь, Абу Къудам, хьажа, икрахехь дика ду, хӀинца, масала, суна муха го картина. Дика ду, хьо примерно, вот, реально хьовсой. ЦӀа а баьхкина, хьо хьа а лаьцна дӀавига йо. Дика ду, цхьана дийнахь, шина дийнахь хьо валла йо. Юха кхидӀа хьуьлла рус спецназ керта вуьгу. Цигахь хьоьга герз лой, лахь ца лахь, цхьа учебка чекхйоккху бохуш, цхьа хӀума леладо. Дика дуй, учебка ма хилийта. ТӀаккха цу кертара кхин ара а ца волуьйтуш, нуьцкъала хьа а лоций, дӀайса ца волуьйтуш, иза под вопросом, да, хьо цига вудлуш вуй, хьо вац. Аэропорте вуьгу. Дика ду, цига кеман тӀе а хаьина, масала, Ростовехь охьавоссий кхо. Охьавоссийча, ца хаьа суна, Ростовехь луш ду и герз, я цига цхьана Донбассехь луш ду, мичахь луш ду хаьа суна и герз. Хьуна кара герз хьало-кх. Вай герз хьан карахь долчохь уже икрах юй те эццехь? Хьан карахь герз а ду, и герз долуш а ду примерно, да, цхьа хьайн тогӀахь. Хьо нуьцкъала хьавалийнарш а байалур бу хьоьга, скорее всего. Хьо цхьа лаккхарнаш ца байлахь, цхьаберш хуьлий. Икрах эццехь дӀа ма ца йолу те, и кара герз кхаьччул те? Дика ду, цига кхаьчча. Цигахь единственно, иза-м уже цхьа икрах хир юй те аьлла хӀума ду, ну, тоже кхин цхьа момент ю цигахь, примерно боху, ну, иза а цхьа маловероятно хӀума ду иза, ну, хила йиш йолуш деш хӀумаш ду, цӀахь берш, масалан, доьзал дӀабигина-кх цуьнан, хӀусамнана дӀайигина, доьзал дӀабигина, хьо прямо цига на месте точке дӀа а вахана, хӀума ца дахьа, короче. То есть иза уже доьзал царна хьуна кхерам тесча, иза икрах лоруш ма ю, масалан. То есть цуьнан дан хӀума дац, цхьа выбор яц цуьнан, кхин дӀаваха иза, масалан, оцу хӀуманна царна, икрахана царна. Ишттачахьа икрах хир ю цуьнан. Амма вуьшта ма-боххара, именно шен цхьа дегӀ, иза мичча хенахь кӀелхьардаккха йиш йолуш ду иза. АллахӀ реза волчу агӀор, по-любому, хьовзадан йиш йолуш хӀума ду цуьнан иза, ийман тоьча. Цхьа хаттар деша мегий аса? А, деша. ЙоӀ ша реза а йолуш, йоӀ ша реза а йолуш, соьга яла лууш елахь, иза реза а йолуш, ядо мегий ша бах? Зударий бадор дӀадаьккхина ма ду вайн юкъа. Юха юкъа даьлла те? Ансар, яла яй, и де ала цунна иза, яла яй, и де ала. ТӀаккха цуьнан уьдар вара и. Ассаламу алейкум. Зуда ядо мегаш дац иза. В общем, оьзда доцуш, я цхьанне кепара, я гӀиллакхахь, гӀуллакхахь. Цо кхин хӀума дан а дац иза, шен йиша ялахь а, масалан, я шен йоӀ ялахь а, хӀинца ша деш долуш долу хӀума ду иза зуда ядор бохуш. Шен йишина тӀехь, шен йоӀана тӀехь наха дича хӀун хетар ду цунна? Цунна хӀума хетар дацахь, иза адам дац, но цунна хӀума хетар далахь, цунна хаа деза ша ядош ерг цхьана нехан йоӀ юй, цхьана нехан йиша юй. Цхьа дӀадаьлла иза. Асем аьлларг вистхила гӀерташ вара-кх. Ассаламу алейкум, вежарий. Муха ду хьал, Дела реза хуьлда шуна? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, товр ду. Вежарий, ас дийр дара цхьа хаттар, цхьаццано иштта ламаз тӀехь, фард ламаза иштта масне хуьлу. Вижна сам ца валавелла иштта юкъара даьлчи, и такъдиб олу цунах, иштта тӀе хьалха бохург ду-кх иза. Иштта и, например, делкъа ламаз, например, юкъара даьлла хилча, например, и малхбуза ламаз хан тӀекхаьчча, делкъа ламаз дан деза или и малхбуза ламаз дуьхьал дан а дина, тӀаккха делкъа ламаз дан деза? Оцу шиннах и ацаман аьтту хир барий шу ответ дала? Делкъа ламаз дина, тӀаккха малхбуза дан деза. Тартиб ларъе. Иштта доккху аз, цхьацца болчара хезира суна иштта, делкъа ламаз тӀаьхьо дан деза, но такъдим олуш хеза-кх суна и правило. Очередность ларъян еза ламаз. ХӀа. Мегар ду, Аллах реза хуьлда. Амин, массо а. Абу Къудама, хьажал. Ӏакъидат кегаяр в основе бидӀат ду аьлла хезнера суна. Ткъа захало дӀахьиттича, хьоьга церан кертарчара Ӏакъидат хеттар муха ду? Я хьуна керта захало дӀахьиттича, и даийтинарг муха Ӏакъидат йолуш ву хьажар муха хӀума ду те? Ӏакъидат, ахьлу-сунна вал-джамаӀа нах болуш, бусулба нах болчу меттехь, иза кегавар, иза бидӀат охӀлунах, бидӀат охӀлуна лелийна хӀуманаш ду уьш, нахана экзаменаш еш. Мурджиича леладина, шайхайна, иштта разный наха, оцу бидӀат охӀлунаша леладина хӀума ду иза, нехан Ӏакъидаташ кегош. Основа нагахь санна бусулба нах Ӏачу меттехь кегош дац иза. Амма нагахь санна цу меттехь бидӀаташ даьржина, ширкаш, куфраллаш даьржина нах тиларш чохь балахь, цигахь хьажа йиш йолуш ву иза. Тахана, муьлхха стаг а, суна схьахетарехь, тахана вайна тӀехь лаьтташ долу хьолаца царна хьожур ву аьлла хета суна, ша мича йохуьйтуш ю, ша йохуьйтуш верг мила ву, даже ша хьаялош верг мила ю, иза нормально хӀума ду иза. Тахана лаьтташ долу хьолаца царна, оцу стаг, хӀун стаг бу хьажар, я ялош верг мила ю хьажар. Валлаху аӀлам. Абу Къудама, оцу хьокъехь цхьа хаттар, цхьанне хаттар дац, дийр дара ас. Де. Абу Къудама, хӀинца суна хӀун хезира, иза иштта дуй-кх, делахь дац а элира хӀинца. И Ӏакъидат кего ца мегачахь а исключенеш мичахь ю боху хӀинца, масалан, бусулба нах бу Ӏаш. Хьуна цигахь цаьрга, цаьргара я ширк, я бидӀат, иштта хӀума даьлла дац хьуна. Основе ду шайн бусулба ахьлу-сунна буй хаьа хьуна уьш. ТӀаккха цу юккъехь цхьана адамийн Ӏакъидат кегаяр бидӀат ду, амма нагахь санна хьо цуьнца цхьа уллера доттагӀалла лело гӀерташ велахь, я ма-аллара цуьнга цхьаъ яхийта, я церан цхьаъ яло гӀерташ велахь, цхьа цигахь исключение хуьлу, цигахь хӀинца адам дика ду, вон ду хьожуш, например, даже дин агӀо хьа ца лаьцча а, вуьшта и адам муха ду, пайда боцуш ву, там, борш воцуш ву, денал долуш ву, вац, ледара ву, пис ву, иштта а хьожуш адам шен накъосталла лелочу. Вот цу кеппара, и Ӏакъидат хьажа везаш ву аьлла, иштта хезира суна. Иза, да, иштта ду-кх иза, масала, хӀинца, примерно, бевзаш бу-кх тахана хӀинца хьалаьцча, цхьана метте Ӏаш, хӀинца кхузе Ӏаш, масалан, боху ас, 15, 20, даже 50 стаг бусулба ву, хьуна вуй хууш. Хьо вецани цхьана вовшах а кхеташ, цхьана мажлисехь цхьана хуьлуш вовшах, тахана цо хьан йиша ехча, масалан, я хьан йоӀана тӀе захало даийтича, тахана и кегор ма вац ахь. ХӀунда аьлча хьуна вевзаш бусулба стаг ву иза, Ӏакъидат шадерг хьуна, хаа хууш, хьо волчу хӀуманна тӀехь, иза вуй. Амма цхьа мила ву ца хууш, цкъа хьуна гина воцуш, вевзаш воцуш, ламаз, марха ма ду, кхидӀа хӀун ду ца хууш стаг ву-кх, цунна, естественно, хьожур, любой стаг хьожур волуш хӀума ду иза. ХӀун стаг ву теша, хӀун ойла йолуш ву теша аьлла. Иза проблема йолуш хӀума дац иштта меттехь. Именно оцу тӀе ма-даьллехь, захало тӀедаьлча. Даже оцу захало долчохь, хьуна, хьоьга, масалан, хьо, со хьох дагаволу, хьалавалар цхьа яло воллуш ву со, масалан, хьох дагаволу со иштта хьенех муха хета хьуна олий. И хьуна цунах хууш дика доцуш хӀума ду-кх. И дика доцуш хӀума ду хьуна цунах хууш, ахь соьга хьан метта хилча, ас ялур яцара иза, я ма ялае иза олу-кх ахь со цунах юхадо. Иза даже гӀийбат лоруш дац цигахь. Мелхо а, хьуна тӀаьхьа ду иза, ас хьоьгара сайн насихьат лохуш, цунах со дагаваьллехь, дерг хьуна хьаалар. Со оцу хӀуманах вуха кхетар волуш волчу барамехь дуй. Даже и меттиг иштта захало дечохь, иза, гӀийбат лоруш меттиг яц иза даже. Валлаху аӀлам. Абу Къудама, хьажал, хьо. Так. Вопрос. Муж поклялся, что если вдруг жена ещё раз залезет в телефон мужа, то он её домой к себе вернёт, то есть разведётся с ней. Если жена всё-таки полезла в телефон мужа, и муж, узнав это, если не разведётся с ней, будет ли на нём грех? Дуй бен цо дӀайохуьйтур ю аьлла. Но, короче, иза дуйна тӀехь чекх ца ваьлла кхин тӀаккха. Къа хир дуй цуьнан боху кхо. Оцу зудчо и действие яийна йини? Йина, яийна, гуча а яьлла. Цуьнан иза йитлуш ю и цо и действие ма йиннехь. Цо и шен зуда юхаерзо еза-кх. Оцу стаго, и зудчо и действие ялле юхаваьллехьара ша дара иза, амма оцу зудчо и действие йина, и йинчул тӀаьхьа и цхьана хӀуманца связанно йолуш развод ю иза. То есть хӀара хӀума дахь хьо чуьра араялахь, йитина ю хьуна аьлла бехкам мотт боху стаго. Цхьаъ делахь, и бехкамаш хӀиттор дика а дац, изначально дика хӀума дац иза. И хаттар динчун хилларг хуьлу циге, юха и дан ма динехь, и дӀаяхийта ца хӀутту иза, ца ваьхьа иза, иза долара ялон кхоьруш. ТӀаккха и дуьххьара и кхеро дагахь дан а до цо иза. Цундела иза дика дац, дикачу хӀумане вуьгуш хӀума а дац иза. ХӀара и некъ иштта дахь йитина хир ю, вуьшта дахь йитина хир ю бохуш условиш хӀиттор. ТӀаккха цхьаъ и ду, изначально и хӀума дар дика дац динехь, иштта условиш хӀиттош развод яр. Цхьаболчара и кхерош цо иза аьллехь развод хир яц аьлларш бу. То есть цо и хӀума хӀунда дина, зуда йита Ӏалашо яц цуьнан, в общем, амма и кхеро, и цуьнга хӀума ца дайтина цо. Ну, цо и действительно и йита ниет долуша, и условия цо хӀоттай, масала, хьо телефон чу хьажахьа, ас хьо йитина ю хьуна элира цо, действительно, иштта оцу дешнашца. И зуда оцу телефон чу хьажарца и зуда йитлуш ю. И цул тӀаьхьа цо иза юха дола яккха езаш ю шен развод лара а лаьара. Ну, и зуда оцу телефон чу хьажале цо хӀоттийна йолуш йолу условия тӀера юхаволу-кх иза. Ша иштта хӀоттийна хила болу бехкам ша Ӏад буьту аьлла юхаваьллехь, цигахь уже дуй къарбина санна лоруш ву иза. Дуй къарбарна кафарат дала деза цо. Всё, кхетта. Так, насильно структуре балха хӀоьттича муртад хуьлий? Цига ца гӀахь Украине ваха дезар ду цуьнан боху. Хьажалахь, вопрос жимма раскрыть тӀом кху доцца делла иза. ХӀинца цӀа муха хуьлу хаьий? Примерно иштта, короче, хьо дан Украине дӀавуьгур ву, хьо цига дӀавуьгучул балха хӀотта олий, тӀаккха цу хӀуманах дӀа Ӏеха а лой, саг балха воьду. Балха баханарш вай связи буьйлуш бу уьш, иштта Ӏеха а белла балха баханарш бац, уьш всё равно Украине дӀабуьгуш. Кхаа-беа баттахь цӀа буьтуш, юха цул тӀаьхьа всё равно Украине дӀабуьгуш бу уьш. Вайца уже масийтта связи ваьлла, иштта Ӏеха а бина, балха а бахана хуьлий. ТӀаккха цкъа хӀоьттинарг хӀун ду, Украине дӀа ца вигийта, балхо чу ватӀа шен муртад хуьлий боху. Эца хьалхо ахь дийцина долу нуьцкъала, вот и ду-кх, нуьцкъала цхьанне дега хӀума дойтур дац аьллачу хьолехь. Тахана стагана лиъчхьана, валлахӀи, дукха возможность ма ю цуьнан. Просто цхьаверг гӀийла хуьлу оцу хӀуманна тӀехь, цхьа хӀинца я махкара валахь, ша хӀун дийр ду те, ша мацалла лийр ву те. Тахана, субхьаналлахӀ, хьан, суна ма аз нахана гуш дац те оцу Украинехь хӀаллакбеш болу нах, просто играх ловш санна, ша вахьа а хевшина, оцу дронашца просто играх ловш санна адамаш дойуш Ӏаш бу-кх уьш вахьа а хевшина. ТӀаккха и хӀума гуш долуша, цхьаъ бен доцуш долу са, суна ма оццул стаг и Делан дуьхьа дӀадала ца далало иза, АллахӀан дуьхьа и са дӀадала, и цул мехала, оцул деза, оцуьнан даа доцуш бахьана ца хуьлу и Делан дуьхьа дӀадала дезачу хенахь. Ткъа тахана и цхьа пайда боцуш, цхьа а хӀума а доцуш, цхьанне дуьхьа а доцуша, керстанийн дуьхьа, гӀазкхаша болийна болуш болу тӀеман дуьхьа, хӀинццалц цигахь болабалале хьан варе, дена тӀе, дуьнна тӀе бомбанаш еттача, хьан чохь мел верг, хьан мел верг хӀаллаквина болуш болу гӀазкхашна выгодно долуш долчу циге цхьа кхин баш доккха хӀума ца хета и нахана. Цхьа хӀума доцуш санна, цхьа Украине вуьгур ву, хьан вуьгур ву, цхьа кӀеззиг хӀума долуш санна хета Украине вуьгур ву. Ва хӀуъа дан деза-кх ца вигийта, вуьгур волуш ван махкара ваьлла а, ведда а, хьаьдда а дуьйна, лаьтта бухона а, забар ма яц и, субхьаналлахӀ, цхьаъ бен доцуш долу са, тахана цхьанне хӀуманна дуьхьа а доцуш. Кхалерчу къематдийнахь АллахӀан дуьхьал дӀа ма хӀоьттинехь, хӀун эр ду ахь? Мича хӀуманна тӀехь дӀаделла эр ду хьайн са? Нехан хеттарш хила дезаш вопрос дара аьлла ца хета суна тахана. ХӀораммо просто шен цхьа жиммал коьртаца ойла йичхьана тахана дӀадоьдуш долу хьолаца, Тахана ша верг тап аьлла Ӏад Ӏаш ву, Делан новкъахь хӀинццалц годами, масалан, Сире ваханай я, хьуьнах динче ваханай я, бахана боцуш болу нахана а цхьаьна дилаш деш хилла бохуш, и цӀераш кхухкуш, тӀаккха цигахь дерг гӀазот дац, цигахь хьуьнах динчу нехан махка дӀа а оьхуш, хӀара дина, важа дина бохуш, луьйш, луьйш, луьйш Ӏа а Ӏийна, и цӀахь берш а, кхин берш а, масалан, ткъа тахана тап аьлла ша верг Ӏад Ӏаш ву-кх. Цхьа а вистхуьлуш стаг вац, дистхуьлуш да-нана а дац, дистхуьлуш йиша-ваша а дац. Тухий уьстагӀ санна чуьра хьа а оьций дӀа а хьой, дакъа хьадахь, хьадахь, ца дахь, ши-кхо сом ло, я всё, дӀадаьлла-кх иза. И ду-кх тамашийна вай нахана тӀе тахана хӀоьттина долуш долу хьал. Цундела нуьцкъала суна ма хаьа, боьрша стагига, маьрша а волуш волу стагига, тем более тӀам тӀе нуьцкъала суна ма хаьа, хорошо ду, точке дӀакхаьчча хьалуш ма ду, и герз по-любому дала дезаш ду-кх, хӀунда аьлча герз ца луш, урс эцна, урсаца тӀом бохуьйтуш ма вац и цхьа а стаг. Цхьа нахана атта даьлла-кх, валлахӀи, со кхеташ вац, суна оццул цхьа атта и муха даьлла адамна. Хьалха цхьа тамашийна хетара-кх хьуна и татаро-монголский хьал дуьйцучу хенахь, цхьа татаро хьа а вогӀий, цхьа бусалба нах ша тӀехӀоттавелча, сабар делаш, урс диццина а, со метте дӀайса ма довлалаш, сайца урс эцна хьа вогӀу, тӀаккха аса урс хьоькхур ду шуна аьлча, бусалба нах дӀа а хӀуьттий, леттар боху цуьнга хьоьжуш, тӀаккха вукху хьа а вогӀу, аьрша хьоькхур боху, пхеанна, иттанна. Хьалха хезча цхьа чӀогӀа тамашийна хетара-кх, ва, и хӀума муха хир ду те? Оцу цуьнах тера хӀума ду-кх хӀара. Кара герз хьаделла хьуна, ва тӀаккха а доьгӀна, и курок доьгӀна тӀетаӀалуш яц вега. Вай, дика ду-кх, цига кхаччалц оццул нуьцкъала вигнехь дац, цига кхачар нуьцкъала, иза а тамашийна хеташ ву со цига дӀакхаччалц. Примерно, нуьцкъала хьо санна, допустим, да, ша верг нуьцкъала типа латтавелла ма дац. Иза-м цхьа закрытый хӀума хила тешаш ду, цхьа тюрьма чохь болу нах муха лелабо, иштта лело безаш бу. Допустим, хьан машен закрытый ю, хьо перевозить ву охраница, цхьанна чу гӀулло. Вот это понятно, нуьцкъала. Но кертара ара а ваьлла доьгӀна, хьайн шин кога тӀе дӀавахалуш хьо велахь, иза нуьцкъала ца го суна. Ша ара а волий, балха воьду, кхаа-беа баттахь, хьоьга цхьа жима успокоиться а дойтий, я, всё, со-м балха ву, со-м Украине ца виги олий, хьо хьайн хьолан реза ма хиллан раз олий, эцна доьгӀна. Батальон «Север» дехьавоккхуш ву олий, цига дехьавоккхий, вуне Украина чу. Цунна реза а хилла доьгӀна, цига дӀа а воьдий. Вукхара иза дронаш хӀун а дина, ша чу эттий, цигахь бойуш бу дац. Иза цхьа тамашийна ду-кх и чӀогӀа цхьа, ма вай дона. Хьала а цига дӀакхаьчча хете а бу дац, иза дуьхьал тоха мегаш дац те герз. ВаллахӀи, иттамо тоьхча дац, тӀаккха доьгӀна. Юхабойр ма бара уьш дуй. Делахь, иттамо дина, кхин болчара тӀебахча, наоборот, вайна зе ду, хӀара нах хьабала бара. ХӀокху хир дац, кхунах цӀа битар бара. Опять-таки, юха боху, сан динах чёткий кхетам болуш, шайн хӀуманна тӀе чӀагӀбелларш суна цхьаллиг вара цхьаъ ца вуьйцу цига вигна. Именно и цхьа гӀийланаш бац, цхьа ийманца гӀийла а болуш, цхьа джахилаш ала мегар ду, основной уьш бу цара иштта доьгӀна юкъа ийзош берш. ХӀунда аьлча динах чётко шайн кхетам берш, царна хаьа, опасно ду и цара герз дала. Герз дахь шайна бале бойур бу я муххале уьш цигахь цхьа пхи-ялх вовшах кхетахь, вообще бале бойур бу. Цундела, алхьамдулиллахӀ, царах уьш ларлуш бу. Со вели. Саламу алейкум ва рахматуллах. Абу Зайд, хаттар дара сан. ХӀинца ахь дуьйцуш хенахь, хьалха таджикаш дира-кх иза, я узбекаш бара уьш цхьа. Цхьа генерал тӀе кӀалвоккхуш дуй цхьа иштта. Оцу генерало Аллахьан луьйш, ну, царна хьалха луьйш, йоккхара тӀе герз тоьхна эццехь. Валар нисделира ас. Нохчаша иштта цхьа хӀума дина аьлла, цхьа хезна хӀума дан а дуй цхьа, дӀавуьгуш хенахь, дуьхьал герз тоьхна, тоха дезачарна цхьа иштта. Хааделла хӀума дуй цхьаьна хай? Цхьа Абу Зайд, вистхуьлу мегий сан? Айца мегар сабар дела. ХӀинца вайна хууш цкъа-шозза цигахь хилла хӀума ду иза. Но иза цара чӀогӀа къеладоккху иза. ЧӀогӀа къеладоккху цара, гергарчаьрга а цхьанний метте хьахадахь мегар дац шуна олий. Ткъа иза как бы цаьрга, цара йина ошибка ю, нийсаниг ца вигна цара. ХӀула иштта хӀума хилла цигахь маситта а. Суна хууш, пример, шозза хилла иза хууш дерг. Иза цара къеладоккху, къела хӀунда доккху, цуьнах масал ца эцита. И хӀума деш верг вац, цо муха дан деза аьлла хета суна, ша хьала а вай деш делахь. Я цхьа голосовой запись йина, я видео йина, и шен ниет дуй, ша хӀун деш ву. Делахь ша иштта хьавалийна ву шуна, иштта а вала а вира со кхуза. Ткъа Дала мукъ лахь тахана со хӀара хӀума дан дагахь а ву, аса дийр а ду. ТӀаккха Дала мукъ лахь, хотя бусалба нахана хаийта дуй, ша бусалба волуш, ша Ӏийса АллахӀ дуьхьа ша дӀалуш дуй, вайна хаа ма ца хаьа, цигара вевина саг цӀа валича, цо цигахь хилларг хӀун ду. И муха вийна а ца хаьа вайна. Цара къайла а доккху иза. Кхечанхьа масал ца хилийта. Ткъа иза цхьа и таджикашна иза цхьа чӀогӀа гӀара делара иза, иза цара къайла а ца даккхаделла, хӀунда аьлча цара шорта нах байара, масалш, 10 сов вара моьтту суна цара вийнарг. Иштта ду-кх примерно вайн дойуш дерг, дац. ТӀаккха цара цхьа выборочно буьгуш бу цигахь цхьа, эццехь, и таджикаш бигара а суна ца а ца язйина, муха нисделла церан. Цхьа динах кхеташ болуш уьш бигина аьлла хеташ вац со, опять-таки, и таджикаш буй. Просто эццехь цхьа муха дона, АллахӀ дона, и дегнаш хьадеснехь церан хуьлу эццехь, цхьа АллахӀна ле волуьйтча, хӀара-м чекхдолуьйтур дац оха олий, цхьа муха а. Эццехь АллахӀ чӀагӀвина хир ву-кх уьш, церан ойланаш муха хилла. Вайнаш чӀогӀа дона цхьа подход дуй цара еш йолу, цхьа мух-муха а яц, чӀогӀа хьовсуш. Так, наркоман ву, всё, хӀара дӀавига мегар ду, цхьа динехь чӀагӀвелларг вуьгуш вац цара. Нагахь санна вай цӀера нах бу, кхела связи болуш, кхела со вигахьара цара, короче, соьга лахьара цаьрга ерза бохуш, вала иштта молодёжь вала, связи болуш. Типа цига дӀа а вахана, аса дан дезарг дийр дара хьуна царна бохуш. ТӀаккха вукхунна хаа ма хаьа примерно, да, цуьнан леларе хьаьжжина цо жима сага, допустим, ара маьждиге лелаш ву, кхин а ву аьлла, иштта билгал ваьлла велахь, и саннарг вига кхоьруш. ХӀунда аьлча и санна йолу цхьа пхи-итт случай хилахь а, Москва коьрта хӀума еттар ма ю, иштта балинчарна. Со вели. Да, нийса бах, хӀинца ахь олуш бац, хӀинца ахь хезна дац-кх. Нийса бах. Цхьаъ точно хаьа вайн, чӀогӀа эладаьккхина, чӀогӀа под контролем латтийна цара. Гергара нах буй, цаьрга юха-юха хьа а оьхуш, аша цхьанна меттехь хьахдича мегар дац шуна бохуш, цхьана кӀанта, Наурский районера вара-кх иза. ХӀун яра те, юьрт диццале суна название. Иза кӀант динчух тера ду-кх цигахь иза, байинчух тера ду-кх цо шен гонахь берш. Со вели. ХӀа, ала, ала. Йоккха совет яса интернет шен гӀийла-гӀийла там бу бехк. Хаттар ду я, деш хаттар деш вара? Дац, хаттар дацара. Со валлай. ХӀинчула цхьа 13 дейтта шо хьалха сайн гина долу хӀума ала чу со цхьа. Цхьа микрофон латина ву нах цунна. Нормально, хеш ван, вистхило. Вистхило вац цхьа. И керг язделла ша, и кӀад ца деш берш бац, цаьрга, и санна болчаьрга ала лууш вара со иза. Валлай, хӀокху шина бӀаьргана хьагина ма бу и нах, бихкина ма бара уьш, кегий а ма бара уьш. Шаьш дӀабихкина болушехь, царна дуьхьал ма летара уьш. То есть тӀеделлехь дара тхо. Царна дуьхьал летара уьш, хаза нехан санна чӀогӀа етта а еттара царна. Царна тӀехь дечка а доккхура инзаре чӀогӀа. ТӀаккха ток етташ яра царна, массо а агӀо издеваться деш дара царна тӀехь. Цаьрга къарбалуш бацара и кӀентий. Церан керг ерш делча цара хӀун дийр дара царна? Шаьш бихкина болушехь царна дуьхьал шеташ етташ, царна дуьхьал мийраш лестош, иштта майра къонахий гина-кх суна. АллахӀ Дала къинхетам бойла царах. Делахь, 2006-чу шарахь цхьа случай хилира Хасавюртара, цхьа молодёжь Дагестанера Нохчийчу сехьа йолуш, Ножай-Юртовский района цхьа хих сехьа бовлуш. Иза церан проводник, кхаьргахь цхьаьнгахь хиллехь, тапча, автоматаш цхьаъ-шиъ бен хилла яц, уггар дукха герз. Герз хилла бац уьш. Ша беш уггар суна сайтарехь, 16, 17, 18 шо долуш кӀентий хилла уьш. Цхьа видео ю уьш байина охьабаьхкина дона цхьамма. Царна хьокъехь олу-кх оцу Делан мостагӀчо, хӀара ша вен Делан новкъахь вала араваьлла ву ша бохуш вара хӀара бохуш. Оцу и кӀентий сехьа бовлуш цигахь дийна биссинчаьрца къамел хила еза ца дац. Цара бан дона шаьш оцу хьун чуьра сехьа девлчи, и шайн проводник ву бохуш верг, цхьа Абу цӀе йолуш вара и. Цо цхьа ирах герз тухуш, шаьш долу меттиг сдать йира бах цо. Эцу шаьш хих сехьа довлуш, тӀаккха тӀе герз тоха долийра шайна. ТӀаккха оцу шаьш долчу хи чу охьадийшира шаьш бах оцу хи йистехь, ну, хи Хи ду хьадогӀуш юккъехь дехьа цхьа тӀулгий, хӀокху хи кхачаза меттигаш. Цу кхачаза меттигаш вахьа дийшина там, цхьа хино вахьа такхийна, дечка тӀехьа вахьа тевжина, тӀулга тӀехьа леччина, иштта Ӏаш дара шаьш бах. Амма тӀедеттачуьра герз сацош дацара бах, цхьаъ дӀакхелхаш, шиъ дӀакхелхаш иштта. Герз деш дӀакхелхина хилла керахь. Цхьа а герз доцуш иштта бисна-кх уьш цигахь дац. Ахьа вуьйш дац де, тӀедуьйла бохуш оцу кӀенташка. Аса меттахь сохранить йина ю и видео дац. Уьш байина видео. Юха аса молодёжь ву аса. Аса вешо бах, короче. ТӀулгаш дац, кера тӀулгаш лахьдой, цхьаъ хьалаяккхара шайн юкъе бах, Аллаху акбар бохуш, тӀе тӀулгаш лестош дац. Иза цунна кхетий дӀакхелхара бах. Юха важа хьалаяккхара бах иштта, тӀулгаш лестош, Аллаху акбар бохуш дац ши. Иштта тӀулгаш лестош дац, дӀакхелхина бах, вежарий да. ТӀаккха хӀун яра иза? Валлахи, цхьана хенахь къонахий хилла бохуш долу хӀума дац, иза дика дац. Къонахий, иншаллах, муьлххачу хенахь бу, хӀинца а бу, хир болуш бу Дала мукъалахь. Иштта цхьа Аллаха цхьа хӀума тӀеӀоттаелча, рас олий хьуна, цӀаллиг цкъа цхьанхьа къамел дина а воцуш, цхьанхьа дон ма-дарра дийцича, кхиссийлитина а воцуш, цхьа гӀийла дон тебна Ӏийна волу таг вуй, къонах хьалха гӀоттий цо дон. ХӀинца вайна метта дон, хьалха ден тӀемаш йина, ала йина. Сийна ало йинарг бен вайна хьалха а вер вац. Цара бен хӀума дӀатакхор дац, уьш бен бистхила а ца беза, олий церан бага хьоьжуш Ӏаш бу-кх дукха нах дон. Валлахи, вайна ву вац ца хууш волу таг вуй, иза Аллахо дон. Хьалха а воккхий, цуьнга дӀа а кхехьийтуш, цуьнан через него дуй, бусулбанех сий айдеш, хӀума меттигаш хилла вайн. Иза, масалан, и цӀахь мел болу, дӀа мел кхелхина болу, Ӏарбий хуьлу иза, Шемал хуьлу иза, муьлхха а уьш кегийрхой хилла бу шуна уьш, на самом деле. Уьш хьалхе баккхий хилла кегийрхой хилла бу шуна уьш, дац. Иштта хьал ду-кх, короче, дуй. ТӀаккха хӀинца нохчийн наной хьалаьцча дац. ХӀинца Украине дӀаихуьйтуш болу молодёжь иза хьаьжча. ХӀинца суна дагадогӀу нохчийн наной муха хилла, суна гина болу нохчийн наной. И гӀазкхий, и зачисткаш йолчу хенахь, и шайн лулара кӀант дӀавуьгучу хенахь цара оцу танкан хьалха а бовлий, оцу колоннан хьалха вахьа а буьйший, эца гӀазкхашна тисса а луш дон, и шайн доьзалхо хьаваккха а гӀерташ хилла бу хӀинцца хьан хилла болу нохчийн наной. Амма и гӀазкхаш йина йолу процесс деградировать еш, къам пайда бацча доккхуш дон. Къам пайда бацча муха доккху? Царна дон, эшарш дӀало ахь, даа жижиг ло ахь, къам пайда бацча дер дон аьлла меттигаш ю-кх дон. Ткъа тахана хӀинца вай дӀакхачо гӀерта и суьрташ дӀагойтуш дон, хьан кӀант дон, хьайн нохчийн нана дон, хьан кӀант амма шен мостагӀа гена ву а моьттуш, шен паргӀат чай молуш, шен окопан чу Ӏаш, шена хӀун хуьлу а ца хууш, хьуьлла тӀера цхьа хӀума чу а тухий дон, хьуна кара а ца веш, хьуна декъий, хьайн кӀанта дакъа ду дац ца хууш, цхьа жижигаш, цхьа даьӀахкаш ца а кхоьхьуш, дӀабайуш кӀентий хилча, шен кӀант хилча, со кхеташ вац дон, сан тап аьлла хӀунда Ӏа хьо? Йист хӀунда ца хуьлу, ара хӀунда ца йолу боршна, ладно. ХӀинццалц хилла ма бу вай зударий гӀарчӀ аьлла дӀа а хоьттуш дац. Миччанхьа а дон, комендатуре тӀе а боьлхий, маьхьарий хьоькхуш дуй, оцу гӀазкхашха тисса а луш дон, шайн доьзалхо хьаваккха гӀерташ, иштта суьрташ гина суна-м, амма таханлера хьал, таханлера наной, со кхеташ вац дон. Шен доьзалхо, цхьанхьа а дон, дуьненан йисте дӀа а вигна, хаттала а воьллина, тӀе бомбанаш етташ дон, цхьа а дон, хьакъ доцуш, шен тӀом боцуш, ша дан дезаш дон, ша ваха везаш меттиг боцуш, просто так дӀа а вигна дон, шен кӀант вевзаш, таппа чу, цхьа надежда тӀехь Ӏаш ю те иза дон, цхьа сатийсам тӀехь цӀа ван мега-кх сан кӀант. Я цо дохьуш долу соьмах йохкуьйсуш Ӏаш ю те иза? Я со кхеташ вац дон. ХӀинца уже со нервничать дан волавелла, къамел сацадо ас. Ансар, видео йойтур йира. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьамза, вистхила. Ансарик аьлла валар со, видео йоуьйлар цу шуьга. Яла хьайка, йоуьйтур йира. Ой, гез ца ло. ХӀаъ, хезаш ву, хьовш вара со мичахь. Хьамза, вистхила. Абузар, со дӀа ара ву. Хаттар дара соьга догӀу те, милцош дӀабуьхкина кешнашна доӀа дан мегий, бусалба динехь кешнашка уьш дӀабохка мегий аьлла, оцу хаттарна жоп ло со. Абу да. Оцу хаттарна жоп хилла шуна. Дукха чӀогӀа дика хаттарна жоп хилла, дӀадирзина ду-кх. Абу Гъали, ца мега бохур бу. Видео ю-кх со, долу дуьнен тӀехь гӀараяьлла хьокъехь. Елахь, аьтту далахь. Иншаллах, каро гира суна, ала. Абузар канал чу кхуссу яй. Делахь, хӀинца лаха езар ю иза. Кхуссур ю, иншаллах, лаха а деш. Абу Зайд, тховса кхосса, хьан аьтту болчу, чу кхуьссуча, со канал тӀехь вогӀу, сан карор ю, иншаллах. Йо, дика ду, мегаш ду, жимма тӀехь ву кармайн, аса чу кхуссур ю. Абу Гъуда, тӀаккха ара волуш рахь паргӀат туьтур кхо, иншаллах. Кхин хаттарш дам дара кхузахь. ДӀадерзойта, хаттарш-м чекхдовлуш дац. Балеш, чекх ца довлуш. 24 сахьтехь оьхуш ду уьш хаттар жоп чу иштта. Это. Алла реза хила ладугӀун. Шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Амин, я Алла. Мегар ду тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Ва Ӏалайкум ассалам. Я соьга видео хаьттинарг ас, иншаллах, хӀама карийна, окху сайн окху чу тосур ю канал чу. Мегаш ду, хи Алла реза. Иза йоккха архив ю цу тӀехь, хьалха еш, хьаллисти ас пока дӀакхачаза ву. Вежарий, цхьа хӀума эр дара ас. ХӀинца тӀедогӀу субботехь, цхьа тема ю вай кечъеш. И тема муха аьлча, и спецслужбаш юй, цара нах вербовать бар. Цара вербовать муха во, церан хӀун методаш ю. ТӀаккха и методаш вай цхьа нахана дӀайовзийча, цунах пайда хир бу аьлла хета вайна, хӀунда аьлча цхьа и хӀума ца девзаш верг вац. Иза тӀе Ӏеха а вой, и даиман цхьа ахчанца хуьлуш дац, церан белхало саг шен белхало цара ворхӀ ахчана дуьхьа нислуш дац цуьнан иза. Цхьацца гӀалаташ тӀехула опыт ца хилар бахьана долуш, цуьнгара цхьа гӀалат а доккхий, юха цу тӀера лоций кхидӀа. Иштта. Потихоньку шайн цхьа белхало веш, иштта цхьа методаш ю-кх церан. И хӀума вай цхьа нахана дӀакхачийча, иншалла, и хӀума тӀедисделча, цигахь ша хӀун лело деза нахана хӀора дара. ТӀаккха цунах лаьцна иштта цхьа тема дохку вай хӀинца тӀедогӀучу субботехь. ТӀаккха со а цхьацца цу хӀуманан и сайн материал гуллош волуш ву со, иншалла. ТӀаккха и хӀума тӀенисделларш бац, бистхила йиш еш. Бистхила йиш еш буй цара, тоже шайн цхьа кечам бина, и хилла хӀума дуй, шайца хилла делахь, я шайн накъостаца хилла делахь, я шайна хууш цхьа случайш елахь а, и хӀума дийча дика хир дара дийца йиш йолчо. Нагахь санна и дийца йиш яцахь, хӀара сан ботт юй, цу тӀе и хьаязъян аьтто хилча, иштта случай юй, иштта случай яра аьлла, иза хьаязйича дика хир дара и суббота тӀекхачале. ТӀаккха со и дӀадийца хьожур вара. Иштта и тема ю-кх вай кечъеш тӀаккха. Вистхила йиш ерг вистхилча а дика хир ду, вистхила йиш йолчу йоцчо и материал яц, и яича. Со вели. Эфир чохь вистхила боху а йиш йолчу. Эфир чохь вистхила йиш ерг вац, и вообще дика хир дара, цо шена тӀе хӀоттар долу хӀума дуй, и дийцча, масала, допустим, со иштта вербовать ван гӀийр тара, или, допустим, со цхьа накъост вербовать ван гӀийр тара. Ну, методика, шен хууш методика кхетийра со. Да. ХӀинца тӀедогӀучу суббота боху? Боху, ши-кхо де даьлча хуьлу иза. Именно и эфира цо ман посвятить дан вахка вай. Нах дӀадовдийча лелош дерг хӀун ду. ТӀаккха цигахь цхьа нах цхьаберш ларван безар бу иза. Допустим, и цхьа случай шу соьга хьайийцина. Допустим, и нах хаза, цхьа подробностях дийца йиш яц, но и случай цхьа терма ю уьш. Цхьа и нахана проблема а хир йоцуш. Иштта хьадийца, цо ман ойла елаш ду, именно цхьа нехан безопасность, цхьа нехан истори юьйцучара, нагахь санна, цигахь дика ойла е заранее. ХӀара ала мегар ду, хӀара ала мегар дац, хӀара ас алахьа, и информаци цо хьайиллий хӀора ду бохуш дерг, и хӀума учитывать дан хьовсалаш ю, хӀунда аьлча цхьа нахана цунах бала ца хилийта. ХӀинца хийла случай ю суна, уьш цара вербовать ван гӀиртан, и нах, но уьш цу хӀуманах кӀелхьарбевлла уьш, масала. ТӀаккха иза вайга хьадийцина-кх цара хуьлий. Иза нагахь санна эцу наха схьадоккху подробносташ юьйцу, эццехь хӀокху гӀалахь хиларе, эццехь и хиларе, хӀокхахь доьшуш вара баьхча, уьш шайн болх беш ма бу, кхо вуьйцург хӀара вон аьлла, информаци хьайилларг мила хӀора ду. Цундела иза хьажам искажать ян еза, цхьа нехан истори юьйцучарахь. Главное, вайн хӀун ду, ша суть ю. Цигахь гӀала йий, цуьнан цӀе хӀун юй, цуьнан возраст хӀун юй, и вайн важно дац. Ша церан метод яц, уьш билгалъяхар, и ду вайн коьрта. Со вели. Кху чохь ладугӀучарех цхьаъ-шиъ ФСБшник вистхилча а дика хир дара, шаьш лелориг дуьйцуш дац. Иза а дика хир дара, иза новкъа хир дац. Шайн хилча санна боху, хотя бы дичи боху, шайн тӀе хӀоттарш санна. Шаьш бераш чекхдовлар дийцаш бу я? Субханаллах. ТӀаккха хӀинца вай жима хьалхе дийцинарг дарий, валлай, цхьа хӀинца муьлххачуьнга а, нохчочуьнга а цхьа къамел дечу хенахь, хӀинца муьлххачуьнга ша къонах хета, ша доьналла долуш ву аьлла а хета, тӀаккха цхьа къонахий буьйцучу хенахь хаза а хета муьлххачунна а. Шайх Мансур хилла, Зелимхан Харачой хилла, кхин хилла. ТӀаккха иштта задуматься дича, тахана иза долу хьал дац. Иза сахьабашна вообще представить ца бало цу хьолехь. Иза, масала, хьаьнга представить валур ву? Халид бин Валид, Алла реза хила цунна, или Ӏумар, Алла реза хила цунна. Украине дӀа а вигина, цуьнга тӀе пулемёт делла. Цара бохург деш, церан приказ чекхдохуш, цхьанне дерг представить валур вац. Я Харачой Зелимха валур вац. Я Байсангур Биноевский валур вац, я кхин мел бу уьш, муьлхханиг хьалацийша. Я Шамиль Абу Идрис валур вац вайга и представить. Цхьаллиг вара, цхьа муджахид, валлай, цу хьолехь представить ма ца вало. Просто къонах цӀе ю бохуш волу саг вуй, Делахь ша ву аьлла шен сагах хеташ делахь, ша воций хаа деза. Шен кара автомат, пулемёт делла, волуй хьула окоп чохь Ӏе аьлча, цу окоп чохь Ӏаш хьуна. Иза къонах этте а дац шуна цуьнца. Просто улле хӀула а дац. Вай уже дуьйцург цхьа хьула цхьа къоргера дин дуьйцуш дац вай. Вай просто цхьа нохчалла юьйцуш ду-кх вай, цхьа нохчи къонах бохуш волу понятие яц, динехь а доцуш дерг. Иза а дац цу сагца. Цхьа гена а ца долу вай. Цундела цхьа жима ойла ма еза, Делахь, со сенга кхаьчча те, со хӀун лелош ву те. Муха типа дац, хӀокхо бахара аьлла, кху чохь со хӀунда Ӏаш ву. Цхьаммо, шиммо, кхааммо, пхиаммо, эццен шен гонах болу гӀазкхи байа. Бан ма бу уьш цигахь. Цхьа 10 гӀазкхи, ай, вен план хӀоттий. Ай, видеообращение хуьлийла, я аудио хуьлийла иза. Иза хьайн гергарчуьнга, за границей хьайн гергарчуьнга яийти, хьайн цхьа хӀун теша волчу. ХӀара со дӀакхелхинчул тӀаьхьа гӀар яккхала али. Ткъа Дала мукъ лахь бусалба нахана хьо дӀа муха кхелхина а хуур ду. ТӀаккха цуьнах кхечарна а масал хир ду. ТӀаккха уьш а кхера а лур бу, уже Делахь хӀара нах нуьцкъала. И нуьцкъала дӀабуьгу бохуш берш бац, и нуьцкъала-м дацара иза, но иза тӀера а юхабойр бу уьш. Ой, цӀа копчу вовиде хьо охьахуу, хьо санна де, цхьа эзар охьахуу. Дика ду шух. Хьо вала а там бу, ца вала а там бу, ког баьккхина цӀа вало а там бу. Получается, 1000 охьахаийчи, 200-300 мел кӀезиг а царех вуьйш хир ву цигахь. ТӀаккха иттамо иштта масал гайча, кхидӀа волу 1000 кӀелхьарвала мегаш хьал ду-кх иза. ХӀунда аьлча хӀара тӀе вайн, наоборот, зене ду, хӀара нах хьабалабар вайн пайде дац аьлла, тӀаккха церан план чекх ца йолуьйту вай. Цундела хотя бы, Дела, и пайда болуьйтур бу-кх аса, кхин пайда-м ца баьллера соьгара хӀокху дахарехь. 30 шо кхочуш, 35 шо кхочуш. ХӀинца Аллах цхьа аьтто белли-кх суна, кара герза а дели, кхетам а бели, хӀара соьга хьа а кхечи, Дала мукъ лахь, хотя бы хӀара дийр ду-кх аса аьлла, цхьа тӀаьххьара. Цхьа дика поступок еш, цхьа достойный поступок еш, аса саг чекхваьлча, иншаллах. Аллах цунна гечдаре са а туьйсу вай даккха. Дала мукъ лахь, и цо и хӀума вайга хьакхаьчначул тӀаьхьа и бусалба саг санна дӀаваьлла аьлла вайна билгал хир ду иза. ТӀаккха вай цунна, иншаллах, дуӀа дийр ду. А хӀинца и цо хӀуъа дичи, цигахь и ницкъ вайчи, муха хилчи, вайна гергахь дӀаваьлла ма ву иза. ХӀунда церан некъа тӀехь дӀаваьлла ву иза. ХӀунда аьлча цо дина дуьхьал ву ца иза вайна. Цу хӀуманна реза ца хила а ца до иза вайна иза. Нуьцкъала бохуш дерг иштта дац шуна иза. Нуьцкъала дуьйна. Чохь бохкуш болу вежарий бу, уьш бу шуна нуьцкъала чохь бохкуш. Вот эццехь ала мегар ду нуьцкъала. Хьуна кара герза а даьлла, хьайн когаш тӀехь вогӀу цхьанна а дуьйна, чоь чу дӀавихкина вац цо. Эццехь боху. И нуьцкъала ду бохуш йолу понятие яц хилар-тӀехь. ТӀаккха вукхара эр ду, о, там ахь цхьаъ дахь гергарчарна цхьаъ дийр ма ду. Делахь гергарчарна муьлхха а къонах хьалацал, Харчо Зелимха хьалаца, Байсангур Биновский лаца, муьлххачуьнца цӀе яккхийша. Делахь гергарчарна дуьйна да, цхьа проблемаш ца еш. Алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Царна проблемаш ца еш хила дац шуна иза. Brother, I'm Somali. I love Chechens. I want to be an UFC like Khabib and Khamzat. Please help me. I need Англичанаш ма бу. Савери. Абу Зайд, цхьа жимма тӀеэр дара ас, мегаш делахь. Ала, ала. Иштта къамел деш, цхьаверг цунах, иштта чу охьа хайна, атта хир, атта ма ду къамел дан олий хета. Юха а тӀаккха вай дуьххьара дуьйна чохь дуьйцуш аш ладоьгӀча кхаьрга. ХӀара бохург хьо цига дӀа а вигина, хӀетте-ветте вуьйш ма вуй хьо. Вайна эцу видеошка хьаьжча гуш ма дуй. Хьо хӀинца дуккха йоцуш цӀа деана декъа ду бохуш. Иза ша-шуьшка гира кхуьнан дӀахьарчийна. Хьо иштта дӀаволучул а хьуна хьайн запись Салам алейкум, Аки, please don't kick me. I want to learn how to be trainer, please. Хьаяла хьайн Кадыров. Вистхилой, тергал ца веш. Иштта и дара сан цигахь, юха а тӀе а лиънарг адаман дагадаийта. Хьо хӀетте-ветте дӀа а вигина хьуна, иза вийна дӀавоккхуш хилчи, хьуна нормально дӀавалар гӀоли ду аьлла, хьахдеш ду иза хьоьга олуш дерг. ТӀаккха тхо нуьцкъара хьа а лаьцна цига дӀадуьгуш дац цхьамма а, например, далуш дерг, ас хӀара дина, важа дина бохуш кхайкха ца дара, хӀорамма а шега далуш дерг дина. ТӀаккха ницкъ ца кхочуш дерг тахана тӀаьхьа дац адаман, ницкъ кхочург деш ду, тӀаьхьа дац бохуш Ӏаш а дац. Аллаха: «Ла юкаллифуллаху нафсан илла вусъаха», аьлла, Къуръан чохь маситтана аят далийна, ницкъ ца кхочург синна тӀе ца дуьллу аьлла. ТӀаккха хьайн ницкъ кхочуш хӀума дуй хьуна дуьйцуш дерг иза. Хьуна кара торпа хьаелла, хьо кечвина дӀахӀоттича, кхин хӀун вешара хьуна, царна дуьхьал вала? Делахь хӀинца вайн цхьа насихьат цхьаммо дича, допустим, цхьа ойла проговорить дича, цу саго и обязательно цо диний ца хууш, иза цо дина хила там бу иза, цу хьолехь хила хила там бу иза, ца хила хила там бу иза. Просто дийцарг хьаэца дезаш ма дуй вай. Цо дина и я ца дина дуьйцуш ма дац вай. Цундела вайн масалан мила вало? Со ву шуна масалан бохуш ма ца валой аса. Масалан, вай ден сахьабаш балабо, дӀакхелхина болу къонахий балабо. Цундела балош бу уьш. Уьш, масалан, суна а бу, шуна а бу, массарна хила безаш а бу уьш. Масалан, нийсонан тӀехь бусалба болуш, нийсонан тӀехь арча ден къонахий хила чекхбевлларш ма бу вай, масалан, балош берш. Со, допустим, масала, со тахана трус хила йиш йолуш ву-кх. Со-м дин чуьра аравала йиш йолуш ву, со застрахованный вац цу тӀехула. АллахӀ ларвойла цу хӀуманах. Дика ду, со юхаваьллера аьлла, примерно, допустим, шуна а тӀаккха юхадовла мега, масала, ба, со ду масала дац дера. ТӀаккха иштта дай, допустим, чу охьахиъна дийцам атта ду, масала. Юха хӀинца охьахиъна, дика ду делахь, ас йо, аса-м хӀара а ма дина, аса-м важа а ма дина бохуш хилча, я цхьа муха дан, оьзда а дац, я рия а хила йиш йолуш ду иза. Ойла йича-м Дела, цу хьоле, алхьамдулиллахӀ, дац, я кхаьчча а вац. ТӀаккха цу хьоле ца кхача, цхьа определённо къа а хьегна, испытанеш, я наказанеш хила там бу, цхьа иштта испытанеш хила там бу. Испытанеш хиларе сатуьйсу вай, иншаллахӀ. Цундела цхьа масал со дац, хьан бохург да вац и масал дац. Масала, вайн, допустим, Ӏилма дойшучо, дика дуй, полностью цо ша дин дац, цхьа дийца йиш йолуш дац, и тӀаккха иштта дийца йиш ма ю вай. И диний, масала, хьо хиллий цига аьлча-м, тӀаккха Абу Къудами, Абу Хадикъе вообще хӀума дийца йиш хир ма яц. Нагахь санна уьш шаьббеш цу хьоле уьш нисбелла бацахь. Цундела вай цхьа ца нисделларг, Дела нисделча, иштта вуьшта дича гӀоле хир ду аьлла, вовшах цхьа насихьат до-кх вай. Масала, сайн цхьа насихьат деча, хьо хиллий цу хьолехь ца хилла, делахь хьоьга насихьат хьан ца оьцу ма ца гӀоли вай. Со вели. Ассаламу алейкум. Дела, нийса боху ахь, трус хила мега аьлча, дага хӀун деанера суна. ХӀинца оцу на стороне России дукха бераш ду, майралла йолуш а в том числе. Но всё равно ахча-м бохкабелла. И то ахча за какие-то 20 тысяч деревянных. Майралла яц кхуза важное, а именно хьан кийрахь хӀун ду хьаьжжина. Бусалба хилар. Хьан ша йолу бедаш оцу Россияс яьхьна ю, бохкабелла бу-кх, майралла-м хир ю, но бохкабелла бу-кх, к сожалению. Иза а долуш вайн цхьаболчара олу сразу, и школехь вара цхьа трус, короче, дац, цундела олий дац. Дукхах берш ма тидам бича иштта хила а хуьлу, допустим, цо. Милиция иштта балха берш, ишттанаш нисло цига. Ну, доьналла дерш а суна бойзу цига, примерно. Школехь кегийрий болчарна дуьйна, допустим, цхьа чӀиччӀел болу, допустим, да, цхьа латарх ца кхуьуш кхин хилларш. Церан, допустим, церан массеран а, типа, церан бохк балар хӀун ду, ахчанах Ӏехабелла бу шавег. Доьналла дерг, доьналла доцург, цу юкъа мел ваханарг ахчана тӀе вахана. Я Путин сагаттош карор вац цунна иза, я Кадыровн тӀе сагатташ карор вац цунна, я Ахьмад-Хьаьжин некъ беш карор вац цунна иза. Цуьнан оьшург хӀун ду ахь цуьнга дӀа аьлча? Делахь, аса сайн семья муха кхаба еза, цигара балар дӀаваьлча, суна хӀун дан деза ца хаьа, суна, допустим, хьуна санна бизнес лело ца хаьа, я хӀара а ца хаьа, я кафель йилла а ца хаьа, хӀинца со цигара балар дӀавалахь, АллахӀ иштта шайтӀано моттийтинчух тера ду-кх цуьнан иза. Делахь, цо балар дӀаваьлча мацалла лийр ву моттийтина хуьлу-кх цуьнан. Цо юкъахь бу шуна действительно доьналла долуш, кегийрий болчарна дуьйна суна, допустим, даже цӀераш яха а бойзу-кх цу юкъа баханарш. Леттачохь юха а ца болуш бен, летташ бу цу юкъахь. Да, трусаш а бу. Опять-таки, цхьаберш хуьлура, кегийрий болчарна цхьа чӀогӀа спокойно хуьлу, цхьа латар и хӀума цхьа ца дезаш, хӀуманах ийзалуш нах боху суна. Валлахь, нах дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, дела, хӀокху саго хӀара муха лелийна те, хӀокху хьоле муха кхаьчна аьлла, АллахӀ дуьхьа, и чӀагӀвина, цуьнан и доьналла делла а хуьлу. Шена и меттиг оцепить йина, 200, 300 саг хьавен дац, сдавайся баьхча дац, типа, хуьлу, эццехь дуьхьа. Дуьхьал ву, ну, дӀакхелхаш. Хийла кегийрий болчарна дац, цу латарх ийзабелларш, алхьамдулиллахӀ, достойно чекхбевлла вежарий ма буй. Коьртаниг хӀун ду? Цхьаберш дин чохь болуш дац. АллахӀ новкъа тӀехь дӀакхелха, кегийрий болуш церан доьналла хиллехь а, ца хиллехь а. Вуьйш кегийрий болчарна церан доьналла хиллехь а, ца хиллехь а, цу ахчанах бохка а ло, я цу шайтӀан некъа тӀехь дӀаболкъуш кху дуьнен чуьра. Со вели. Кху чохь цхьаммо ма аллара, и воккхавеллачарех ладогӀуш-м дукха хир бара кхузахь. И ахчанна дуьхьа цел чӀогӀа юха муха ваьлла те аьлла, дуьйцур дацара те? Ассаламу Ӏалайкум. Вистхила мегар дарий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀаъ, вистхила. Делахь, вежарий, Вохка-валар-м ца хаьа суна вай Нохчийчохь. 50 лет даьллачул тӀаьхьа чӀир яккха меттигаш ю. И хӀума, масала, цу юкъахь хиллачара а дуьйцуш, суна сайн шинлерган хезна ду. ХӀан, оха а леладо хӀара, вало вайн цӀахь а, масала, стагана ток йоьттийта, я кхидайта, кхидайта бохуш. ХӀун йора, постоянно оха етташ дац, цуьнан маьӀна хӀун ду, оцу шайн юкъе озош ву цара. Иза а хууш, оцу юкъе а воьдий, тӀаккха, масала, адамаш хьийзадо-кх цо. Валлахь, и дуьсур ду бохуш, шена Ӏаш валахь, суна-м ца хаьа, и хӀун адам хила деза. Вообще ойла еш, кхетам чохь ван а вуй те и стаг олий хета суна. Со вели. Лично сан мнение хӀун ю хаьий, вот цхьа именно цхьа къизалла царна ток етташ, хьийзош, ну, не только ток, вообще пыткаш еш боху дара сан. Именно цхьа къиза нах бац уьш, вайна ма-мотту, иштта прям дукха бу аьлла ца хета суна. Ну, это сан мнение ю. Дукха-м бу уьш, но уггар дукха цхьа 1000 хир бу. Даже оццул хир вац аьлла хета суна. То есть цхьа узкий круг ю аьлла. Сан ваша, церан хьуна ахьа ма-аллара, узкий круг хуьлу церан, массо а меттигахь а церан иштта цхьа вовший дуй, кертахь болчу Ӏедал белхалошна а хаа ца хоуьйтуш, иштта цхьа стихаря, цхьа группа хуьлу церан специально и белхаш беш. Сан кхетам чохь суна масийттаза а даже оцу кертахь стаг волуш ву, вац а ца хууш хуьлу обычно цигахь болуш болу цхьацца болу белхалой. Иза шайн и боьха болх кегабойтуш цхьацца нах хуьлу-кх цаьрца юкъахь. Но кху чохь дӀаяханчу эфирехь Абу Зайдас элира-кх, вукхара а накъосталла деш ца хилча, цаьрга лелалур ма дац и жима группаний, оццул беспредел лелалур ма яц и царна, значит, царна вукхара а накъосталла деш. Короче, цхьаъ бу-кх уьш дац. Цу кертахь дерг дац олу шуна, цу кертахь дерг муха ду. Ас наблюдать дина иза, ас изучать дина иза. Примерно, хӀинца РОВД ю иза, средний хьалаьцча, цу гӀалин РОВД ю. Примерно где-то 200 человек штат хуьлу церан. Цу 200 сагаха ток еттича берш цхьа примерно 10 стаг хуьлу-кх. Кхин ца хуьлу уьш, важа 190 цара ток йоьттича бац уьш, цара нах пытать ца бо. И ток йоьттича берш цу кертарчарна хууш бу уьш муьлш бу. Уьш оперш бу. Именно оперш леладо и ток еттитар ду, иза церан карахь хуьлу. Оперший, там, начальник, там, УР ю церан, уголовный розыск лаца, типа, иза, ну, и оперш болу, и агӀо хуьлу основной, замначальник РОВД-ш хуьлу. Вот, можно сказать, начальство ю, цу хӀуманна декъа хуьлуш именно и нах пытать бар. Юха, ну, основное и болх дӀахьош берг и оперш хуьлу. Уьш примерно 10 саг хуьлуш ву цу 190. А вуьйш и керт ларъеш, юха цхьа хӀун ю церан, цхьа вуйзаш, оцепленеш бохуш, цхьа компьютерш тӀехь, цхьа следовательш бохуш, цхьа иштта нах хуьлу церан. Цу кертахь берш бу, 190 уьш ток йоьттича ца хуьлу. ТӀаккха и 190 сагана примерно муха хета, и оперш царна цхьа вон нах хета, уьш цхьа боьха нах хета, короче, ну, как бы, рано или поздно царна уьш дӀадоькъур ду, там, ну, шаьш типа кӀелхьардойр ду аьлла хеташ, иштта хуьлу церан основном ойла. Цу кертахь атмосфера хуьлу. Вай 190-на хӀун хаа деза? И 10 саг вуй, цаьрга шайга и болх балур бац, цара 190 тӀе балхара дӀаваьлча. Цаьрга балур болуш бац уьш. И 190 хӀуманах декъа ву. Цхьаверг компьютер тӀехь печатать деш ву. Важа ден ша цхьа йоӀ ю бохуш, шена цхьа анкета йина, цхьаъ ден вывести ван гӀерташ ву, допустим, хуьлий, цхьа хӀума цхьаьнгара даккха гӀерташ волуш цхьаъ ву. Иштта цхьа разный белхаш ду-кх церан, шайна юкъахь распределить дина. Но и важа 190 балхара дӀаваьлча, хӀара 10 саг вуй, хӀокхаьрга хӀумма даалур дац. ТӀаккха и 10 саг именно пыткаш еш берш уьш уггар, как бы, главный лоруш бу цу кертахь. Самый ценный, как бы, кадраш ду-кх уьш для нынешней власти. ТӀаккха цхьаберш церан юкъахь принципаш йолуш хуьлу. Ша ток йоьттитар яц аьлла, масала. Суна цхьа случай шайца, аха, йоьттитар ю боху, вукхо ша еттар яц боху. Шен цхьа начальник иза дов а даьлла, даже летта случай ю суна. Йоьттитар ю яц, типа, пытать вийр вац аьлла, дов даьлла, цу тӀехула цхьа летта. Юха, короче, иштта случай хилар шен боху цо. Юха шен хуьттаренаш шаьш шега цхьа тиша герзаш луш, цхьа цӀенниг шегара хьаоьцуш, тишниг луш, там, иштта цхьа хӀумаш лелийра. Ну, хуьттаренаш лелайора боху шен уже дац массо а агӀор. Иза балха вац хӀинца. Иштта ду царна юккъехь дерг. Иштта цхьа принципаш йолуш хуьлуш, типа, кхидӀа гӀур вац ша, кхидӀа бехлур вац ша олий. Иза АллахӀ дуьхьа хуьлуш дац, опять-таки. Кхана Ӏуьйранна шен цӀа кхочур дуй, там и чӀир шена хьайоькъур юй, ша вуьтур ваций бохуш, цу хӀуманах кхера а кхоьруш, иштта юха буьйлуш бу уьш. В основном. А вуьйш уже ахча чӀогӀа шайн дезар, кхин а чӀогӀа дезар бан. ХӀокхарна и 50 тысяч зарплата тоьа оха простойчарна. А вукхарна и 50 ца тоьа. Вукхарна уже 200, 300, 500 деза хуьлий. Иза опеш лелош ма ду, и саг хьавало, ахча доккху, дӀавохуьйту, хьавало, ахча доккху, дӀавохуьйту, уже и бизнес ю иза. Иза иттан юккъа, пхийттан юккъа и доькъуш ду цара и ахча. А вукхарах уьш беш бац, и итт-пхийтта саг вуй, и вуьш шлагбаумехь лаьттачунна хилла цхьа компьютер тӀе Ӏаш беш, уьш царех беш ца хуьлу. Иштта дӀахӀоттийна церан система. Иштта лаьтташ ю суна. Цу чохь гинарг и ду-кх. Иштта церан атмосфера ю цу чохь. Со вели. Абу Зайд, ахь аьлча дагадеанера суна, хӀокху чохь 813 стаг ву, цхьа предупреждение яйта лаьа ю. ХӀара номер аса хӀокху Telegram чохь бен использовать еш яц, и чӀогӀа редко голосовой йохуьйту аса, но тӀаккха соьга цхьаъ яра-кх язош, типа, ша случайно яздина аьлла. Короче, со ала гӀертарг хӀун дара, хӀокху чохь ларлуш хилар шайн, иштта язйо шуна цара. Шайн шайла данныйш дӀалуш, гӀурт ма кегабелаш, ларлуш хиларш. Абу Зайд, университет яьккхина ас, высшее, юха со по окончанию университета кхайкхина вара-кх балха вохий хьо аьлла. Тоже оцу опера. Юха замначальник вара иза, цигахь цу хенахь соьца къамел динарг. Цо шаьш чуволла ала веза, стаг чуволла а дезар ду хьуна, цо соьга хьадина къамел ду-кх иштта. Шаьш стагана шен лично дешича хьуна и метта подвал чохь волуш, шеца лартӀехь и цӀернаш бист хуьлуш бац хьуна хӀокху балха веачахьана. Короче, ах агӀо сецна хуьлуьйтур вара ша хӀара хӀума юха ца леладан. Иза важа бохуш, делахь, ойла мегар дуй ас аьлла. Хьан цӀа а веана, сразу, короче, дуй, вообще категорически сайн запрет тоьхна оцу хӀуманах, хӀунда аьлча нахана лелийна долу хӀумаш Дала ца дуьту. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, цига балха воьдучу хенахь, масала, опер воьдучу хенахь, соьга санна и къамел дича, цунна реза а болуш, балха боьлхуш болу и нах, уьш до того боьха нах хила беза, ала гӀерта суна. Со вели. Бу дера хӀинца. Чохь волуш, цига волуш, раз олий, цхьа кӀант тӀе вогӀу суна. Вообще, со хӀунда лаьцна, муха лаьцна курсе вац. Со цхьа дӀасакхуьссура, цхьа цхьанна вуьгуш, юха дийя кхуьссуш, цхьа керла метте вигна со цигара и кӀант. Со стенна тӀехула лаьцна вообще цхьа в курсе вац, цхьа особо. Подробно ца хаьа цунна, цхьа поверхностно хаьа цунна. ТӀе а веана баха цо соьга. Иза цхьа чӀогӀа рядовой саг ву-кх и цу кертахь, самый рядовой вуй те аьлла хуьлий. Но и цхьа бехвала волавелча, и инзаре чӀогӀа бехлур волуш а ву иза. Цо баха соьга иштта тӀе а веана. Молодой ву иза, цунна 25 шо ду, а цуьнан даже сел жима вуй те аьлла а хета суна, иза 22 шо делахь, 23 шо делахь, иштта 20-25 иштта бу-кх суна цуьнан. Иштта тӀе а веана баха цо соьга, со цхьа решётки чохь ву со. Дела да ма Ӏовдало баха цо соьга, иштта дӀадолош вай къамел. Ас боху, хӀунда боху ас? Цо боху, о, и нах типа мичахь бу хууш хилча, уьш дӀабийцинехьара, Рамзанца камера лур ма яра хьуна баха цо соьга. Валлахи, цуьнан и юьхь яц, и га а гуш цо, цуьнца къамел деш муха гуш ду иза? Эцу сага камера лур ю аьлча, шен нана юхкур ю аьлла уверен ву со. Именно эцу сага. Ас ца боху, и шаберш иштта бу ца боху ас. Цхьаволчо там нана юхку вукхо, дин духку вукхо, шен мохк бухку. Иштта по-разному ду-кх церан иза. Но эцо точно шен нана юхкур яра уверен ву со, цу хенахь шен камера лур ю аьлча. Цуьнан юьхь тӀехь аьлча гуш ду, цо дечу къамелехь аьлча. Цхьа иштта тамашийна нах бу-кх, ахча аьлча, ахча ду цуьнан коьрта чохь хуьлу, и камера лур, и нах сдать, типа, нах соьга дӀа хӀунда ца бийцина боху со хӀинца. ХӀинца завидовать деш ву-кх, делахь, хьуна хууш дерг, шен хууш хилла делара, ма дӀабухкур бара ас уьш камерах боху цо доцца дича. Цо не то, что уьш бухкар бу, цо шен нана а юхкар ю. И санна волчу. Цундела царна а цхьа таг хеташ вацара иза. Цхьа мо цхьа гонять веш хуьлу, цхьа шестерка гонять мо ю, цхьа иштта гонять веш вара цара иза. Абу Зайд, тахана цхьа определённый тема ма яцара обсуждать деш, просто тӀаьхьа де чувалар ца нисделира сан, чух де чу ца кхаьчча. А тахана мутаӀеллим волу де ма дуй, тахана тема яцара. Тема Дала мукъ лахь субботан ойла еш ду-кх вай. Именно иза нах цара вербовать бар бу, иза спецслужба нах вербовать мо бу. И истори шен юьйцучо, хӀинца тӀедогӀу субботехь йийца вариант йолчо йийцча дика хир дара-кх. А тахана иштта тема яцара, мутаӀеллим. Ну, яра тема яра, да, мутаӀеллим. Цара боьха дерг даржа дар. Абу Зайд, ахьа йийца, хьуна дика ма йовзаре. Хаттар де, зада а ца бохуш, нийса цӀе а йоккхуш, хьайн гӀиллакх а Ӏамадай. ТӀаккха вистхила хьуна. Абу Зад мила ву хаьий хьуна? Висмурадов ву Абу Зад. А со Абу Зайд ву. Хьан вистхила. И мел хьуна дӀабелла бу хьуна. Хуьлу хьо кхин вист? Ца хуьлу иза, вели иза. Ваьхьар вац хӀинца, Абу Зад ву. Висмурадован сий тӀе а кхийдина дӀавахи иза. Тховса нах кхетара цунна уже. Вовзийта, вовзийта хьо, Снежинка шега вац, вовзийта, вовзийта. Висмурадов хьоьжуш Ӏаш ву хьуна, мила ву хаалуш. Ца ваьхьа ша вовзийта декъара. Я гӀиллакх дац вегахь, я доьналла дац вегахь, я ийман дац вегахь. Кхеравелла иза. Так, и дӀадели. Вистхила ша, вистхила ша. Шай иштта хьан чу а лелхий, боьха а, цӀена а бага а тухий. На самом деле, абсолютно кху чохь цхьанна адаман вон хӀума дац дуьйцуш, динаца дерг, боьхачу адамах муха ларвала веза. Шадерг диканиг ду-кх массо а агӀора а, Далла гергахь а, сийлахь а хир волуш, и бага етташ, чу а вогӀий, оьзда йоцуш бага етташ, Делан Къуръанора вац, хьо йоӀ дуьхьал нисвелча, мотт лекхаш эхча йистхилехьара йолуш хӀума а ма яц хьо дац. Чу а эккхий, бага а етта, ара йолуш йолу хӀумашка бала ас дац. Делан Къуръанора бац шаьш, цхьа жиммала а борша а нах хӀумаш елахьара ца хуьлу. Тоху чохь и оьзда йоцу хӀумаш йийцур а ма яцара. Шу ден хеннара таг нисло чохь, гергара таг нисло Амир, а чохь. Дитан ца йоьшан, оццул дукха вай ханне нах бац уьш, и ма дийца, кхидерг дийца, кхидерг дац. Из всё, из. Валлахь, просто доху ша хӀун хетте оцу стагана олий, хета суна. Кхиниг вистхуьлуьйтур ву аса, Абу Зайд, ладугӀур ду аса. Дика ду, кхиниг вистхуьлуьйту вайшимма тӀаккха. Абу Зайд, оцу Илханов вари, и цунах цхьа а информация юй, и цхьа а цунах хууш хӀума дан а дуй, и хатта, хӀинца коьрта чу деанера суна. Дела, вайна хьан хууш дерг, и вийна аьлла цхьа а информация яц вайга, и вийна аьлла а ца хета суна. Просто иза бала дӀа а ваьккхина, шен цхьанна дӀаваханчух тера ду-кх иза. Кхин цхьа а ван цунах лаьцна хӀума. Оцу цхьацца йолу каналаш тӀехь, оппозиционный дӀа а цхьа каналаш тӀехь, тахана еш ас, масийтта канал тӀехь дийна волушшехь, короче, лаьттах ваьллий, цхьа почканаш, цхьа маха раз тоьхна хилла бах цо, короче, цу тӀехула. Мо разный дуьйцу, массара а вийна бохуш, утверждать до иза хац суна. Достоверно ду дац. Со вели. Мел йоккха тема ма ю, бохург дийцича, Ахьмад Абдарханов и отравиться вина ма вара, если не ошибаюсь. И отравить муха вина, ю информация. Валлахьи, суна и дага ца догӀу иза. Или суна ца хезна, или суна и дицделла, дицделла аьлла хета суна. Отравить виний хаьа, но и подробность ца хаьа суна, хьан вина, муха вина. Ну, действительно, отравить вина хилла вуй. Отравить виний я ма хаьа, да, иза ма хаьа вайна. Отравить вина вуй хаьа, вот и подробность кхидӀа иштта ца хаьа. Хаттаб отравить вина, Ясир отравить вина, Явдарханов Ахьмад отравить вина. Докков Осман отравить вина велла ву, тӀаьхьа мелла известно шаьрах беш. Уьш бу. Так, хийла муджахид отравить вина цаьрга хьол, Урус-Мартанский джамаат амир вара-кх. Абу Муслим. Иза Юнади. Форум, да, Юнади. Короче, иза отравить вина форум юй. Форум тӀехь кхелчух тедду цуьнан. Иза цхьа чӀогӀа цхьа тӀеюхам чӀогӀа еш вара бах иза. Цхьа цу тӀеюхамах чӀогӀа самукъадолуш. ТӀаккха иза Карачаевка. Цу хенахь иштта бусалба йиш ю бохуш, видимо, и карайахана, цхьа завербовать тедду-кх цаьрга, цхьана агӀор хӀуманна тӀеяьллина цаьрга, как раз таки. Цигахь цхьа приём шала хир ю-кх церан. ТӀаккха иза цуьнга маре яхана. Иза цига цуьнан и форма а еш цига лам чу хьалаеана. Форма а кхин цхьацца хӀумаш. Яа хӀума а еана цо, яа хӀума а хилла ца яьккхина, отравленный. Короче, и сразу шен хӀуманах самукъадаьлла, иза форма яц, цхьа цӀена форма еана шена. Иза тӀеюьйхна цо. ЧӀогӀа ден дац, хала-хала дар бац, валар дуй. ЧӀогӀа хала, короче, хуьлу, чӀогӀа цхьа мучиться деш. И дукха чӀогӀа хала долуш, и корта бац, иза диттах бетта бара цо, Алла декъал войла. И лацалуш и боль. ЧӀогӀа хала, короче, дац, валар нисделлар боху цуьнан цигахь. Мила вара вуьйцург, цӀе, фамилия ала? Анса, цуьнан фамилия дагайогӀу? Батаев Юнади. Ага, Батаев Юнади вара, да, да. Гихтар вара и цӀера. Абу Зайд, оцу моментехь, масала, вежаршка цхьа тӀе герз туху ала, иштта бала ца хьегийта. Цунах хӀума а хаьа иза динаца. Цхьа мегаш дуй те иштта, стаге бала ца хьегийта, бала ясам отравить во иза, масала, цунна иштта. Айхьа ца баккха корта беттаний, цундела со вела. Делахь суна ца хаьа цунах дерг муха ду, сан всё равно. Ца атта хир дац иза, вай шен накъостан коьртах, допустим, ца герз туху. Ца всё равно сатуьйсу хир ма дуй, Делахь, дӀадерза там бу-кх иза, меттаван там бу-кх бохуш, ца сатуьйсу хир ма буй, гон дӀаберш. Я, яхтар со, ши хӀун хилла ца хууш, хӀинца ца. ГӀули хилла сатуьйсуш, ца собар детташ, са детташ иштта ца. Ца лазар лахдалар, са ма туьйсу иштта меттехь. Хьайн билггал хьайн хӀун дина хууш ца хилча, иштта меттигаш нисло. ТӀаккха хийла иштта хьал доцуш а цхьа мучительный, допустим, рак еш, кхеш, цхьа чӀогӀа хала хуьлу церан балар. Уьш а байа ма ца бойу и ден, бала там бара кхош бохуш. Цундела, наверное, мегаш хир дац, скорее всего. Иштта Аллах елла испытание хир ю-кх иштта. Хала валар сагана хуьлу, иншаллах, веллачул тӀаьхьа Дала мукъ лахь. Ялсаманехь хилар коьрта ду-кх. Со вели. Абу Зайд, и Насир бохуш верг, Аллах декъал войла иза, цо, цунна моз даийтина отравить вина бохуш дуьйцуш дара-кх, моз дахьана. Оцу и моз диъна, короче, хӀокхунна хьакхана и дахьанчо, цунна цхьа противоядие елла бара цара. Цхьаьний эцна юха ялх бохура уьш цигахь вен иштта. Цхьа, хӀун ю аьлла, юха хӀокхара шаьш байина буй, хӀокхарна, короче, Герой России а луш, иштта цхьа движение хилла бохуш дуьйцуш хезира суна цӀахь волчу хенахь ещё. Юха цул тӀаьхьа Дала декъал бойла Муслим. Насир бохуш вара-кх, Насир бохуш, цхьа Ӏарбо вара нах чу иза. Иза моз даьна, короче, и моз отравить дина, и моз даьна, иштта дӀаваьккхина, ялх бара уьш цигахь вийна. Юха цул тӀаьхьа, хӀокхеран мила ву иза ван? Жалкерниг оцеран Шарип вара, мила вара иза ван, цунна, короче, Герой России а луш, цо йина и операция, аьлла, иштта цхьа вариант. вукхара кхо элп долчара йинчух тера дара-кх на самом деле. Цхьа волуш дуьйцуш хезира суна. Со вели. Насир аьлча, Ясир вара иза, цуьнан шийтта стаг ву, иштта вара дӀакхелхина. ХӀа, шийтта вара иза, суна ялх олуш хезнера бах иза. Ансар, дагадогӀу хьуна, цхьа нападение йира-кх цара хӀокху Ойтрахь. Цхьа полный цхьа школан тӀе а леташ царна, цхьа а цхьа тӀе а ца ваха баьхьара уьш цара, оццул чӀогӀа рацаш еттарх цигахь. Цу хенахь оцу перед нападением цхьа доӀа деш цхьа видео яра-кх церан юкъаяьлла. Цига юкъахь ма ву иза, и Насир. Гиний шуна и видео цхьанний, со вели? В начале 2000-х годов, 2001, второй год, дийца. Четвёртый, да, 2004, да. Оцу гиъ ховш, шаьш гиъ ховш бойтуш, лам чу хьала бегича. Иза 2006 шо ду иза. Аьхка. Четвёртый дари, дари. А, дара, четвёртый, дара, Ойтрахь тӀелеташ. На, ара цига тӀемалошна яа ма яц, боьдург кхара хьа а лаьцна текхина, короче, вообще къиза вийна цара цу тӀехула. Нападение йина бахара царна цигахь хӀокхара, мел чӀогӀа тӀекхайкхарх, цхьа а да царна тӀе а ца веа бахара, иза дӀабайийти бахара цара уьш оцу кертахь, цхьа видео ю-кх цигахь цара, машенаш ягош ю оцу кертахь, герзаш тухуш. 11 велахь, хӀуьнах хьала а вигира цара шайн царна. И хьалбигнарш байъина аьлла хеза суна хетаре. И долуш ас хӀун тидам бина? Хьалбигинчарех шиъ ведда. И цаьрга долуш дац, иза аса хьакхаьчча даиман суна тидам бича, цхьа мерза хӀума яц, цу чу тесна хуьлу церан в основном. Тидам биний аша? ХӀинца кху моз эли юха. Абу Осман цхьа хьола ду бахара, цхьа мерза. Типа, цунах цу тӀе тесначух тера ду церан. Именно цхьа мерза хӀума, цхьа мелла а хаа ца лучух тера ду иза. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Муха ду иза? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду, тӀе ду. Ила да, тамам. Хьал школе дӀабегаш. Идо кара ца веш, кара ма ве, мила вари, Муслим вац, цуьнан цӀе вуьйрти. Ачи ду хужики корта баьккхина боккхачеран буьйсанна кара веанчу ала аьлла, цо лабарна, дӀа ма боьхкира гӀазот кешнашка цара байина школе дӀабега. Карийра царна уьш цхьайтта. Кадырова, хьавалийра уьш. Кхетта, цига лам чу декъе хьадер дери? Ца хьаден, цо гӀазот кешнаш дукха вара. Иза дӀадоьхкира уьш. Короче, идо кушлойлахь. Корта баьккхира кӀентан. Иза буьйсанна цуьнца хила волу цхьа кӀант кара вахана. Эцо иштта мичахь хӀун ду аьлла. Хьавалийна. Бехкерг цхьа баг сигарг юьлуш, сесулш доху видео шу, Делан неӀалт хуьлда шу. Амин, я Аллах. Церан хьалбигинчарех дийна виснарг, ведчарех цхьа видео ярх подряд лаьтташ цига тӀехь. Цига хӀинца иза сначала и видео тӀера дӀаволуш, цхьа кхоалгӀа ву моьттуш ву-кх со, цхьа смуглый волуш вара-кх цу видео тӀехь. Церех цхьаъ 2007 годехь Польшехь вара. И ведда шиъ. О, цхьаъ церах ведда ваьлла волуш, цхьанхьа цхьа ведда. А, шиъ хилла, и шиъ цаьрга хӀун аьлла хилла, короче, шу цхьаъ вадахь, шадерш дайур ду шу. Ца довдахь, мила стенна хӀун бехке ву хьажа тӀаьхьа а кхиъна, цӀий тӀехь доцург дӀавахийтур ву шу аьлла, иштта хилла цаьрга. Везан хьо, АллахӀ Дала нийсо бакъо толайойла-кх. Беллачарна Дала геч дойла, тӀаьхьа дӀагӀон долуш вайна, дӀабаханчарна. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх массерах. Амин, амин, я АллахӀ. Так, тахана дӀаерзий вай хӀара? Кхин цхьа срочно хӀума дац вай дийца дезаш. Цу вуо тӀехь маца аьлча, иштта 22 хир йолуш ю эфир. Суббота бая? Ага. По московскому времени 22, иншаллах, иштта нийят ду-кх вай. Иншаллах. Ансар, дуӀа де ас, дӀаерзо, иншаллах. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.